Voilà, bonjour à tous. Allez, coucou mes amours, assalamu alaikum. Je dis bonjour à nos millions de téléspectateurs. Bonjour à nos aimables auditeurs, mesdames, messieurs, comme vous le constatez. C'est Mariam Touré, MBT pour les intimes. Voilà, vous allez beaucoup m'excuser, mais c'est une émission que j'anime et j'aimerais bien avoir l'avis des uns et des autres tout à l'heure, puisque je veux libérer l'antenne d'un moment à l'autre dans cette émission. Mais bien avant, laissez-moi vous réveiller avec respect et considération. Laissez-moi vous dire que de mon côté, je me suis très bien réveillée et je dis Alhamdulillah. Donc, je vais donner tout de suite mon point de vue concernant cette situation aujourd'hui qu'on en parle partout sur les réseaux sociaux. Il suffit juste d'ouvrir son petit téléphone, de se connecter. Tout de suite, tu vas entendre le nom de Sayon partout. Alors, sans surprise, Mariam Touré, votre journaliste Choco, la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, Mambé aussi a donné son point de vue. Justement, j'aimerais aussi échanger avec vous, les téléspectateurs. Yewten, mo bee jonna avis mun on, je veux libérer l'antenne sur le numéro WhatsApp et mon numéro direct. C'est le seul numéro d'ailleurs que j'ai, le 629 88 43 94. Mais vous allez d'abord me laisser vous donner le temps d'introduire, de décortiquer un peu cette thématique. Après, on va revenir pour libérer l'antenne, pour que vous donniez aussi vos points de vue. Sans surprise, la yetti on, hoore teddungal, miɗo salmini on, miɗo tori on partageanan émission on. En fof meɗen heɓen hakkillaaji, yewten annden piiji ɗin kono woni yaarde, ndaaren haray muraaduji ɗin woni yaarugol no. Haray justement, presque une semaine, on parle de Sayon, on parle de Sayon sur les réseaux sociaux. Donc, haray, beaucoup d'explications no jonneede par rapport aux situations. Haray taw ko adii adii kon, hiɗen yetti julɓe Allah jombaaɓe ɓen fof e jomɓe ɓen fof, hiɗen tori Allah yo Allah lanɗo moƴƴin dewle men ɗen, okkora en jurriyaaɓe Allah waɗi barke e muɗum, ɓuttina dese men ɗen muraadu moƴƴiri, hiɗen tori ɗum Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala. Mais en yi'i en fof meɗen muraadu wondu feƴƴude ka réseaux sociaux feno saa'i ɗo, ko concerné kon justement hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo. Selon information mo hendiɗen on, ko hakkunde gorko e debbo, kono ko jombindirɓe, aaden e moodi mum, aaden e ɓeyngu mum. Haray non, musiɓɓe, information mo hendiɗen on kadi, parce que tout ça là, ça se passe sur les réseaux sociaux. Haray kumpite heelaltuɗe ɗen no holli wondema ko o gorko ɗo woni ko naɓi o sonnaajo ɗo leyɗe Porto, parce que ko ɓeyngu makko. Dewgal ngal feƴƴiri toon no moƴƴiri ba ka mariage on lannal hakkunde maɓɓe, on sait pas, en toute sincérité. Ko woni ɓe inni wondema ko o ɗo debbo woni ko naɓi, ko o gorko ɗo naɓi o debbo ɗo leyɗe Porto. No o yaari non leyɗe Porto, han o yewti ton, les détails ne sont pas encore là. Seulement que les informations disent que c'est l'homme là qui est son mari et ko o demerdi han naɓi jiwo leyɗe Porto. Ensuite, une autre information qui disent que, et justement ce qui est sorti sur les réseaux sociaux, pardon? Donc, ensuite, permettez-moi, man, oui, le cœur me fait mal. Thierno, comment tu vas, chérie? Daïdiam, Fougoumba, s'il te plaît, après l'émission, noddaa lan, nani. Ça me fera plaisir. Musiɓɓe, vous comprenez? Donc, musiɓɓe, selon les informations obtenues, ko oɗo debbo yehi trompii moodi makko, o njaatondirii e wernuɗo moodi makko. Est-ce que vous comprenez? Ko on information woni vantilude. Ko on information filma yaltina ka réseaux sociaux. Que la fille là, elle a trompé son mari. Et en plus de ça, c'est pas avec n'importe quel garçon, mais plutôt c'est avec un proche de son mari encore. Oui. Maintenant là, est-ce que la version réelle est sortie? Parce que quand on dit version réelle, c'est si on parle avec la femme. C'est si on échange avec l'homme. Hara les deux personnes ont accepté d'échanger. Hara na en focalise tun e vidéo yaltuɗo on. Oui, oui, frère Hamidou, justement, elle nous décourage d'envoyer une fille ici. Maintenant, là, c'est pourquoi moi-même, j'anime cette émission. Parce que o wata ƴettude huunde waɗde wootere, on annda hoore binde mayre, ƴetton ɗum ɗon juuro e sonnaaɓe heddiiɓe fof. Ça ne peut pas aller comme ça. Là, ça ne peut pas aller comme ça. Est-ce que vous comprenez? On va d'abord se dire les quatre vérités, hein. On va se dire les quatre vérités. Maintenant, musidɓe, comprenez une chose. Ndu muraadu waɗundu ɗo, est-ce que réellement wonaa vidéo gooto pet mo hiwɗen on no circule ka réseaux sociaux, les différentes vidéos qui circulent sur la fille là? Ko ɗum ɗon hiwɗen, kana ɗum ɗon hiwɗen. Ko ɗum ɗon hiwɗen. Normalement, la fille là aussi, elle doit nous donner sa version des faits. C'est-à-dire, ko honno muraadu ndun feƴƴiri? Ko honno feƴƴiri? Il y a d'autres qui pensent que la fille n'a pas regretté. Regretter quoi? Ce qui s'est passé sur la vidéo. Parce que la vidéo hiwɗen no feƴƴude. Jiyo on jonnaali version makko. En anndaa ko honno ɗum ɗoo woniri haa hannde yewti hakkunde maɓɓe ton, haa tawata oo ɗoo jiwo innaama no njaati on gorko ɗoo. Est-ce que vous comprenez? C'est là d'abord qu'il faut comprendre. Parce que lefol gootol ñowetaake, musidɓe. C'est deux personnes, ko kamɓe combindiri, l'homme et la femme. Nous avons juste vu une vidéo là où l'homme se plaint pour dire que sa femme a trompé, il y a ça, il y a ça, il y a ça, d'accord. Est-ce que vous comprenez? Maintenant, musidɓe, si tel est le cas et que réellement la fille a osé tromper son mari avec son ami, c'est que déjà la fille n'est pas, en fait, o waɗaali ko debbo jombaaɗo doit waɗugol. Parce que nous, on ne peut pas quand même accepter une fille qui trompe son mari. On ne peut pas cautionner. C'est pas logique, c'est pas normal, c'est pas responsable. Une fille mariée ne doit pas tromper son mari. Une fille mariée, une femme doit être responsable. Elle doit être fidèle. Elle ne doit pas tromper son mari. Mais s'il vous plaît, excusez-moi. Aujourd'hui, tout le monde parle de Sayon, Sayon, Sayon. Dans les maquis, c'est Sayon. Dans les boîtes de nuit, c'est Sayon. Au marché, c'est Sayon. Sur Facebook, c'est Sayon. On parle de Sayon. Même Monsieur Kanté Avenir parle de Sayon. Koto Ken Soba parle de Sayon. Qui ne parle pas de Sayon aujourd'hui? Tout le monde parle de Sayon. Mais est-ce que vous avez un peu analysé la situation là? Aujourd'hui, vu que c'est un homme qui a ce problème-là, c'est le monde qui tremble. Vous avez oublié qu'il y a millions de femmes qui sont victimes de ce même cas-là en Europe. C'est pas la première fois qu'une femme trompe quand même un homme. En Guinée, on rencontre gogo. Hein? Je sais pas si vous comprenez un peu ce que j'explique. Jooni, aujourd'hui, tout le monde parle de Sayon, Sayon. Et puis, aller plus loin, ce qui fait mal dans tout ça là, c'est si on voit certains hommes toucher même la dignité de certaines femmes. Parce que toutes les femmes guinéennes ne se résument pas simplement à Sayon, hein. Ah oui. Toutes les femmes guinéennes ne se résument pas simplement à Sayon. Il y a les femmes modèles, il y a les femmes responsables, il y a les femmes respectueuses, il y a les femmes qui ont vraiment l'amour de leur mari. Oui, vous le faites parce que, puisque c'est un homme qui est victime. Si c'était la femme, on n'allait même pas entendre même une publication de la part d'un homme. Mais aujourd'hui, vu que c'est un homme qui est victime, aujourd'hui, tout le monde se lève pour dire, Sayon a trompé son mari. Est-ce que c'est le seul mari qui a été trompé par une femme depuis que le monde est monde? C'est pas le seul homme. Et si vous n'étiez pas informés, je vais vous informer maintenant là. Sortez encore, demandez. Il y a un million de femmes qui sont victimes du même cas en Europe. Est-ce que vous comprenez? A yi'ay sonnaaɓe, wakkiliiɓe, yawɓe leyɗe Porto, rumbuɓe ka maayooji ɗon yehi leyɗe Porto. Hein? Je sais pas si vous comprenez. A yi'ay sonnaaɓe, immiiɓe yehi leyɗe Porto, ɓe wakkiloo, ɓe heɓa jawdi. Ɓe ndaara, ɓe tawa si ɓe jombaaka, hara ɓe maraa teddungal. Est-ce que vous comprenez? Mais ɓen ɗon sonnaaɓe, ɓe immoo, ɓe ɗaɓɓa dewgal sunna e farilla. Ɓe dépensa mariage maɓɓe fow. Ɓe ƴetta on gorko, ɓe yeddindira e famille on fow, ɓen na moodi acce, ɓe naɓa moodi am, ɓay miɗo hiɗi moodi am. On debbo immoo naɓa moodi mum leyɗe Porto, gorko on ko tongata trompugol, gorko on ko an o hendo kaydi, trompugol ɓeyngu makko. Ko on gorko naɓaaɗo leyɗe Porto ɗon, ko tongata mo trompugol ɓeyngu makko. Ko an o tippa leyɗe Porto. So tippi leyɗe Porto, ketike han debbo o walli mo heɓi kaydi, haray lanni. Cet homme-là va abandonner la femme qui a tout fait pour l'envoyer en Europe. Est-ce que haa hannde o yewti ɗum? Est-ce que haa hannde en yii gorko ɓay ɗon yiɗi haalugol exactement? Ɓay hiɗon yiɗi haalugol ko feƴƴata kon ka réseaux sociaux, ɓay hiɗon yiɗi haalugol fii tromperie on. Est-ce que une fois, parmi toutes les femmes qui sont victimes en Europe ou bien en Amérique, haa hannde waɗi publication, en inni oo ɗoo sonnaajo no sonji hannde parce que moodi makko trompi mo leyɗe Porto? Dès qu'on parle, vous vous victimisez et vous abandonnez le problème que la femme est en train de souffrir. Hannde, il y a des femmes en Europe, nawnuɓe pali, marɓe dépression, ɓe mari hoore maɓɓe nden troublike, ɓe nawnino, ɓe jabolike. Innon ko feetere ɗuma, na feetere ɗuma. Parce que na drogue ɓe fiimi, wona beere ɓe yari, ko janfa kan, ko janfa kan, janfaaji mon onon worɓe ɓen. Est-ce que vous comprenez? C'est vous. C'est parce que certains hommes ne sont pas fidèles. Mais jamais, au plus grand jamais, tu vas entendre un homme se lever faire une publication pour dire, ah, aujourd'hui cet homme-là a trompé sa femme en Europe de. Mais c'est le seul monsieur qui est victime de ça en Europe. Fouillez encore, hein. Fouillez encore, hein. Je dis, Bale, tu n'as pas droit à parler ici. Je dis, vous les hommes, puisque c'est un homme qui est victime, et même ça encore, c'est parce qu'on n'a pas écouté l'avis de la femme d'abord. Vous savez ce que moi j'aimerais qu'on fasse dans ce problème-là? Franchement, on doit se dire les quatre vérités. Le monsieur-là n'est pas le seul qui est victime depuis que le monde est monde. Ça, c'est un d'abord. Et je vous apprends que je veux pas éviter cette histoire. Et toi, Amadou Baye aussi, si tu veux pas écouter ma version des faits, pardon, si tu veux pas écouter mon point de vue, je pense que tu es libre de sortir rapidement, je te bloque, je vais continuer avec les autres. Est-ce que tu comprends? Je vais vous dire une chose. Vous, les hommes qui m'écoutez là, ainsi que les femmes, il y a beaucoup de femmes qui sont en Europe, qui sont... Attends, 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 attends. Je veux bloquer le monsieur là. Merci. Tu vas voir des millions de femmes qui sont assises en Europe. Hara ɓe naɓi moodiɓɓe maɓɓe ɓe leyɗe Porto. Ɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓe immo ɓe yaa leyɗe Porto. Au lieu de se lever, ɓe walla ɓeyngu maɓɓe, parce que ɓeyngu maɓɓe naɓi ɓe leyɗe Porto ko ɗaɓɓugol kaydi junngo ɓeyngu maɓɓe. Si ɓe heɓi kaydi ndi lanni, ɓe sela on debbo ɗon, ɓe jomba goɗɗo goo. No waɗde ka alaa waɗde? Hino waɗde, ça se fait en gogo. Hino waɗde ko lannata. Il y a beaucoup de femmes qui sont victimes de ça. Awa gare à ces femmes-là de se lever juste un petit matin pour filmer son homme, pour dire, aujourd'hui je veux filmer cet homme-là. Parce que cet homme-là, il m'a fait ça, il m'a fait ça. À longueur de journée, si les femmes viennent chez nous là, pour se plaindre pour le problème qu'elles ont dans leur foyer, c'est les mêmes hommes qui vont se lever pour dire, la fille là, elle n'est pas une bonne femme. Elle est en train de dévoiler son secret de foyer. Elle est en train de tromper son mari et puis elle se victimise parce qu'elle est venue dévoiler son secret publiquement. Personne d'entre vous n'a condamné l'acte du fait que cet homme a filmé la fille là. Personne ne l'a fait. Là, vous soutenez, puisqu'il s'agit d'un homme qui est victime. Vous avez oublié que c'est un homme, sister, Aïcha Kindia, ça va, chérie? C'est un homme qui est victime, oui. Ɗo on fow en soutenir o gorko ɗo. E yeggitiino si ko debbo filmunoo moodi mum, moodi mum no njaati, haray no hannde wonaa ɗo wonano. O inne no debbo ko yo muñño. Debbo ko maa muñño. Parce que gorko ko maa kelo. Ko honto windi gorko ko maa kelo? Hakkunde mon e Allah, ɓay ko haala faala ɗon. Gila annduɗo leyɗe Porto woni leyɗe Porto. Ko oo ɗoo gorko tun woni ko janfa leyɗe Porto. On tawa rewɓe buy janfaama. Rewɓe buy janfaama, je vous jure sur l'honneur. Hein? Mi wi'i rewɓe buy janfaama. Il y a plusieurs femmes qui sont assises aujourd'hui. Hakkunde ñi Allah no ɓe rewɓe fof ko janfaaɓe. Moodi maɓɓe no janfooɓe. Ɓe immoo ɓe yaha ɓe naɓa moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Au lieu que worɓe ɓe walluɓe, worɓe ɓe ɗaɓɓa kaydi junngo maɓɓe, ɓe gayna, ɓe trompa ɓen ɗon. Est-ce que vous comprenez? No waɗde ko lannata. Mais menen haa hannde, min yi'aali soutien ɗum ɗon. Haa hannde. Est-ce que vous comprenez? Haa hannde min yi'aali solidarité ɗum ɗon. Onon worɓe ɓen immoɗon waɗon solidarité innon ni, he, awa aujourd'hui on va parler parce que y a une fille, y a une femme qui est victime. Son mari l'a trompée en Europe, en l'abandonnant parce que cet homme a obtenu les papiers. Haa hannde o waɗi ɗum. Il va filmer Pignan, il n'a qu'à continuer à filmer. Moi, j'aimerais juste donner mon point de vue. Je vais libérer l'antenne. Avec respect, on va échanger et on va clôturer l'émission. Mais bien avant, j'aimerais juste vous dire que c'est pas le seul homme, c'est pas le seul homme qui est victime de ça. Hannde infidélité on, ça se voit un peu partout. Mais no waɗde ɗum la Guinée, no waɗde Europe, no waɗde Amérique. Est-ce que vous comprenez? On infidélité mo wonɗon haalde fii mum ɗon. Mais wallahi billahi, je ne vous mens pas. Baylo, si tu veux, lève-toi, tu es en Allemagne. Il faut circuler en France, en Belgique, en Italie. Tu vas rencontrer les femmes maroɓe dépression mentale à cause de ça, le comportement de leur mari. Moodi ɓeyngu maɓɓe naɓa ɓe leyɗe Porto, ɓe trompa ɓeyngu maɓɓe. Mais haa hannde ɓe diya haalaali ɗum. Haa hannde site internet haala ɗum. Haa hannde ɓe publiaali photo on gorko ɗon trompuɗo ɗum ɗon. Est-ce que vous comprenez? Tere, ça va, chérie? Est-ce que hiɗon faamude? Mais aujourd'hui, vu que c'est cet homme-là qui est victime, il y a même eu des chansons, c'est-à-dire, hay ɓe yaltini musique. Je sais pas où va ce monde, hein. Maintenant là, vu que, Monsieur Keita, s'il vous plaît, vous êtes libre de faire des commentaires, mais respectez-vous un peu, ça me fera plaisir. Déjà, je vais vous bloquer encore. Là, là, je vais vous bloquer. Si vous ne supprimez pas votre commentaire, je vais vous bloquer. Vous comprenez? Donc, maintenant là, c'est un homme qui est victime. Hay musique ɓe yaltinani o saayon ɗo. Et puis, j'ai même vu sur Internet qu'il y a une soirée spécialiste, c'est-à-dire spécialisée spécialement. Une soirée organisée spécialement. E argol fii, yaadugol fii, innde o comportement o saayo. Maintenant que nous, nous savons que si ça part de la Guinée, l'homme a droit à quatre femmes, d'accord, je n'en disconviens pas. Mais c'est pas en trompant la première. Si l'homme a besoin de se remarier là, il peut se remarier, mais avec le respect total auprès de sa femme. Mais moi, ce que je ne comprends pas, il faut pas parler pour parler. Si je vous déçois, et alors que je vous déçois? Je veux aggraver, parce que je veux donner mon point de vue. Je viens de commencer, hein, j'ai pas encore fini. Écoutez juste, vous allez mieux comprendre. Écoutez juste, vous allez mieux comprendre. Vous comprenez? Maintenant là, ok, bloque-moi, tu dis la vérité, tu es musulmane. Mieux que vous, oui. Jooni, musiɓɓe, no mi holliri on ni, o gorko ɗo de, wonaa kanko tun woni ko trompa e nder la Guinée. Acte mo sonnaajo o waɗi on, si tel est le cas, parce qu'on dit si tel est le cas, nous les femmes responsables, respectueuses, on ne va jamais supporter la femme qui trompe son mari, parce que nous, personnellement, on ne va jamais tromper nos maris. Je condamne fermement l'infidélité de la femme. Une femme qui a juré devant Allah, devant l'état civil, pour dire que oui, je jure, j'abandonne tout le monde. Je suis cet homme-là. Cette femme ne va jamais, ne doit jamais tromper son mari. Mais d'après cette vidéo qui est sortie là, est-ce que réellement la fille s'est exprimée? Est-ce qu'elle s'est exprimée? Non. Est-ce qu'elle s'est exprimée ? Non. Elle n'a pas donné son point de vue. Elle n'a pas, pardon, donné sa version des faits. O hollaali ko honno muraadu ndun yaari. Ko vidéo juste iwɗe no circulude. Nous, toutes les femmes responsables, on ne va jamais soutenir une femme qui trompe son mari. Ce que nous, les femmes, nous devons faire, c'est de condamner toute femme qui trompe son mari. Mais ce que j'aimerais expliquer aussi à tous les Guinéens, que les Guinéens sachent que Sayola ne définit pas totalement toutes les femmes. Parmi les femmes guinéennes là, il y a les femmes responsables, il y a les femmes modèles, il y a les femmes respectueuses, il y a les femmes fidèles. Est-ce que vous comprenez ? Donc, si vous partez avec ce problème de Sayon jusqu'à ce que vous touchez la dignité de toutes les femmes guinéennes, c'est que c'est pas normal. J'aimerais juste vous rappeler un peu à l'ordre. Évitez de généraliser les choses. Seul Sayon, certes, c'est Sayon qui a trompé son mari. Mais pas, avant Sayon là, mais il y a quand même des femmes responsables. Il y a quand même des femmes victimes. Il y a quand même des femmes qui ont envoyé leur mari en Europe. Malheureusement, ces hommes-là les ont trompés. À qui veut l'entendre ? C'est la vérité. C'est la vérité. Il y a l'homme qui trompe sa femme, tout comme il y a la femme qui trompe l'homme. Mais disons alors d'arrêter l'infidélité alors dans les relations. Mais si vous dites que la femme guinéenne, allez plus loin, il y a même d'autres qui indexent toutes les femmes de Boké. Qu'est-ce qui se passe avec vous ? On peut parler de Sayon, d'accord, l'acte qu'il a fait. Mais je vais vous dire quelque chose encore. Sayon n'a pas donné d'abord ses explications. En anndaa Sayon, au fait, ko honno puusi mo waɗugol ɗii ɗoo piiji? Est-ce que vous comprenez ? Et je vais vous dire quelque chose encore, mes amours, sans vous mentir, je vous jure sur l'honneur. Aujourd'hui, tout le monde parle de Sayon. Pourquoi ne pas parler du comportement de cet homme ? L'homme qui a détruit le foyer de Sayon et de cet homme-là. Parce que on dit déjà Sayon janfi moodi makko. D'accord. O duwaaka janfagol moodi makko. Menen rewɓe jombaaɓe meɗen anndi o haanaa waɗugol ɗin ɗon piiji. Excusez-moi. D'accord. Est-ce que vous comprenez ? Je sais pas si vous comprenez. Maintenant là, o gorko non yiidaaɗo e Sayon, on ɗo wonaa gorko. On ɗo c'est un homme. Donc s'il faut blâmer Sayon, il faut blâmer cet homme encore parce que cet homme n'a pas raison de suivre la femme de l'autre. Tu n'as pas raison de sortir avec la femme de ton ami. Donc c'est l'homme qui a détruit le mariage de son ami. C'est l'homme qui a détruit la vie de Sayon. Ah, rien ne justifie l'infidélité de la femme. Et l'homme ? L'homme ne trompe pas. L'homme ne trompe pas. Disons-nous la vérité. Andi na en haalu tun fii haalugol. Et puis vous faites en sorte de faire sorte, c'est-à-dire vous sortez encore des musiques. Une musique dédiée spécialement à ce fii o cas ɗo. N'envoie pas ta femme en Europe. Quand tu envoies ta femme en Europe, elle va te tromper. Je vais vous dire quelque chose. Toutes les femmes guinéennes ne sont pas comme Sayon, hein. Certainement, elle n'a pas pu supporter ce qui se passe dans son foyer jusqu'à ce qu'elle a gâté son homme. Mais je vais vous dire quelque chose. Parmi les femmes là, il y a les femmes modèles, il y a les femmes respectueuses, il y a les femmes qui considèrent leurs relations, il y a les femmes qui n'ont jamais trompé son mari. Est-ce que vous comprenez ? Donc si vous, vous n'avez pas confiance aux autres, nous, nous avons confiance en nous. Et je vais vous dire quelque chose encore. Onon ɓee worɓe wonɓe yaltude, inna wondema maintenant on va pas envoyer nos femmes en Europe. Hey, vous vous trompez vous-même. Parce que si on naɓaali sonnaaɓe mon ɓen Europe, on jokkay sonnaaɓe wonɓe ɓen Europe. Si on jokkii sonnaaɓe wonɓe ɓen Europe, ɓen kadi ko ɓeynguuli yimɓe ɗon. Hiɗon anndi si debbo no bone ko gorko woni mo bonnude? Hiɗon anndi si gorko woni, debbo woni infidèle, ko gorko wonani mo infidèle? Ɓay debbo tun, wona Sayon ɗo tun, o wata jan kanko tun janfagol moodi makko. Ko kanko e gorko janfudi moodi makko. Donc ko gorko woni responsable. Ko gorko woni responsable. Si Sayon janfike moodi makko, ko kanko woni mo janfudi moodi makko. Ko kanko e gorko. On gorko ko honɗun jokkani ɓeyngu goreejo makko? En toute sincérité. Pourquoi cet homme-là, que vous n'avez jamais voulu dénoncer, on ɗon déjà kan kadi, selon les informations, il est marié, oui ou non? Jooni tout, imaginez-vous maintenant. Donc, ne parlons pas simplement du comportement de Sayon. Parlons de l'infidélité dans nos relations. Jooni, de ce côté, c'est Sayon qui a trompé son mari. De l'autre côté, cet homme avec lequel Sayon est en train de vivre là, maintenant là, lui aussi, il est marié. Il a trompé sa femme, oui ou non? Quelqu'un a parlé de ça? Quelqu'un a parlé de ça? Hein? Je demande, est-ce que quelqu'un a parlé de ça? Parce que vous connaissez pas, toi-même, Baylo, est-ce que tu as une fois dénoncé ça? Qui? Il est marié. L'homme qui est en train de détruire la vie de Sayon en Europe là, lui aussi, il est marié. Lui, il n'a pas trompé sa femme. Je demande, lui, il n'a pas trompé sa femme. Il faut se dire la vérité. Disons-nous la vérité. En toute sincérité, l'infidélité dans nos relations, l'infidélité n'est pas normale. Parlons de l'infidélité. C'est l'homme et c'est la femme. On ne parle pas simplement de la femme. Hannde alaa mo waɗaali o émission. Hein? Hannde, y a pas quelqu'un qui n'a pas parlé de Sayon Sayon. Et puis, min mi on ɗo ni, ils ont même programmé une musique là avec Kouri Simple. Kouri Simple, quand même il va sortir sa musique parlant de ça. Vous imaginez? Hein? Pourquoi elle a accepté? Elle ne devait pas accepter. Une femme mariée ne doit jamais être infidèle. C'est tout comme l'homme. Mais Sayon a trompé son mari. Le monsieur qui sort avec Sayon actuellement, lui aussi, il a trompé sa femme. Donc, au lieu de faire sortir une musique contre Sayon, faites une musique contre l'infidélité dans nos relations. C'est très important. C'est très important. Nous, les femmes, nous sommes aussi victimes de ça. Les femmes sont victimes de l'infidélité de leur mari. Mais personne d'entre vous, personne d'entre vous ne dénonce ça. C'est simplement Sayon. Sayon a trompé son mari. Sayon est parti en Europe. Maintenant, les femmes disent, on va aller en Europe. À qui veut l'entendre? Je vous le dis, hein. Si vous nous épousez, on va aller en Europe. Si ɗum ɗon non jaɓuɗon on jaɓa, on va aller en Europe. Hannde ko honɗum wonannoo yimɓe ɓen, les gens qui font les vidéos là, c'est de sortir d'abord, c'est de chercher d'abord à rencontrer cet homme. Parce que c'est une chose qui s'est passée sur les réseaux sociaux. On ne connaît pas la version de la femme. On n'a pas écouté l'homme qui est frustré. Certainement, c'est des choses qui se sont passées entre eux et finalement, ça a dégénéré sans gérer ce problème. Je vous dis en toute sincérité, il y a des millions de problèmes qui se passent entre les hommes et les femmes. Si yimɓe jombindiri, il faut forcément qu'il y ait des problèmes. Mi andinay on non, wallahi billahi. Ce que Sayon a fait là, il y a des millions des hommes qui le font. Mais haa hannde on dénonçaali ɗum ɗon. Maintenant, les pays voisins sont en train de parler de ça sur les femmes guinéennes. C'est pas toutes les femmes guinéennes qui sont comme ça, hein. C'est pas toutes les femmes guinéennes qui le font. Il y a les femmes qui ne trompent jamais leur mari. Donc, en parlant du cas de Sayon, pardon, Yandi, nous vous demandons de spécialiser pour son cas, de ne pas généraliser toutes les femmes. Hein? Est-ce que vous comprenez? Je ne veux pas sortir. Ce que vous n'avez pas bien compris, c'est que nous, excusez-moi, je veux, parce que moi là, bien. Oui, Sayon a été financée par son mari, je n'en conviens pas. Ce que Sayon a fait, si tel est le cas, elle n'a pas raison. Je suis d'accord. Mais il y a aussi des hommes qui ont été financés par les femmes en Europe. Ɓe yaha ɓe janfoo ɓe. Et gare à cette femme de filmer cet homme-là. C'est le monde qui va trembler. On inna debbo ngalaa teddungal. Debbo mo naatirto mo yaltirto. Et pourtant, elle est victime. Yee leyɗe poto toutes les femmes, wallahi, marɓe ɓen problème dépression. Ko worɓe ɓen woni ɓe woni problème dépression. C'est les hommes qui le font. Ɓe na'a ɓe leyɗe porto, ɓe trompa ɓe, ɓe ecca ɓe ton, ɓe yaha ɓe jokkidira e debbo goo. No waɗde ka alaa waɗde. Haa hannde on dénonci ɗum ɗon. Ko ɗum awa haalanto fii ka oɗo on. Ka fii oɗo ko gorko. Oɗo ko gorko ka, ko sabu ɗum woni ɗon haalango problème makko. O tawa yimɓe buy janfaama. Jooni si ɓe yo janfoniri, c'est de faire appel à la fille là. Joɗɗina mo, écouta mo. Si en écouti avis makko on kanko jiwo on, elle va nous donner pourquoi elle a trompé son mari flagrant. Et puis, sans se gêner. Si elle explique maintenant, on va rappeler à la fille là l'ordre. Parce que rien n'est tard encore. Ɓee ɗiɗo no waawi wontudugol jooni, si arkisaaji maɓɓe lannaali ɓe seedata. Je vous le dis en toute sincérité. Ne voyez pas simplement l'effort de l'homme sur l'argent. Voyez encore un peu les autres femmes qui sont victimes de ça, de l'infidélité. Si on va parler de ça, on va parler de l'infidélité. Ne parlons pas simplement du fait que cet homme est victime. O tawa yimɓe buy janfaama. Woɓɓe buy kadi no saata janfegol. Parce que haa jooni en alaa haalugol ƴiyal ngal ko woni ɗo. Jooni oo ɗoo debbo ko honɗum waaɗɗen waɗde? En d'abord les amis de cet homme-là, si vous suivez cette vidéo, faites en sorte d'arranger ce problème entre les deux là. Au lieu d'en parler gogo sur les réseaux, moi je pense que la solution la plus efficace, c'est d'oublier ce problème et de le réunir à nouveau. L'homme qui a trompé sa femme là, de son côté, il va chercher à arranger son problème là-bas. Parce que lui-même, il a trompé une autre femme pour sortir avec une autre femme. Est-ce que vous comprenez? Donc, il a trompé, trompé. Donc, on parle de l'infidélité des deux côtés. Maintenant, ce que nous, on va faire pour ne pas que cela se répète de plus, il ne faut pas généraliser toutes les femmes. Il ne faut pas dire que vous n'allez pas envoyer vos épouses en Europe, parce que déjà, il y a telle chose qui s'est passée là-bas. Menen kadi, si men inni jooni ɓe sonnaaɓe wonɓe victime, nawɓe moodi mum ɓen janfiiɓe ton, ɓe naɓat, goɗɗo naɓataa moodi mum leyɗe Porto. On anndi dewle men ɗen bonay. Donc en haanaa innugol ɓay oo ɗoo janfike moodi mum, sonnaaɓe heddiiɓe yaata leyɗe Porto. Ɗum ɗon hara wonaa goonga non. Hara on bagi men hoore laaɓugol. Hara on bagi men. Hara on bagi men. Si o yehi leyɗe Porto, on jombii men, o naɓa men leyɗe Porto forcé, parce que wonaa men inno yaw joɗɗo leyɗe Porto. Fow ko no fow fotata. No gasa so o naɓi hedditiiɓe ɓen, ɓen ɗon janfotaako. Parce que fow naa gootu. Ɗum ɗon ko goo. Deuxièmement kadi, pour les autres pays, des pays voisins qui s'expriment sur ce cas-là, Yandi, pardon, nous vous le disons, nous vous le demandons humblement. C'est pas toutes les femmes qui sont comme ça, hein. Ah oui, oui, nous, nous sommes fiers de nos mariages. Donc, si Yandi, il y a certaines femmes qui trompent leur mari, nous ne sommes pas dedans. Donc, il faut pas dire les femmes guinéennes. Il faut prendre juste l'exemple sur elles. Et ça encore, cherchons à trouver d'abord où est, c'est-à-dire, pourquoi elle l'a fait. Certainement, la raison est là. Maintenant, c'est à nous de la rappeler à l'ordre. Inne mo mo haanaa trompugol moodi makko. Debbo si jombaama, ko yo muñño, o ɗofto, o ɗoftora fii Alla wooti annabiijo. O wona beyo moodi makko. Kono si yehi han debbo suusii janfagol moodi mum ka mbalndi, o yehi, o jokkii gorko goo, o accii moodi makko, certainement haray raison on no nder ton. Si en anndii non on raison ɗon, ko ɗum duwaɗen haɗugol non ka dewle men. Anndinen yimɓe ɓen, wonaa immagol tun hocco ina no jombeede, hara ko sabu jawdi jombiri goɗɗo. Est-ce que vous comprenez la situation? Un homme qui s'est battu corps et âme pour t'envoyer en Europe, normalement, quand tu viens en Europe, hay tawɗaa on gorko ɗon ka leydi woni waalagol, c'est là-bas que tu vas te coucher sans problème. Surraa moodi ma, hara surrii hoore ma, hara janfaaki moodi ma. Yanko ɗon ɗaɓɓi ɗon jawdi de, parce que hay c'est un homme qui t'aime, c'est un homme qui t'a choisi parmi millions de femmes. Mais par contre, certaines femmes trompent leur mari, hein. Nous le savons. Même en Guinée, il y en a. Mais c'est pas la femme seule qui trompe. Il y a aussi les hommes qui trompent leurs épouses. Il y a les femmes qui sont presque malades parce que les hommes ne sont pas fidèles. Il y a les femmes qui souffrent aujourd'hui à cause de l'infidélité de leur mari. Billahi wallahi, partez, écoutez les femmes qui sont victimes. Écoutez les femmes, nous, nous le savons parce que nous sommes là avec nos téléphones. Nous recevons pas mal d'appels par jour. Les femmes qui s'expriment dans le silence parce que le silence est là. Elle n'a pas, en fait, la capacité de se lever pour animer des émissions pour dire arrêtez. Aujourd'hui, je suis victime. Mon mari m'a trompée. Mais il y en a. Billahi wallahi, il y en a. Nous, on a vu en Guinée, les hommes qui trompent leurs épouses. Ɓe ara ɓe yaltina debbo maɓɓe sunna farla, ɓe yaltina mo ka yaasi, ɓe na debbo maɓɓe, yaltina maɓɓe, o yaltu, naatu ka suudu. Yo yeddu. Haa hannde on dénonci ɗum ɗon. Haa hannde on yaltini musique ɗum ɗon. Mi lanndi. Haa hannde, y a eu musique sur ça? Hein? Haa hannde, y a eu musique pour ça? Aucune femme. Billahi wallahi. Presque toutes les femmes sont victimes de l'infidélité de leurs hommes. Hein? Si vous n'envoyez pas vos épouses à l'extérieur, en Europe là, je vous dis qu'on va pas se marier avec vous alors. Tant pis. C'est vice versa. Si vous êtes en Europe, mariez-vous aux femmes qui sont en Europe là-bas. Tant mieux. Mais si on jombi goɗɗo wonɗo la Guinée, on na en ko wonɗon ton. Fow na gootum. Foppo na gootum. Est-ce que hiɗon nande? Fow na gootum goy. On waawataa ƴettugol pay oo ɗoo no trompi moodi makko. Innon sonnaaɓe ko no trompi moodi makko. Est-ce que hiɗon faamude? Jooni, je veux vous dire quelque chose. Si tawi woni oo ɗoo debbo trompi moodi makko, accen taw annden ko honɗum puusi oo ɗoo debbo yo trompude moodi makko. Ɗum ɗon ko goo. Ɗimmel ngel kadi, mi faala kadi anndingol sonnaaɓe jentiiɓe lan ɓen ɗoo, moodi, debbo si no faala heɓugol teddungal ka dewgal makko, o janfotaako moodi makko. Ko moodi ma janfi ma, o ko janfi ma. Reenu hoore ma, tamboɗaa hoore ma, waɗaa hoore ma bero moodi ma pet. Hara ñande tumba ñaawoore, a hersataa mawɓe ma ɓe. Ce qui fait aussi la valeur de la femme. Mais vous, les hommes qui sortez pour faire des publications de part et d'autre, réfléchissez juste un peu. Anditee qu'il y a beaucoup d'entre vous, vous les hommes là, vous avez trompé des millions de femmes. Parce que c'est rare de rencontrer un homme qui est fidèle. Est-ce que vous comprenez ? Ils vont toujours placer des arguments. C'est pas vous seuls qui connaissez parler, hein. Partez en Europe, vous allez voir combien de femmes sont malades à cause de l'infidélité des hommes aujourd'hui. Hein ? Il faut comprendre les choses. Il y a vos sœurs qui sont victimes de ça en Europe. Est-ce que vous parlez de ça ? Même si c'est pas vos épouses, c'est vos sœurs. Elles sont victimes de ça en Europe. L'infidélité de l'homme. Hein ? Vous vous mariez avec les femmes. Les femmes dépensent de l'argent. Et on vous envoie aux États-Unis. Si vous obtenez un papier, vous divorcez de la femme. Hein ? Est-ce que quelqu'un parle de ça ? Si on ɗon non debbo yalti jooni jooni dénonci ɗum ɗon, innon, hey! O debbo neyaaki. O hertini ɓe moodi makko. O hertini baaba ɓiɓɓe makko. Mais pourtant ko goonga. Ko goonga. No woodi rewɓe sonjiiɓe, no woodi rewɓe ɓe moodi mum trompi leyɗe Porto. Kono haa hannde o waɗaali jimoloori ɗum ɗo. Hannde non, il y a une musique qui est dédiée spécialement à ça. Kouri Simple a chanté une musique sur ça. Hi ? Regarde, Hadia Diallo, victime de ça, ma sœur, avec mes deux enfants. Elle témoigne déjà. Elle témoigne. Hein ? Elle témoigne. Si vous voulez, mariez-vous à des blanches, c'est pas un problème. Nous, les Noirs, nous sommes fiers de notre peau. Est-ce que vous comprenez ? Mais c'est que min ko mi faala en anndu un problème. Au lieu de parler pour parler, vraiment parler de l'infidélité dans nos relations. Ne parlons pas simplement d'un cas spécifique. Est-ce que vous comprenez ? Ce que la fille a fait, si tel est le cas, elle n'a pas raison de tromper son mari. Mais l'homme aussi n'a pas raison de tromper sa femme. Si Sayon a trompé son mari, c'est que l'autre homme là, le deuxième homme là, lui aussi il a trompé sa femme. Quelqu'un a parlé de ça ? Est-ce que quelqu'un a parlé de ça ? Diallo chérie, je vais te bloquer là. C'est toi qui as cherché, désolé. Est-ce que vous comprenez ? Donc, vous les hommes, les problèmes ne diffèrent jamais. Les problèmes qui se passent aujourd'hui, ceux qui se passent dans nos relations sont presque les mêmes. C'est de l'infidélité. On parle de l'infidélité, au fait. L'homme peut être infidèle, tout comme la femme peut être infidèle. C'est ce qui se passe aujourd'hui à longueur de journée dans nos relations. Mais toi, la femme, si tu veux une valeur dans ton foyer, il ne faut jamais être infidèle envers ton mari. Parce que si tu es infidèle, c'est le monde qui va parler de toi. Mais l'homme qui trompe là, l'homme trompe en silence. L'homme détruit la femme en silence. L'homme trompe, il traumatise la femme. Heureusement que tu as dit que c'est quelqu'un qui trompe quelqu'un, c'est pas Mariam Touré. Moi, je parle de mon cas. Moi, je parle de mon cas. Moi. Tu entends ce que les autres disent ? C'est-à-dire, tellement que les hommes aiment parler quand il s'agit d'eux, ils parlent même jusqu'à ce que toucher toute la famille, au fait. Si Sayon a trompé son mari, c'est pas toute sa famille qui a trompé son mari, hein. Et maintenant, il y a l'homme qui a trompé sa femme, là. Pourquoi vous ne parlez pas de ça ? Ko fii honɗun woni on haaltaa fii ɗun ɗoo? Ko fii honɗun ko gorko? Ko fii ko gorko woni ko trompa ɗoo? Awa ko teddungal e mon, sonnaaɓe buy no leyɗe Porto ɓe feeti fey. Ko feetini ɓe, ko moodi maɓɓe janfii ɓe nani. Ko teddungal e mon. Jooni si en haala fii o problème ɗoo, en haala e woni fii ko worɓe ɓen e sonnaaɓe woni e janfondirde kon. Wonaa e ñow lefol gootol ñowetaake. Lefol gootol ñowetaake. Menen non men inataa debbo de yo janfo moodi mum. Kono non ko seeɗa faawa haala, maa hiɗo waawi haalugol, haalee kadi worɓe ɓen ko woni e janfaade kon ɓeynguuli maɓɓe ɗin. Ko ɗun woni ko heewi hannde kadi na men ɗoo. Ko ɗun heewi hannde ka men ɗoo. Hiɗon jooɗii tun hiɗon prêt. C'est-à-dire, tellement que les hommes s'associent là, Presque tous les hommes, même les gens qui n'ont pas l'habitude de faire une publication, ont publié sur le nom de Sayon. Et faisons attention. Sayon a trompé son mari. Est-ce que vous avez écouté la version de Sayon? Non. Sayon a trompé son mari. Est-ce que vous connaissez l'homme avec qui Sayon est en train de tromper son mari? Lui aussi, il est marié. Quelqu'un a parlé? Non. Est-ce que Sayon est comme toutes les femmes guinéennes? Non. Est-ce qu'à cause de Sayon, les autres femmes ne vont pas aller en Europe? Non. Nous, on va aller en Europe, hein. Moi, le jour que mon mari va aller aux États-Unis, ou bien il va déménager pour le Canada, ou bien il va aller en Europe, je ne vais même pas faire ici en Guinée 4 mois. Il va m'envoyer. Parce qu'il m'a laissé avec mes enfants. Ah oui, oui. Ça, au moins, c'est clair. Donc, si vous vous dites que, parce que kaari woni ko janfii kaari, sonnaaɓe yaata, ko prétexte wonno ɗaɓɓude. So on jommi Lagine on accii ɗo, ko maana on leyɗe Porto. Maintenant, là, je vais libérer l'antenne. Je vais prendre quelques auditeurs. Eh, avec les malades encore. Ouais. Voilà. Problème, c'est les deux côtés. Nani, un exemple, il faut voir. Même le monsieur qui a trompé, qui est parti, qui sort avec Sayon en Europe, c'est pas un homme marié. Un exemple, ils prennent l'exemple sur cet homme-là. Hein? Pardon, mon frère a épousé une fille à Conakry. Après un an, mon frère est parti rencontrer sa femme qui le trompait toutes les nuits pour découcher. Eyye. Awa aduna men on jiiɓitike hannde nani. Ii. Moi non, je veux libérer l'antenne, hein. Vous avez le 628. Partez de, si vous voulez, partez même à Jakarta. Ce qui reste clair, c'est pas l'homme seulement qui est trompé en Europe. Même les femmes sont trompées en Europe. Donc, si vous ne voulez pas nous envoyer en Europe, là, les femmes aussi ne vont pas vous envoyer en Europe. Vice versa, là, ni. C'est vous qui connaissez maintenant. Je libère l'antenne. Vous avez le 629 88 43 94. Belle, si tu es là, tu peux appeler pour donner tes explications, hein. Comment, prétexte, il y avait tellement des hommes qui ne voulaient pas envoyer leurs épouses en Europe. Maintenant que ça c'est sorti, c'est tout le monde qui parle de ça. Hey, on va pas envoyer nos épouses en Europe. Si vous nous envoyez pas, ne nous épousez pas, c'est tant pis. So on naɓataa men, wota on jombu men. So on jombi men tun, wona e men leyɗe Porto. Ɓay naa goɗɗo ni on jombu men. Fof ko no fof fotata. Ah! Il y a aussi des femmes qui ont déposé de l'argent pour envoyer les hommes. Les hommes là les ont trompés en Europe. Si vous voulez parler de ça, parlez de l'infidélité au lieu de parler de ça. Ah! L'antenne est libre si vous voulez participer dans l'émission. Assalamu alaikum. Ii, ko homɓe? Ouais. Ay, allo. Allo? Awa, ii, allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, jaaraama de. On jaaraama, annditine men innde mon, hiɗon nodda men on to. Ko Mamadou Diamba, jooɗiiɗo Gabon. Na? Ko Mamadou Diamba, jooɗiiɗo Gabon. Awa, awa, ɓe Gabon ɓen no e jam? Eh, fof no e jam, alhamdulillah. Ah, meɗen jenti. Ko par rapport e ko wonɗo yewde ɗon kon. Ii. E goonga ko jama woni wiide, wonaa fii say woni ko haalugol tun, ko awmugol tun jama woni wiide, hay gooto naɓataa ɓeyngu mum Europe. Ko juste pour samisugol tun jama woni waɗirde ɗum. On duwaaka non samisugol e hoore ɗum ɗon. Ɗum ɗon fijiraaru gasataa e hoore ɗum ɗon. Fijiraaru duwaaka e hoore ɗum ɗon few. Si tawi woni on inni on jombi, on naɓataa leyɗe Porto fii on, o jaffi moodi makko, hara on sonji sonnaaɓe heddiiɓe fof, ɓe fof wonaa gootum. Non, non, ko ɗum ɗo wi'maami ko haalugol tun, buy no ɗo ɓe haalay tun, kono ɓe watta. Ɗum rewɓe fof wonaa ɓe gootum, rewɓe fof wonaa ko beno e hoore mum. Ayo. Ala min ko ɗum ɗon tun marno ko mbeyta ɗo, wonaa fii say woni ko hebbingol tun galerie on, jama mbayɗa anndi ko yalti, Pullo Fuuta rewo naange ko yaltunde wolli lande. Donc, ko ɗum anndugol tun. Aɗa na seedingol haa to. Awa, barka, mi weltike buy. Gabon no salmina, on jaaraama ka meɗen ton. Assalamu alaikum. Donc, musidɓe wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Hara meɗen salmini on, meɗen jerni on muraadu moƴƴuɗo, meɗen inni on sali moɗon ko tooli. Donc, si ɗon jenti men ara fen o saa'i ɗo, waray ɗon ka émission meɗen spécial mo ɗen yani mude fii muraadu ko feƴƴunu ka meɗen e extérieur ton ɗe Europe. Haray no anndirɗon ni, voilà, y a aussi, d'accord. Noddee men ka 629 88 43 94. Assalamu aleykum. Sista, na alaa toon, fala intervenugol? Ouais. Alhamdulillah, miɗo defa ɗo, miɗo ndaarde directement o. Maafe ɗo woni on defude? Miɗo defa ɗo maafe taku. Aw, ko ɗum marɗon ko hollon ka o programme waɗɗo Europe ɗo? Au fait, ɗum ko ka saare ka min woni ɗo waɗi. Nantes. Min ko Nantes mi woni kono. Anndi waɗo Nantes ka min woni ɗo ko Soso ɓe ɓuri ɗuuɗude ɗo e Maninka. Ɓen kamɓe ɗo ɓe adday ɗo ɓeynguuli maɓɓe ɗin fii yo ɓe heɓu kaydi. A faami? Jooni non, anndi so a arii jooni, anndi ɓe aray ɗo ɓe golla dans le noir fii yo ɓe heɓu kaydi. Oui. Awa. Si ɓe heɓii non, si ɓe heɓii non mbuuko e seeɗa, ɓe rewna ɓeynguuli maɓɓe ɗin ka ɗatal. Ok. Si ɓe rewnii non ɓeynguuli maɓɓe ɗin ka ɗatal, ɓe ara ɗo, ɓe débrouille, ɓe ƴetta suudu colocation, ɓe wona e mum. Ɓe ɗumanno. Anndi non jiwo on ko ɗum waɗi haa fuu ɗumanni jiwo on ko yalti ko o woni o tewi. Ayi. O waɗi acte o engagé, o yalti o woni o tewi pas. Eyi, merci. O yalti woni o tewi, woni yo ɓe filmu o. Ɓe ɗumanni ɗum ko binde kam mi won ɗo. Ko ɗum waɗi haa yimɓe ɓen fof ɗumanni hoore makko. Sinon, Sosoɓe Maninkaaɓe Jaakankeeɓe, ko ɗum tun ɓe watta. Menen kam, mi anndi min moodi an, ɓe waɗay transfert. Yimɓe ɓen aray ɗo, menen anndi sagata moƴƴa. O arday hay jiwo on, kono ko waɗi kon ko ɗum ɗon ka. Jooni non e, donc ko goonga le few o trompi moodi makko, gorko mo trompi on kadi o wontidi e on ɗon few. Non, ɗum ɗon mi anndaa. Min ko mi kon ka Facebook, ko ɗum mi woni haalde fii mum. Mi anndaa, au fait, ko on no woniri. Kono ɗum ɗon ko yalti kon ka réseaux sociaux ni, o tewi mum fattaara, o wowli, o ɗumanni. Ko ɗum ɗon waɗi haa yimɓe ɓen fof, ça fait wowli mo quoi. Sinaa ɗum, sugu ɗum anndi ko moodi maa ko on addu maa ɗo. So o waɗay tun caméra on filmugol ma suuɗoɗaa ka. Doga, au moins suuɗoɗaa, inna, ma inna, ndaa, ma inna, au moins yedda. Yedda, inna, no inna, na ɗum hakko. Ɓay worɓe ɓe yedday. Sa nangidi ɓe debbo ɓe yedda ɓe. Hay sa nangi ɓe ko ɓe yedda. An kadi yedda. O won o yedda. E o yeddaali. Woni o filmu mo. Woni filmam, filmam, mi tewi, mi tewi. Anndi ɗum ɗon waɗi, e ɗumanni yimɓe, ɓe monini yimɓe ɓe. Fof sinon, iɓe waɗa ɗum moƴƴa non ɗo, iɓe heewi ga, menen ka saare kam e on ɗo, iɓe heewi. Anndi ti goɗɗo golla ɗo, aɗa 7000, 8000 euros adda ɗon goɗɗo. Fii yo wondu, fii yo heɓudu ɓiɓɓe mon ɓen ɗo. Anndi si on ɗon trompi ma, aɗa wela fii. Jooni non tanti, sabu o debbo ɗo, hakkunde mon e Allah, worɓe no wayi ni ko naɓata sonnaaɓe ɓe fof le debbo ɗo, sabu o debbo ɗo. Non, ɗum ko haala non. Anndi jooni, anndi réseaux sociaux jooni, mo kala no woodi ko faala, mo kala no labinde, sinon ɗum, ça n'a rien à voir. Ayi, ɗum ça n'a rien à voir. Ɗum na hay huunde non. Ko woni tun no jiwo on wowliri non, ko ɗum meddi yimɓe ɓen. Jooni tanti yo, abbe no mi yanon, tanti Mariam, abbe nani. Jooni o jiwo trompuɗo ɗo moodi makko. Hiɗon anndi kadi gorko, selon information yaltuɗi ɗin, gorko mo wondi on. Ɗo anndi on kadi ko jombuɗo non. Ko jombuɗo, mi yii, min kadi ɓe yaltina wo ɓeyngu makko no Lagine. Mi yii ɗum. Jooni ɓeyngu makko no Lagine. O janfike ɓeyngu makko. On ganna janfide goɗɗo non. Non, min mi yii ɗo direct, mi windani on tigi. Mi min honno ɓeyngu o ɗo kadi wayi hannde hersa. Min mi wuli ɗum. Hersa, parce que si moodi ma waɗi ɗum ɗon, aray no hersini ɓen nay ko ɓeyngu kaarijo, ko ɓeyngu kaarijo, aray no kaani. Non. Ay, wela fii ka. Jooni tanti, onon ko solution honɗun trouvuɗon e o problème ɗo, selon vous? Non, min solution mo mi trouvi on ɗo ko jiwo on woni mara goonga. Sibu ɗum si waɗi, si moodi ma addi téléphone no filmude ma suuɗo ma ɗum ɗumannoɗa. Kono wota daro inna e devant aduna on fappu mi tewi, mi tewi. E o mara goonga, et puis gorko on kadi additi hannde menen anndi leydi poto kamen wonɗo. Hannde kaydi wela heɓude. Fayda ɗo hannde ko yiyata yimɓe ɓe ƴettude ɓeynguuli mun ɗin adda ɗo, ko fii yo ɓe heɓu, hay koye fii no ɓe heɓira kaydi, ɗum no heewi ɗo tef. Mi wii si ɓe arii ɗo, min miɗo anndi ɗo juuɓe Soosooɓe buy, Fulɓe, ɓe arii ɗo, ɓe jombe ga, ɓe heɓa pay koye ɓe heɓira sabu ɗum kaydi. Jooni non so a addii ɓeyngu ma fii yo wondu, fii yo heɓu kaydi, on waɗii ma ɗum ɗon aray labaaka. Hi, jooni non, on ne peut pas trouver une solution à ce problème. Nous savons tous que la femme n'a pas raison. Parce que déjà, debbo, hay si naa leyɗe porto tun, debbo jombaaɗo duwaaka trompugol ɓeyngu makko. moodi makko. Wonaa ko duwa. Hi? Maintenant, selon vous, maintenant que le problème, ndiyan ɗan si hibbi ɗan lanni hibbugol, o trompi moodi makko. Jooni, quelle est la solution qu'il faut faire pour ne pas que l'homme là perd au moins en Europe? Non, min ko mi faalaa jooni ko yo gorko on yaafo, jiwo on ɓe wontida. Min ko ɗum mi faalaa ko yo jiwo on e mawɓe mum ɓen toro moodi makko yaafuye, o yaafo, o change, fof ɓe wontida. Mo waawi change gol, elle peut changer son comportement. Elle peut regretter. Elle peut demander pardon. Worɓe goo no janfaade ɓeyngu mum tanti, ɓe ɓe lanndoo pardon, ɓe wontida. Ko ɗum ɗon tun ko o waawi waɗde. Si ɓe seedi, haray boni. Kono si ɓe wontidii jooni, kanko e ɓeyngu makko, kanko e moodi makko, pardon, ɓe wontidii jooni, o moodi makko tigi yalta e inna jooni, hii, mi wontidii oya ɗum ɗo wannoo, kono ɗum ɗo jooni ɗum anndi ko ɗum ɗon tun waawi mo ɗum anndi. Sinaa ɗum o bonni innde makko nde, o bonni innde famille ɓe. Hannde min miɗo yiide ka Facebook ɗo, Ivoirien ɓe, Malien ɓe no waɗa direct ji fii ɗum. Fow no waɗde. On waɗi parce que Hii, kono tanti si ɓe waɗde, naa ɓe haalu fii rewɓe Lagine fow. Naa rewɓe Lagine fow waawa saa yongoy. Ah oui. Ehe. Ɗum naa go, ɗum hay ɗum anndetaake. Woni tun ɗa anndi si haala yalti mo kala haalay. Ayi, anndi si haala yalti hannde mo kala no joƴƴinde direct labina haala kan ɗum anno. Sinon ko jiwo on bonni. O innataano o tewi. Ka ɗuma o inna o tewi kanko yon ɓe wakkondira anndi, anndi ko kanko defoni ɗum. Awa on kadi gorko wakkiiɗo oɗo o yiɗaa o debbo. Si a yiɗi goɗɗo a bonataa debbo makko ngal ka. Ee, on ɗon gorko kan hersi tun nani. Ye. Ko waɗɗo ɗum o hersi. O hersi, si tawi hersa no warayno, on ɗon maayayno few, mais on ɗon no hersi ni. Tanti menen non men alaa Europe to, menen meɗen Lagine gaa ɗe. Menen meɗen Lagine gaa. Comment on va arranger ce problème? Parce que meɗen sago amen, o debbo ɗo e gorko ɗo ɓe seedata. On, min ko saare wootere men wonɗo. Ɓe aray ka amen ɗo, ɓe ɗuman, men yiiday kamɓe e huude am, ɓe anndi. Parce que nokku gooto men woni. Tanti a acce wallon en fii Alla, no problème ɗo ara sendaali ɓe ɗiɗo fii Alla. Kono anndi ukkagol e sugu ɗin problème ɗi goɗɗo waawataa ɗum e affaire ɗuma ɗum ko ɓe famille ji maɓɓe ɗin ton waawi régilde ɗum. Mais min mi yi'u tun vidéo, mi anndi min ni oɗo ko ka saare ɗo min woni ka gare amen ɗo ko ɗon ɓe darino. Kono ko jiwo on non dekoni, goy Mariam ko jiwo on dekoni. Sinon, o suuɗotono. Sugu ɗum si waɗi dogu suuɗa, si ɓe addi téléphone yeeso ma filmugol ma, o uggino. Kono ko kanko ɗum anni, o dari, o wonni aduna Allah, o boyni, o teyti, o inni ko njaati makko, anndi ɗon ari o bonni. Jooni non delo ɗiɗi boni ga. Ɓay o to kadi, min non si ko woni o jiwo Lagine, momo moodi mum jokki o ɗo, mi bonataa dewgal ngal fii o ɗo few. Ah, hara ko oɗo perdi. Jooni oɗo perdi, parce que na yaade leyɗe porto woni goɗɗum. Sa yehi leyɗe porto a janfike moodi ma o wonda, hara a perdi. Hara a perdi. He, hay leydi porto ɗo, ko si goɗɗo no wondi e moodi mum, ko ɗum ɗon ɓuri. Na wasi leydi porto ko ɓe nanta, hi nanta e ɓen na rewɓe ɗo faala ka moodi. Na no woniri. Ɗo mo kala no faala dewgal wondugol e moodi mum e ɓiɓɓe mum ɓen. Haray ko heɓuɗo e mo heɓaali, kono mo kala no faala. Worɓe ɓen men kadi kala no faala wondugol ɗo kadi e ɓeynguuli mum ɗin, ah. Woni tun anndi piiji ɗin, y a toujours des exceptions. Piiji ɗin fof wa'irtaano on ti faaliraano. Ee? Jooni mi accitiima miɗo defude, mi nodditoyte. Ara waɗaali lanɗam moƴƴa ka mafta ko nani? Ah, merci beaucoup. Nde to fay ko ma ko fof e moodi ma. Merci Tati Maya. Merci à vous. Merci d'être passé dans cette émission. Je rappelle que nous avons photo Yanni Mini Bedo. La fille enceinte déjà de qui? De son mari, non? Allô? Mais de son mari, non? Ko moodi makko ka, na goɗɗo goo ka? Allô? Allô? La fille a quoi? C'est la famille qui doit régler, même la famille est complice. Yeye. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. On jaaraama, ko homɓe? Na? Ko homɓe? Salamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi. Ani tine men innde mo, nodda men on to. Pardon. Allô? Alimu Diallo. Mu Diallo. Oui, meɗen jenti on. Alaa ɗon, no e jam? Jam tun, annditine men on to wonɗo. Sénégal. Eɗen jenti. Ok, ko à propos sujet, nandara to live ma on quoi. Bon, anndi o ɗuma ɗo, comme o sœur jo men no interviewiri ɗa, no woliri non inni a, yon inni pays pas. Donc, anndi ko ɗum non ɓuri mettude jamaa on quoi, no woliri non. Mais, innugol ɗaɓɓay ɗon solution fii no ɓe wonnditira tawa. Ko fof ke tawa annda, est-ce que jiwon hannde no regretti? Si hawri mo regretti, on haray no moƴƴi, ɓe jooɗoo ɓe yewtana, ɓe muññondira. Hara jiwo regretti, o wata wonde hara o regrettar. Jiwo no mari famille. Kono yani problème on, yani ces choses de fois a waɗay, kono hara ça vient pas de toi. Mais dans son famille. A waɗay piiji ɗin, un jour tu vas le regretter. Parce que de toute façon, so regretta alaa, o regretta e janngo. On ne va jamais abandonner son mari pour son copain, hara o ronka waɗde regret. Hara mo regrettay ɗum ɗo. Elle va le regretter tôt ou tard. So tawi sawri mo regretti, no moƴƴi ɓe faamondira, ɓe yaafondira. Bisa anndi tagaaɗo kadi no waawi, no haani wonde tawa huunde degré kala ka nde fotata, tawa heɓay ɓernde no yaaforoɗaa ɗum ɗon. Puisque on tigi anndita. Hi, kono hiɗa anndi. Alaa mo bonnataa. En fof meɗen. Kono onon worɓe ɓen jooni, so on waɗi vidéo de sensibilisation, o yewti jeune jo on, hay so o anndaa, o ñinni yo yaafo ɓeru ko waɗi kon. Moi, je pense que o waaway yaafagol. Anndi dewle men ɗe, wallahi, sa ndaari no ɗe sifori non, a waawataa wondugol e moodi ma, a waawataa wondugol e ɓeyngu ma. Il y a trop d'infidélité entre nous. No hulɓini infidélité on hannde ka woni ɗon, no hulɓini moƴƴa non. Wallahi. Ye? Allah yaafo jama on ɗum, sinon, haray mi anndaa honno woniroyta ñande janngo. Donc, ɓe haani heɓude ɓernde, ɓe jooɗoo, ɓe anndita, alaa mo alaa bonnude hannde ka aduna wonɗo. Surtout, iɗen bonnude Allah, ko lannata. Donc, ñande janngo, enen kadi hara eɗen besoin yo Allah yaafo en. Ko siga ɗii piiji ɗoo annditeten, jamaa o yaafondira hakkunde mum. Ɓe ndaara ɓe wondita. Mais, tawi si hawriiji on no regretti. Si hawriiji on regretta, donc haray nafa alaa, haray ko ɓe yewtidata, ɓe yaafondira. Min ɗoo lan faalaa yeddugol e jiyo on. Si la fille retrouve cette vidéo, j'ai besoin d'échanger avec elle. J'ai besoin de savoir pourquoi elle s'est mise dans ça là. Ensuite, on va trouver solution à ce problème, Inch'Allah. Mi weltike, barka nani. Assalamu alaikum. Allô? Allô? Ouais, on jaaraama. On jaaraama, nala ton pay koy ko innde mon, hiɗon nodda men honto? Allô? Min ni innde mon nden, hiɗon nodda men honto? Awa yaafe nodditon men ka émission, haray mo ɓe no jonna minute gooto pour intervenir. Nani? Allô, assalamu alaikum. Waleykum salam. Gonɗo e Mariam Touré, to Lala ton. Alhamdulillah, pay koye mon ko innde mon, hiɗon nodda men honto? Alhamdulillah, minen e jam, ko Saliou mi wiyetee. Ok. Dema depuis France. Awa, awa, miɗo jenti on. Haray ko fii ko fewndi ka réseaux sociaux ji ɗo. Eyyo. Ko o vidéo ko yiyaa ɗo fii mun no satti moƴƴa non. Parce que min mi sifu ɗum ɗon ko mi yi'i ko on kon ko waɗi ɗo mi, c'est-à-dire mi annditi gonga ɓe ko on ɗin jokki kon e kon no woni yangorde ɗo fii yo piiji ɗin waawu Mentenaade. Yewtida e sonnaajo haldon fotton. Hay rewɓe ɓen e ɗuuɗude suɓoɗa, fewta on tigi, suɓoɗa on tigi. O wi'a ma kanko kadi o suɓike mo yangoɗa na, yangoroɗa fii Alla e Nulaaɗo. Donc, dawa ɗo bimbi e kiikiiɗe. Jomba on adda mo ɗo, o waɗa ma sifu ɗin piiji. Ko wallahi, ko piiji sattuɗi, sattuɗi non moƴƴa non. Bien. Aray wonɗa wi'ude ɗo yo Ivoirien e Malien e ɗuma yo waddan ila. Sa yii piiji ko kadi wowlaama, e Yimɓe men ɓen ton no metti sifaade piiji ɗin. Ii, kono na rewɓe Lagine ɓen fof wayi wa Sayongoy. Ɗum ɗon kadi on doit changer ko le mentalité mon ɗo. Fof kono fof fotata, na non? Non, miɗo, ɗum no miɗo tawtuma. Eyo. Tawtuma e ɗum ɗon. Na fof woni gootum. Enen na non me way de. Wonde to, min ko première fois an wonni fiiji ɗumanna ko, komo mi hoore Mamou kadi ka hoore Mamou, miɗo anndi no gasa hoore Mamou. Ah, Mamou, mi anndi. Ɗo tout le temps, hoore Mamou. Mi jentotoma ɗo tout le temps, tout le temps. Yewtereeji ma ɗin no moƴƴi, moƴƴa non. Moƴƴa non. No wallitaade kadi yimɓe ɓen moƴƴa. Mais, ko mi ɓeytan tan ɗo, mi ɓeytan e rewɓe men ɓen, yo ɓe wattan ila seeɗa. O affaire Anndi meɗen wakkili beru amen on, mon frère. Meɗen inni sonnaaɓe kala jomba wota janfo moodi mum. Ɗum ɗon ñande ɓe meɗen haalde fii mum. Kono anndi, worɓe goo kadi no janfaade mo ɓeyngu maɓɓe, men nasiɗa faamude. Miɗo anndi, miɗo faamude. Bien. No woodi. Toroɗen Allah, yo Allah ñippu seytaane yiɗi ga dewle men mo ɓe wona fidèle mariage mum on. Worɓe ɓen no janfaade, rewɓe ɓen no janfaade. Et puis ko worɓe ɓen ɓuri janfa ko ka dewgal men, wallahi. Jama on luyta ko wembaare kadi fii piiji, ko fii affaire aduna mawɗo. C'est-à-dire, wondu jama on ɗo, ɗo yiyay piiji ɗin nana ɗo ɗuma, tawa ɗen hara hayda yangude makko feeti. So ko Allah mo yenaali makko a heɓata, a heɓata. Piiji ɗin ɗo na ko tettete. A yiɗo a yiyata e wondu no serkila sakko nayi. Jooni ta ɗum empêche on jombugol Lagine. Nani si ɗo faala jombugol jombe, so on jombi naɓe ɓeynguuli mon ɗin nani. Menen ni ko ɗum men ɓuri faaleede ni. Meɗen golli ɗo haa fowti jooni, meɗen waawi ɗo e leyɗen ka, meɗen ndaara ma ɗo. Awa, yo Allah moƴƴi mo. Programme o, programme ji ɗin no satti an, mo waɗanaama ɗum ɗo. Ko Allah danda tawon tigi tun, so a yii wona nambaraaji ko no waɗee to war hooreeji, ko sifo ɗi piiji. Yo Allah dandu en, yo Allah ɓe moƴƴintin, ala wota dewgal ngal helu. Ɓay dewgal ngal helaali taw, o Sayonge waɗɗo ɗum ɗo, yo Allah yiltu mo e laawol bonngol, addora mo ko e moƴƴi kon. Allah taw on ni si ko waɗi kon. Wallahi, no yurmi, a yurmi, yurmi moƴƴa non. Barka, nani dey, barka, mon frère. Merci beaucoup. Toutes les personnes qui vont appeler, s'il vous plaît, nous vous prions, si on noddi ɗetten juste 1 minute ou 2 minutes, on libère l'antenne pour les autres aussi. Ça me fera plaisir d'écouter presque tout le monde dans cette émission, parce que vous savez, c'est un problème qui est très, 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 très fréquent aujourd'hui dans nos relations. Assalamu alaikum. Fay koy koy. E jam na alaa ton. Anndintinee men innde mon, hiɗo nodda men on to. Ko Marliyatu Ba wonɗo France, joomo Mamou. Awa, sista na alaa ton ɓe France ɓen no e jam? Alhamdulillah, haray ko fii o ka fewndiiɗo ɗo. Eyyo. Haray jama on no duwa wattande hila fota fota non ko seeɗa alaa e mum. Haray worɓe ɓen kadi ɓe duwa anndutude na rewɓe ɓen fof way non ko kala no way hoore mum. Eyyo, mo bee no way hoore mum. Ko bee no way wa hoore mum Jammarama Touré. Naa mo kala watta ɗum ɗo. Sa yi oɗo waɗi ko ɗum makko. Kono kan kadi mo duwano ɗumannaade ɗon o jeeja moodi makko o suuɗo hara vidéo on, hara image makko on ƴettanooka. Ay. Kono hay kan kadi o holli borre neeɗi. O inni wondema haray o tewi pas. A waata janfaade moodi ma en na tewi. Hay worɓe men ɓen hannde si janfike en ɓen nayi en accan ɓe hakke. Kono kanko o janfo o inna o tewi. Hannde o bonni innde makko nden. Wallahi jaaja, wallahi. O bonni innde makko nden, o bonnanii kadi wonande faalaaɓe ɓen, kono min ɗo sifa ɗum ɗo mi tewtotaako, mi conseil worɓe ɓen kadi naa ɓe tewto ɗum ɗo, ɓe inna ɓe adata ɓeynguure maɓɓe nden maa ɗuma. Ay, naa mo kala ɗumannotoo kadi wayi ni. Mo kala no wayi wa hoore mum. Awa sista, haray ɗo ko muññagol télématon. So on jombaama ko teddingol moodiɓɓe mon ɓen, ɗoftooɓe, yurmina ɓe, yangoda e maɓɓe, hara ko e hoore teddungal e hoore laaɓal, hara janfodiral huunde naataali nder ton. Acci so gorko on janfike ma, moi je pense que ça va aller. Awa, inchallah, haray on jaaraama, miɗo weltani on fota fota golle mon ɗe. Barka Allah chérie, mi weltike nani. Allah ko amin. Yo Allah ɓurtu moƴƴinande en sista. Haray enen kadi wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence. Haray no mi holliri on ni musidɓe wonɓe suivre la fin o sa'i ɗo. Haray ko anndingol ɗon fof ko fof ko no fof fotata. Oui, madame, assalamu alaikum. Allo, oui, on jaaraama. Na laaton innde mon hiɗo nodda men on to? Ko France mi woni, ko Aissatou mi innete. Eɗen jenti on, ko no fewni ka meɗen France ton? Alhamdulillah, en nani onon kadi ɗon e jam pay koy koy. Alhamdulillah, menen kadi meɗen e jam kana menen ga. Awa, alhamdulillah. Allah ɓeydan en jam. Ko fii o sujet ɗo mi noddiri. Eyyo. Oɗo jiwo, o bonni moƴƴa, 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 o alaa goonga few. Awa. Fii honnu, si goɗɗo jombiima, ittiima ka men, e ngol jaangol non tigi woni yangoraade haa heɓii buuɗi, ƴettiima, addiima ɗo, e anndu mo hiɗu ma. Ah, giggol no tawti few. Famille makko buy, giggol no tawti. Kono gorko on, min ngon mari ko mi hinnata mo. Ko yo o muñño. O muñño tagaaɗo. Ko heɓuɗaa o ko maa muññoɗaa. Ko a hakkundeejo aray. Kono rewɓe fof ma, Ko rewɓe ɓen fof wanaa gootum. Rewɓe ɓen fof wanaa gootum. Rewɓe ɓen kadi ko ɓe duwaa sansude moƴƴa comportement. Si gorko jombiima, addiima ɗo, ɗaɓɓu goreejo ma on moodi ma. Wata ɗaɓɓu gore hay gooto ko yaasi. Rewɓe ɓen, ɓe sosinay ɗo rewɓe ɓen. Waɗu golle. Ɓe wallete an bonna dewgal ma ngal. Ɓe wallete haa bonna dewgal ma ngal, hara a perdi. Rewɓe ɓen kadi miile ɗen no duwaa ɗuyteede moƴƴa, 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 moƴƴa. Hee, kala ko hiiɗaa heɓi ko aduna ɗo wo, Allu an, Alla muuyanii ma. Si a heɓaani muñño, kala ko tawɗaa moodi ma no jogitii, wakkilo wondaa e nder ɗum ɗon. Ko ñande Alla ɓeydi wo ɓeydoto. Wallaahi, si Alla no yiɗan ma moƴƴere tun a heɓay. Ko non woniri. Ko yeɗu ma wo a heɓay. Kono so o yeɗaama a heɓata. Hiɗa jomba? O yii. Min miɗo jomba, miɗo wondi e moodi an ɗo. Kono wallahi, min hay gorko janano, min goreeɓe moodi an ɓen, ko si mi yi'i ɓe, on jaaraama. Anndi si a wi'i goɗɗo on jaaraama, ko hersay haalangol ma haalaaji goo. Ii, kono worɓe goo kadi no toon ɓe duwaa wulde hakke. Si tawi wonii goɗɗo no jomba, a duwaaka njaatagol jombaɗɗo goɗɗo. Wota lanndo goɗɗo bonki, sakko inna o jaɓii ma o jaɓaali. Hino hulɓini worɓe ɓen ɗo kadi, a yi'ay worɓe ɓen, si ɓe jokka ɗe nguuli ɗimmo e maɓɓe ɓen. Hannde e moƴƴa, a yi'ay ɗo goɗɗo jombay ɗo, a hollataa goreejo ma ɓeyngu ma, parce que ɓe jattay ɓeyngu ma. Hino hulɓini, worɓe ɓen tigi, woɓɓe ɓen, wonaa e rewɓe ɓen iwrata, ko worɓe ɓen fuɗɗotoo tigi waɗugol ɗin piiji ɗon, haa ukka jiwo. Mais quand même, jiwo waɗii ɗum ɗo, goɗɗo anndaa si ko gorko on puusi mo haa o waɗi ɗum ɗon, e si tawii ko jiwo on tigi jokki gorko. Hii, kono jiwo on anndi rewɓe goo, rewɓe no waɗi problème. Hee, rewɓe ɓe draga e worɓe ɓen ka Facebook, ka Messenger, ka WhatsApp, naa fii gite e gite. A yii ɗo, a yii ɗo, ko torotoɗen Allah subhanahu wa taala, yo Allah okkore ɓen wonduɗo nafa e barke wonanɗo diinal Islam jiɗuɗo ma. Ƴettaa mo jomba addaa ɗo, sinaa ɗum haray a heɓaani ɓeyngu. Parce que rewɓe ɓen ɗo, piiji goo no ton, ko ɓe waɗata ko hino hulɓini. Parce que woɓɓe miijitotaako no mari banndiraawo. Parce que kala ko waɗɗaa banndiraawo goɗɗo, ko ɗum goɗɗo waɗata banndiraawo ma. Min miɗo mari banndiraawo, ko gooto mi mari ko aduna ɗo, banndiraawo gorko. Kono wallahi, lan tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah wonndindinan e moodi an, wata Allah jonnan ɓernde janfotoonde moodi an aduna. Amin. Kala ko ɗum ɗo woni, wata Allah naɓiran to. Allah ko amin. Yo Allah jaabi moodi. En fof men ko huunde wootere nde faalɗen chéri. Kono hay fii ka o saayon ɗo, o fuɗɗike jiiɓugol yimɓe ɓen Lagine. Menen Lagine ɗo, si Allah jaɓi, si moodi amen yehi tun o naɓay men. Ɓay na menen inni yo yaw haray. Kala jombuɗo, kala jombuɗo, min ko mi toroto Allah, addu ɓeyngu ma. Fii on a jombataa goɗɗo joƴƴinaa mo, o wondataa nokku ngootu. Ɗum ɗo waawataa wonde. Ko lutti kon fof ko Allah wonani. Toro tun Allah subhanahu wa taala, yo Allah hawrindine e saaba nafoowo. Kono non kadi ko on tigi annditata ko Allah muuyan maa ko woopataa ma. Hara ko honɗum tigi deegeruɗaa? Awa chéri, mi weltike. Allah muuyiran ma. Hara ko yaa jaɓu, yondinoɗaa. Ko ɗum ɗo. Barka, mi weltike, miɗa yetta moodi ma, nani? Ko waɗugol doy muñño, surtout ɗofto gorko on, hara trompaali mo, nani? Awa, awa. Surra ɓeynguure nden, ɓayɗa anndi si tawi woni piiji ko yalti to ɓe haala fii Lagine fof, e ɓeynguure on tinden fof. Kono e lay jam? Ya, ça va? Nala ton? Kam miɗo faalno intervenir, kono mi anndaa si non possible. Vas-y, miɗo waɗuma ka ligne, nala ton? Ya, ça va, alhamdulillah. Na, meɗen jenti. Fii o ka ɗo, e debbo on tigi tigi waɗi ella njano quoi. Kono min la woni contre ko moodi makko filmi kon quoi. Ah oui. A faami? La woni moodi contre ko anndi wona si waɗi ɗo piiji. Donc, jaɓu wirtugol ɗum ɗo ka réseaux sociaux. Parce que ko ɗum woni a wirti on tigi, on tigi boni, on tigi boni. A wirtu mo. Yani gore ɓen puusay goɗɗo waɗde erreur. Sa nani e goɗɗo, gorko on ko haali kon, wo kanko o yennata, mo mari, c'est-à-dire mo teddi, mo mari teddungal quoi. O yennata, o haalta famille debbo on ko boni. Parce que fii on ɗum, en fait, mo mari needi. Kanko, il est respectueux, en fait. Ko ɗum o holli ka vidéo. Même si ce sont ses amis qui l'ont poussé à filmer, parce qu'on sait pas d'où vient cette idée encore. Donc, c'est ça, en fait. Ɗum non fof ko min ko ɗum non woni contre mum, kala anndi debbo on o waɗi, no woni ɗo debbo on waɗi ella jano jano. Kono goɗɗo so waɗi ella, naya filmu wirta, parce que ɗum ɗo ko wirtugol ni. Ko wirtugol non. Amma non, e wiigol ngol ɗo, woɓɓe si jombi Afrik to ngannduɗaa ɓe mum ɗon, ɗum ko haala non, ɗum ko, ɗum humondiray ko oɗo waɗi ko. Enen ko to, ko o gorko wirti o debbo, kaa ko o debbo wirti hoore mum? Ko ɗum woni wi'i ma, ko gorko on film makko o wirti. Min miɗo woni contre mum quoi, ko gorko on waɗi kon. O ɗon ko filmude mo. Hay si bien sûr que goɗɗo waɗi ella, Goɗɗo bonanɗo mo ɗo ka wirtede. Kanko tigi hoore ma, si ko kanko wonno place debbo on, o weltorta non non. C'est pas bien. A faami? D'accord. Jooni non, selon toi, est-ce que solution no waawi trouver ko hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo? Si debbo on yaafinike ella mo waɗi on, ɗum ko solution non. Ɗum ɗo enen ko waawɗen ɗo ko e heɗugol solution on ɗo fof. Debbo on ko giri to mi waɗi faljere. Jooni haray ko yaafo. Kanka e non o yaafino debbo on ko wirtimo ko, parce que non ko wirtirgol non. Filmugol goɗɗo nama ko réseaux sociaux ɗo ko wirtugol goɗɗo non. Kanka ɗo yaafino. Kono wonɓe goo no hollude information ji wo debbo on de tireede ko ɗum ƴettani reedu ko jaatigi mum. Ya, ɗum ɗon ɗum on humpita, min ko waɗi ko ɗum woni haalde. Amma ko si fii rendu ɗon, mi ala haalde ɗum, parce que mi ala information, mais ko mi yi'i ko ka réseaux sociaux, ko ɗum ɗon mi haalta quoi. To solution on ɗo fof, ko on no debbo on toro yaafuye, gorko on kay yaafo, parce que piiji no metti fii, ha. Kanko e non, o waɗi ella ko film ko, mbo ɗo yaafinade makko. Ok, d'accord. Bien. Awa, mi weltike buy, albarka, nani? Ya, merci beaucoup. La yiro ɗon fula, ya. E nana, inchallah, jami. Merci d'être passé dans cette émission, mesdames, messieurs, comme vous le constatez. C'est pas une chose qui est facile, mais on dit alhamdulillah. Enen ɓe sonnaaɓe wonɓe suivre ɗo émission wonɗo feno feƴƴude sani seeɗa ka Mariam Touré. Haray ko anndingol on debbo si jombaama yo wonu biro muudi makko. Mais gorko kadi si jombi, yo seedu e janfagol sonnaajo makko on. Janfondiral moƴƴaaka dewle men. Ñande Alla wirti on tigi, o sikkay nandi haray ko goɗɗum ngo waɗi, hara ko jarrubu yo heɓi. Assalamu aleykum. Aleykum salam, ko aleykum, ko fii o émission on mo ɗo ɗo ko en direct o woni? Ko en direct o woni, ko on ɗon innde mon nde, no nodda men on to. Min innde an ko Boubacar Koumba Barry, mi nodda on France. Meɗen jenti, ko no marɗon ko on ɗon fii o nambara waɗɗo ɗo? Min ko mari ko mo ɗo, no mba waɗɗo, wano on waɗ intervention ɗon, wona gorko on duwaaka wirtugol mo ɗon. Ko debbo o wirti hoore mum, wonaa gorko o wirti mo. Wona honno? Yo kanko yo yetti place gorko o, si ara ko ɓeyngu makko waɗi mo ɗum ɗo. Si welay mo. Jooni, cela veut dire kala gorko. Donc, maintenant, par exemple, si min faltike kala gorko janfiiɗo debbo on, tigi no haana filmegol. Jooni. Mi lanndi on tun. So filmaama ɗo, hay gooto anndataano kon ɗum woni muusde mo. E ono kadi o wattano o émission ɗo, parce que on yiyataano mo ka. Min yiyataano mo, ko ɗon tini. E affaire dewgal ngal, en anndaa tigi tigi on ko honɗum waddi ɓe ɗiɗo haa o debbo suusi waɗugol nduu ɗoo muraadu. Ɓay no hulɓinii haa yo gorko yanngaade nawa ma leyɗe Porto, inna a faalaa kon gorko. Hara kanko yo gorko ɓe yiiduno gite e gite si ɓe jommbindiri. Jooni hay si ɓe yiidaano, so tawii o faalaaka gorko on, o inna mi faalaaka ma pila law. Hara o accaade on saga, o inna o accita mo jokka goɗɗo goo. On anndi ko ɗum ɓe sutti. En tant que a hewtaa ɗo, ɓe yenta ɓe faalaaka ma. So wonaa ɓe hewti ɗo, ɓe na ɓe faalaaka ma. Jooni non, so a jombii, a wondi e ɓeyngu maa, on heɓi ɗi ɓiɓɓe, hay so ko ɗiɗo maa tato, so a naɓii mo leyɗe Porto, ɗon haray ɓuraa? No, anndi ko giggol watta ko adda ɓeyngu mum ɗo. Jooni si goɗɗo on no jangike haa heɓi addii ma, acci famille mum o fow. An kadi hulu Alla, annda on no yiɗu ma. Hay so alaa goɗɗum, hay so laɓaaka. Teddinaa mo. In ngari, menen men ndaarataa ngari ka giggol. Menen si men hiɗii, men hiɗii tun. Kono non jooni no laaɓani on kadi no woodi worɓe janfiiɓe sonna e mum leyɗe Porto. Ee, no woodi, kono so no woodi worɓe janfiiɓe ɓen ngun, kono ɓen ngun, no woodi ko ɓen ngun janfii. Ko Jooni ɓe worɓe janfiiɓe ɗon, ɓen non kadi no haana filmegol. Ii, kala janfiiɗo goɗɗo duwa on no filmeede, oɗon annde ko bonɗo. Eyye, ah. Fiide goɗɗo ko yanu, e on pièce ko hannde kadi. Woodi Alla moƴƴina en. Jooni, anon e wii mo onon ɓayi ɗon ka meɗen ton, ko honɗum hannde waɗde fita ngal ɗo dewgal ɓee ɗo bonu? Ɗo ko famille gorko on e famille debbo on jooɗo yewta. Si tawi ko gorko on waɗi ella haa jiwo on dogi mo, gorko on yiltito. Si tawi ko jiwo on kadi waɗi ella haa gorko on, haa, si tawi ko debbo on waɗi haa gorko on dogi mo, debbo on kadi yiltito. Fii yo ɓe wontitu. Alla ta dewgal ngal bonu. En tout cas, ɓay ɗum ɗo yewti Lagine fow. Innama ko Lagine fow, nayi Lagine fow bonni. Jooni enen Guinéen ɓe heddi tiɓɓen. En joɗɗina woni hakkille men ɗen, annden ko solution honɗum trouvaten. Hara dewgal maɓɓe ngal bonaali. Hara ɓe wontiday. Gorko o yaafo, debbo on change. Parce que gorko on janfinoomo, ɗum senata dewgal ngal ka. So ɗum fof ko mawɓe jiwo on, tawi mawɓe jiwo on ko responsable, ɓe yiɗa e mawɓe gorko on kadi, ɓe onno, ɓe waɗa, ɓe trouva solution fii yo kamɓe ɗiɗo, ɓe yiɗidira. Kono anndi hutaare nden waɗi, c'est pas facile. E hutaare waɗi, kono onon kadi worɓe ɓe, so on jantike ɓe, min dogata on fii ɗum, accane bere o jiwo ko waɗi kon ɗum ɗo. O anndi menen worɓe ɓe, min janfoto, kono anndi ko onon sonnaaɓe ɓen woni yeeso. E, menen kadi ko gorko woni sabu awa ɗo debbo janfi o gorko ɗo ka. Ijo nande men, si gorko ya inni jon jiwo miɗo faalama, a inni e mi nan jomba mi faalaka ma. Est-ce que on no gorko feƴƴay ɗo? Jooni non jiwo jomba ɗon, sa inna la faala la, min na e wondu. Ko anndi ko. O, way, ko non tigi tigi on ɗum ɗo. Hulen Allah tun nani. Pullo foto no inni, wo jiiguli fesa, ko me woni heddaaki. Gorko buusani debbo, o si o yi'e gite makko. Hi, kono debbo nun ni, wo si gorko e ñin no faalaamo ɓeya. Ko si gorko inni miɗo faalama, a inni, miɗa jomma, ma yeeto mawɗi an. Est-ce que gorko susa wona mo? Jooni ko honɗum non hollanton faale ɓeyngu goɗɗo? Non, min ni, gorko o, min ni jiiguli fesa, ko ɓe woni heddaaki. Eye, awa jooni yo Allah moƴƴinan en nani. Allahumma amin ya Rabbi. Moodi yo Allah hisin en, yo Allah moƴƴin dewle men, yo Allah okkoren hakkille no wondiren e dewle men ɗen nani. Allahumma amin, on jaaraama, Hajja Mariama Touré, e to ɗon ko drama ngo. Ɓe nana inchallah, jawas. Allahumma amin. Assalamu alaikum. Allo. Allo. Oui. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ko homɓe? Ko Jami, wontiro Alma. Eɗen jenti o, madame. Pay koy koy. Eja, ko fii ko woni feƴƴude ko réseaux sociaux ji ɗo. Piiji ɗin fof ko fotiri e Allah. Eyyo. Gorko on, o, normalement o duwanooka filmude mo, kono debbo on waɗi ko moƴƴa, daragol fewta inna, mi tewi pat, mi tuɗanto o tigi. Parce que sa nanay ko woni haalde kon, ko woni innde kon, o tewi pat, mo woola wiññina to, ni laafana oya ɗenngal, inna o tuɗanto oya, hina on addi mo. Ɗum ɗon naa ko woni normal non. Wona moodi makko addi mo? Wo o tewi pas, wo o tuɗanto o mo o jokkondiri. Awa, o sakkitoray. O sakkitoray, ma chérie. Hannde kala janfiiɗo goɗɗo, lottuɗo on, o ninsay ɗum, wallahi. O hettay. Ɗo ko toriɗen Allah, ko yo Allah ñippu seytaane hakkunde maɓɓe. Seytaane wonɗo hakkunde maɓɓe on, yo Allah sortu ɗum ɗon, woni oya gorko, woni oya debbo. Hiɗa tanƴini ɓe ɗiɗo no waawi wontudude? Ii, si debbo ndey nii, si o tuubi, o rutti, o tuuba, o rutta ka Allah, o tuubana moodi makko, famille makko on fof toro gorko on yaafuye, ɓe wontidira hoore fii Allah e Nelaaɗo. Est-ce que famille ji ɗin jaɓay? Est-ce que famille ji ɗin jaɓay? Anndi so holli faale, so holli o niisi, famille o wontay ɓaawo makko, kono so holli o niisa, gooto wontata ɓaawo makko. Famille gorko on, est-ce que famille gorko on jaɓay ɗum hara? Ii, so famille, so tawi famille debbo on tawta debbo on, debbo on holli niisi, yo ɓe wallito mo o hettita oya. O yaha, o tuubitana mo. Maa ɗum o toro mo yaafuye, min e hakkille an hara ko min en personne, mi jonnita mo mbuuɗi makko ɗin, ɓen torondira yaafuye, parce que alaa ko alaa hakke. Ee, ɗum ɗon wonaa ko moƴƴino. Yo Allah dandu, yo Allah dandu o debbo feetude. Han o inna o ƴetta e mbuuɗo jonta o gorko. Yo rutto o tuubana Allah. O rutto o ya o tuubana moodi makko. O wontida e moodi makko. Parce que o huunde laawaaki taw. Si tawi woni o ƴettanaali gorko makko, jaatigi makko reedu, yo tuubo o rutto o wontida e moodi makko. Et puis rewɓe no doit reenagol. Iye. Eyi, anndi kadi, on gorko mo jokkondiri, on ko lannuɗo yaltude e juuɗe. Parce que malgré ɗum ɗo waɗi gorko on ni, sa hiɓe wakkondira, himo jooɗi ɗon, ɓe ɗiɗo kala ɓe accepti e hoore ɗum, yo ɓe filme e hoore ɗum ɗon. Anndi o debbo ko chance heɓi, hiɗa anndi worɓe goo ɓe piyete an nawna pali. Hiɗa anndi siko worɓe goo, menen siko Lagine ga, innugol sariya yo kere ɓe bonni hunduko maako. Eyi. Kono hay ono leyɗe Poro toon debbo no mari ɗuma. Menen Lagine ga, ɗum hay goɗɗo fillotaako ɗum. Innugol ɓe anndi droit ji maɓɓe, hara ɓe waɗi, hara ɓe waɗima ɗuma. Menen Lagine ga. Anndi gorko mo jokki on tigiri na huloowo Allah. On gorko na huloowo Allah. Sina sa bonni goɗɗo. Wo on ɗon kadi no jombi ka, wo on ɗon kadi no jombi. On no jombi kono malgré ɗum o ni sa himo jooɗodi e oya, himo fiilodi e oya. He, enen ɓe rewɓe ɗen yiya mone hannde. Ɓay on no kadi debbo no yiɗe mone Lagine ka. Moodi ma no leyɗe Porto. Wallahi. Ɗum ko sa e dépense yo alaa ma addande, nana innde mo wurtidi e debbo ton. E, ɗum ko seeɗa muusi. On woni e ñan ko o woni heɓude ɗon kon, ɓayɗa anndi enen quartierji ɗin alaa ko suuɗoɗaa. Leeɗe Porto ɗo an tun daga suudu maa. Kono on ɗon mone ko woni heɓude kon, ko Alla tun anndi hittir mum. Ɓen na moodi makko, woy, ɓen na moodi ma no leeɗe Porto, yaa kanko boni bonnudude moodi. Eh non, c'est pas possible. Moodi yo Alla, yo Alla hisin en, yo Alla surru en ka dewle men, Alla change ɓe worɓe men. Amiina. Eh? Amiina. Haray yo Alla moƴƴin golleeji ɗin fof, ko ɗum ɗon tun marno ko mi woni. Sista Barka nani, ɓe almaami no yetta, woni ko waɗugol doy muñño, nani danko gorko on, danko moodiɓe mon ɓen hara on wonaali kadi hara janfa o naataali nder to ɓay ɗon anndi si janfaaji ɗi naati, non seulement Alla hiɗa yallaaki, famiiji ɗi ɓe haala e fii majji, ɓe yenna e sonnaaɓe hedditiiɓe, moodi pigi ɗin fof haalete hannde réseaux sociaux on ko Alla dandan, kala muraadu wandu, ari ka réseaux sociaux. Famille ma on wirto, wirtoɗa, aduna on fof wirto telen ma. Haray ko muññagol ka dewgal, hikkidara dewgal ngal yeeso, nani? Ok, awa, merci beaucoup. Barka de, barka buy ko non le woniri musiɓɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Nokku kala ka wonti ɗon, haray miɗo inni on assalamu aleykum, miɗo yettiri on hoore teddungal musiɓɓe. Haray ko anndingol on en toute sincérité, dewgal ko muñal. Ɓiɗɗo debbo si muññike ka dewgal o hettay, Alla okkora ma jurriyaaɓe, Alla waɗi barke mum. Kono mi yaaranay on tun huunde wootere, mo suɓaali o sannata. Onon ɓee worɓe wonɓe jombude, hiɗen tori Alla yo Alla okkor on sonnaajo mo Alla waɗi barke mum. Kono y a une chose qui reste claire. Assalamu aleykum. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ɗon e jam? Jam tun, anndintinee men innde mon, hiɗo wontiri on to? Aysatu ko France mi woni on noddugol. Bien, ɓeynguureeji ɗin ton? Ɓe fof ɓe jam, mi faala intervenugol. Bien. Awa. So yii ɗo no woodi wonɓe innugol gorko on duwaaka filmugol. O filmi kon o bonni. Kono ɗon anndi si gorko on filmaano ɗum ɗo, no, mo woolanno on gasa on tigi hooltanoo ko. On tigi hutotono. Parce que on yii, voilà, parce que on yii hay ka o ari o nanngidi ɓe ɗon, oya inni, "Ah, ko surprise, ko surprise." Heureusement, ɓe filmuno ɓe jaka bi ka gaar ka ɓe woni faarondirgol. O yii ɗin vidéo ji ɗo yalti tout récemment ga. Donc, so tawi woni o filmaano kadi, yimɓe ɓe wata, yimɓe buy no heɓude ɗo déception ji ɓuri ɗin, mais ɓay aray ɓe alaa preuve, yimɓe ɓen hooltaako. Parce que so o nodduno famille ji on, o inna, "Ah, on no loosi." Ɓen nana ya muñño. Makko no woni. Ɓen na muñño. Merci. Ɓen na yo muñño, ɓen na yo ɗumanno. Kono ɗo, heureusement, quand même, yo yimɓe ɓe ngaccu felugol inna yo gorko duwano ka filmugol. So filmaano anndatanoo ko. O yii ka? Et puis wonaa gorko o wirti hoore mum. Tanti ko debbo on. Imagine goɗɗo tawti kadi mo alaa kaydi goy. O yangoo ɗo haa on ƴetta ma, adda ma haa ɗo. Inna on, an a waawata consomugol mariage on, mi anndaa hiɗa wuli, ko a vie, désolé, parce que ko ɗuman ni. Donc, inna hiɗa wuli ɗum ɗon, ta jaka ɗa anndi ɗa jonnude hoore ma, grand jo makko mo wondi e mum. Min nanaali inɗa on ɗum, wo mo waɗi on ɗum? Bon, selon explication ji ɗin, ko o inni wo haɗi o jonna hoore makko moodi makko, o anndaa gorko, donc mo wuli fii ɗum ɗon o. Donc ɗum haɗi kanko, parce que kanko e moodi makko ɓe consomaali hay mariage on en. Selon explication gorko on de, parce que miɗo nana soso, miɗo ka direct ji TikTok, ko ɗon mi nani gorko no explica. Wo ɓe yiidaali, wo ɓe dewgal wonaali hakkunde maɓɓe ne? No, dewgal no ton, kono ɓe yiitaali. Ko feƴƴata entre mari et femme. Ko ɗum non anndi dewgal ngal humaama, kono ngal alaa hakkunde, parce que ɓe tindaali ka mbalndi goy. Merci. Donc, oy mo defiidude ɗon, haa jaka mo anndi o jonni o e. Donc, yimɓe ɓen kadi inna, "Ah, si debbo on tuubii ɗo, ɗum annike." Bien sûr, si debbo on tuubii, mo waawi acceptugol e tanti, mais hara reedu yaltal to. Min si reedu yalti ton, ko wallahi min gorko yo muñño dewgal ngal. Imagine goɗɗo reedu. Eh? Non, ma chérie. Hannde rewɓe goo alaa teddungal, rewɓe goo alaa leeɓol limanaaku quoi, ma chérie. Ye? On nani yimɓe. En tout cas, minen jombaaɓe ɓen ɗo adda ɗo. Wallahi haray meɗen wuli, parce que moindre erreur ɗum ɓen ay goy. Ko jombaaɗo adda ɗo waɗi ɗum, ko jombaaɗo adda ɗo waɗi. Wota on hey quoi, ma chérie, wota on hulu hey. Fow na gootum. Muññee ka dewle mon. Muññee an muñcoɗon ɗon nani. Dewgal ngal hannde sa heɓi ngal, wallahi ko ya muñño. Allah no wawi hokkude ma gorko ara ko jokko o rewɓe ɓen ka saare. An kadi Allah hokkama hara debbo on alaa problème. Kono o debbo ɗo, si tawi woni ko ɗum pet, o jonnaali hoore makko moodi makko, o ƴetti hoore makko, o jonni on gorko ton. Ee, haray mi hulani yo debbo hakke, o anndaa ko woni hakke dewgal. On gorko, inna gorko on si ɓeyngu makko tuubanii mo yo accu. Hakkunde mo ngal, yimɓe ɓe waɗo e hoore mum, e parce que min si ko bandiraawo an, so ɓe miɗo yiyani bandiraaɓe am ɓen. dewgal haa en. Mais mi jaɓata. Yo jooni, reedu ngon ndu 3 mois. Jooni min miɗo waawi jaɓudugol, yo gorko on accepte danko ndu reedu ɗon, reedu na kanko jeyi. Wo ko 3, ma chérie, mi faamaali, wo ko 3 mois. Reedu wo ko mo 3 mois. Hino le o tindaali e ɓeyngu makko. O tindaali, jiwo wo bii ari ko 6 mois on ni. Donc, reedu ko 3 mois waɗi taw. Kanko o ɗuma, parce que ñande nden o nanngitunooɓe, nden ñande kon ko France ga iwi yeeyi Nantes ton. Normalement ko rendez-vous hôtel ɓe wonno yaade si ɓe nanngi ɓe ɗon. Donc, so eno woni yimɓe ɓen inni si jiwo on tu, déjà jiwo tuubay ɗon tan, si a yiyee mo tun anndaa, oo ɗoo jiwo ko waasuɗo nii tinaa. Sinaa ɗum, normalement mo duwano hippugol yitere makko nden seeɗa. Kono o yii no woni jaaboraade ɗon oya. Donc, ɗum ɗoo ɗuma kadi. A wonani goy ma chérie. Hiɗa anndi on gorko kadi mo woni waɗde bonki ɗon, hiɗa anndi kadi won ɗon no jombi Lagine gaa? Ɗum no jombi kono ayi non to ɓe ni wum, c'est pas la première fois. Wo kanko gorko on ton ko ɗum woni golle makko. Déjà gorko on mo mari kaydi, kaydiiji makko ɗin kanko on woni gollirgol ko ƴettugol kaydiiji ɗin jonna yimɓe ɓen, yimɓe ɓen golla, jonna mo pourcentage on. Kanko ko ɗum woni déjà golle makko ɗen. E ka o hoɗi ɗon kadi, o loosina yimɓe ɓen deuxième chambre on, o waɗa prix makko on, yimɓe, c'est que o alaa golle fus sinaa ɗum ɗon kanko. O gorko, o première fois on ni, c'est l'application. Jooni non o gorko ɗon no duwa ko on ɗon no duwa denesugol, on ɗon nayo masque. Jooni on ɗon maskama. Ko fii sa on tun woni yaade ko. Hay ɓe haala fii on gorko on no détruise ɗo yimɓe ɓen ko leyɗe Porto. Oh, maskama, maskaka, parce que hanki mi suivuno direct TikTok, jeune ɓe ɓen nantu ton. Quand même, jeune ɓe ɓen inni yo rewɓe ɓen occupe e fii debbo on, parce que rewɓe no ton wonɓe ka ɗuma, yo ɓe occupe fii debbo on. Kamɓe gorko on déjà ɓe dénonce mo. Ko ɗum wona wo yewteede na. Yo ɓe dénonce mo, jooni yo ɓe dénonce mo, ɓay hara mo mari famille ga. On va parler de sa famille, on va parler de lui. Il va arrêter de créer des problèmes aux femmes. Parce que ce qu'il a fait, si c'est pas une première, c'est que déjà c'est un habitué des faits alors. Tu vois un peu? Bien sûr. Non, mais c'est pas possible. Bien sûr. Donc, c'est pas sa première fois de faire certaines choses. Yaltano goy ka réseaux sociaux, kono ara e hunduko no yaltude e ƴiiƴan jiwon e gorko ngo. Ɓay ko ga waɗi, a suusta hay memugol, ko ɗum leyɗe Porto sattiri. Parce que sifa ɗum ɗon o, min nano gorko on piyayno jiwon en. Kono ayi on granjo makko ɗon, ah, on ɗon on o récoltayno. Ene ma chérie, mi lando ma. O jiwo ye o redani goɗɗo goo hoore dewgal makko ngal. O heɓi ƴetti boobo, ƴetti reedu e hoore dewgal makko. E mi sikku ɗon hannde, anndi non. Anndi, y a une chose qu'il faut être. Worɓe ɓen no janfaade en, wallahi billahi, à 100%. Kono ko debbo o waɗi kon ɗo, elle a gâté le nom de toutes les femmes guinéennes. Parce que hannde, à cause d'elle, tout le monde parle sur nous. Hay rewɓe fewɓe ɓen no mari problème ka dewgal mum hannde à cause de cette femme-là. Comment elle peut se prendre, elle donne son corps à un autre homme pendant que elle a son mari? Tu t'imagines? Tu t'imagines? Jooni non, comment va se sentir la femme de monsieur qui est en train de faire ça en Europe là-bas? On ɗon no Lagine ga hannde. Non. Tout le monde parle sur elle. Oui, oui. Non, on ɗon kan, on ɗon kan ko o interview ɗo jooni ko woli ko on ɗon on hersa mo wondi e mum. Ayi ka. Parce que enen fof eɗen anndi iɗa ton, iɗa jombaɗa ton moodi ma no ga. No gasa e dépense timmuɗum ala. Ayi ka, on ɗon on quand même. Ko Allah tun anndi ni ko on no woniri ton. Ayi. Ene, hara non o jiwo, hara o déménage woni, o iwi ka moodi makko, so o yehi ɗa, kamɓe de wondi suudu woturu ne? Bon, selon les explications, wo ɓay kanko e gorko kadi ɓe fuɗɗike haɓugol ton, parce que o salanike déjà gorko on. Balndi. Donc, wawi ɓe haɓi haa jaadiraawo jiwo on, mo nelani mo Paris ga. Donc, ɗa ka ɓe nangidi ɓe ɗon, gorko o losinɗo ɓe grand jon ko inni wo ko surprise, wo ko nulani ɓeyngu oya, ko waɗugol surprise fii welditingol ɓe. Ay, ko on argument o jogino. Sinaa ɗum jiwon hari ko Paris ga, wo arino Paris ga ka jaaja mum. Ko jeune jon ɗa non mo wondi on e mum, on ɓay ɓe mari rendez-vous yawgol e hôtel, on ɗon nulani mo, yoɓani mo billet o yehi Nantes ton. Donc, ɓay ɓe nangi ɓe ka gare ɗon, ko woni wo kanko, o nulan ɓeyngu oya fii waɗugol oya surprise, wo welditina mo ɓeyngu makko. Sinaa ɗum waari, waari no Paris ga. He? Non. C'est-à-dire, c'est pas possible. Moodi, ɗum ɗo no hulɓinii few, wallahi. Iye? Anndi non, si tawi woni oɗo debbo ƴetti reedu, si oɗo debbo ƴetti reedu, mi tuuma oɗo gorko yamane weltaare, c'est-à-dire, haray confiance on alaa ton. Y a pas la confiance. Gorko no jafo ma an debbo accepta, mais sa jafike gorko, gorko wata acceptude aduna. Aduna. kon. Surtout ka janfa ɗo kadi, ka ɗo no muusi en. Ka ɗo janfa kadi. Janfaaji goo ko no toon. Mais est-ce que c'est réel qu'elle est en état de famille? Est-ce que gonga elle est en état de famille d'abord? Quand même explication ji ɗi ko ɗum ɓe woni. Ɓe ni o elle est en état de famille. Ko ɗum ɓe woni, parce que ko ɗum ɗo woni sombo toon hay waddugol ɓe. A anndi problème o jiwo o. Hadja Salatu, appelle-moi. Yo ko laftan. Si noon ɓe yo ko laftan, mi anndaa kanko e gorko o mo wuli ɗum ɗa, donc ɗo si gorko no faalaa yo waɗu entre maɓɓe, ko dewgal ni, yo ɓe yew ka laftan, ɓe ndaara mo bee maɓɓe si alaa nawnaare. Sikki noon ko ɗin analyse yaltini jiwo on ko reedu. He o dem. Woni sombo. A o e si moodi mum ye. Si le numéro c'est le 629 88 43 94. Min ya ay o e si moodi mum ye. Si ko moodi maɓɓe, ɓe salanooɓe mbalndi, ɓe yalta ɓe yaha ka saare. Worɓe ko kadi ko non wayi. Worɓe ko kadi ko ni ko wayi, sista. Eyi, ɗum ɗon ko non, ɗum ɗon ko woodi partout. Kono so a miiji tigi goɗɗo ko yangiiɗo tigi tigi addu ma haa ga, a innataa ko yaa woni ka dewgal ɗo maaya hay si ɗa sonjaade. Mais quand même piiji gon toon suɓu ko waɗa. Parce que piiji ɗin fof no wondi e hakke. Ay ka woɓɓe kan non no yangooɗo adda ɓeynguuli mum haa ɗo e maltraita ɓe, ɗum ɗon kan no ɗo ko lannata. Mais fayda ko ɗum ɗon woni muusugol. Yon tigi yango ɗo waɗa golle ɓale, golle ɗum alaa kaydi. Wakkilo haa adda ma ɗo. Awa, ko hombo? Maltraitirama ni ka. C'est mal. Kon faal. Jooni tati yimɓe ɓen ligne on non. Awa, sista, barka nani. Awa, merci beaucoup. Awa, miɗo jenti on. Kon faallo. On innde nden ko honno? Ko Mamadou Bari. Awa, miɗo jenti. Kon to on ɗon? Mamu. Miɗo jenti. Kon faallo. Eyi, ko on live maayo ko intervenugol ɗo ni seeɗa min kadi ko ala marɗo golle ni seeɗa. Miɗen jenti, oui. A anndi o programme ɗo? O, si a faala, déjà, a duwa ka toraade Allah, yo Allah wontindin ɓe ɗo quoi. Parce que haray ɗum ɗo no wayi, si a tawi goɗɗo no nawni, a torike Allah taw ndikku nawnaare makko nden quoi. Fii honɗun, kono worɓe ɓen no janfaade sonnaaɓe ɓen ɓe moƴƴintina ka? O sonnaajo ɗo wondugol e o ɗo ko problème. C'est-à-dire? Parce que fii honɗun, sa wano jooni sa ndaari ɗo goɗɗo si ari wujjii ma, a nangii mo, o jeejii ma, ya yaafo mo, a ɗawaay mo yaafaade. Mais si goɗɗo wujjii ma, ari a tawi mo ka wujju ma ɗon, a haalanii mo, o wi'i o teyi, o imposike, o waɗa manière ji gonɗo toon tawata ara an tigi sa yii ɗin ɗon a waata ɗi acceptude ko ɓernde ma haray no metti quoi. No yurmi haa feƴƴiti. Ni sa ndaari, parce que sa ndaari ɗo ni wano Lagine ɗo, min mi ƴettay ɗo 98% Lagine ɗo, wallahi kala jiwo mo inɗa ɗa faala. Sa inni mo ko leyɗe Porto wonda, hay si ko a honnondi ɗum de o jaɓay. Ote ma. Ɗum ɗon ko goonga ma. Yo wonu tun a lumbi frontière on. Kaanuɗa lafoɗa, marɗa jikku moƴƴo, a mara jikku moƴƴo. Mawɓe yinnay men okki. Voilà, ɓe innay ɓe okki. Jooni non, sa ƴetti on sa ɗon jooni, e wano wonɓe ɓe leyɗe Porto, sa calculi, kanko on o waawata faamude. Mais goɗɗo jooɗo ɗo e oto, o wurɓo ɗo haa o hewtoya Algérie. O jooɗo ɗon, o waawirta Maroc, ma Libye. O sonje, o letto, o piye, o waɗe, o waɗe piiji, o waɗe piiji tawata haray goɗɗo waawataa faamude ɗum ɗon sinaa waɗɗo ɗin piiji ɗon. Goɗɗo fecca yaha leyɗe Porto, o yoɓanama e avion, ƴawa joɗɗa haɓɓa ceinture, yaha haa leyɗe Porto. Hewta waɗa on koko wano koko ɗo waɗi ɗo. Moƴƴa, muññe onon, onon worɓe ɓe muññe, rewɓe fof nani way. Kono worɓe goo kan no janfaade sonnaaɓe mum ɓen dey, ko rewɓe quoi. Rewɓe ɓen, hiɓe annda hara gorko on no jombi, ɓe yaha ɓe wisoo ɗo, parce que o gorko ɗo jombi o jiwo ɗo. Himo anndi on gorko waɗɗo mo ɗum ɗon wonɗon no jombi, ɓeyngu makko no Lagine ga. O jokka, o naani ɓe fof ɓe wirtike. Ɓe fof ɓe wirtike hannde. Bien sûr, worɓe ɓen no janfaade rewɓe ɓen, kono Mayam Touré, gorko waawataa janfaade debbo, o yi'aali e makko. A faami, rewɓe buy no woodi ɗo, ni, no woodi ɗo rewɓe a yi'ay ɓe ka hoore laawol, si tawi ko a kuuro, ko ya, ko jokkindinɗaa ɓe ko teddungal. Parce que aɗa anndi ɓe mérite. Mais woɓɓe goo no ɗon, si a yi'ii ɓe ka hoore laawol, a yi'ay ɓe tun, landoɗaa ɓe ko faalɗaa kon. Parce que a yi'ay ka e yeeso maɓɓe, annda yimɓe ɗo. Ko bonɓe. Ko landiɗaa ɓe déjà. Ɓe jaɓay. Ah, mon frère, albarka, kono fof e mo wakkile jombon, hay so on amaali, nani? Ouais. Hannde ɗo ko réseaux sociaux ɗo ko waɗugol doy, parce que ko waɗi pawo yalti ka réseaux sociaux. Woni gorko keliiɗo, woni debbo keliiɗo, ko reenagol, wattangol hakkil. Kono so en ndaari Messenger ji ɗin e WhatsApp ji ɗin, he, yimɓe buy wirtoto, sabu na y a des choses qui se passent là-bas, ko Allah tun waawi anndude ko woni nder ton, wallahi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama de, Jaaja. Alhamdulillah, anndintinee men innde mon, hiɗo wontiri on to. Min ko Algasmu min innetee en France. Eɗen jenti, ko numarɗon ko hollo? Ko fii o sujet mo wonɗon débattude ɗo. Eyyo. Mi faalaa intervenude seeɗa. Meɗen jenti yo, maake. Ok, anndi min e miijo an o, ko feƴƴi ɗo fayda e nder problème ji 100, ko problème hun gootu woni yaltude aduna o. Oui. Wallahi, kam woni ɗon ɗo marɗo ɓoreeɓe njeeɗo worɓe. Woɓɓe ka ndiyan lumbiniri, woɓɓe ka men ɓe itti avion ɓe addiri hakkunde ngella neeɓi duɓe ɓen e ɓeyngu mum fof ko hitaande. Woɓɓe ɗon no ton ko lewru. Ko honno waɗi sabu ɗum ɗon? E rewɓe ɓen ɗoo, si ɓe arii, woɓɓe ɓen no ka men ton, haray ko faale artuɓe faala. Si ko ɓe nunnante haa ɓe hewta hara ɓe yewtudude e keliraaɓe maɓɓe goo, woɓɓe ko banndiraaɓe men wonɓe ɓen ga innata seede. So seedii ɗoo, sa heɓii kaydi, haray ko mère célibataire ɓe yoɓete feere. Sa heɓii ɓiɗɗo, ɓe yoɓay mo feere. Honɗun doganta ɓaawo gorko? Woɓɓe ɓen ko rewɓe men ɓen, tigi siɓɓe men ɓe woni ɓe sowinsinde. Awa ɓen ɗon alaa jannede ko honɗun woni tono dewgal maa nafa dewgal. Anndi menen lagide ga naa non me wayi. Awa hari jom bomɓe ɓe leyɗe Porto wonɓe ɓen ton jombiniron ton awa. Voilà, jooni ɗoo kadi wallahi jaaja yi'ay ɗoo siɗɗo maa jiwo. Inna fotton d'abord e métro maa e train maa e ɗatal hiwroɗaa mo jaabotaako. Goɗɗo le son hiwrondiraali kara hay yewtirtaa mo faale mo. Woɓɓe ɓen sa wi'i hiɗa faalaa ɓe jombude ko ɓe lanndoto ma taw ene hiɗa jogi, hiɗa mari ɓanndu laɓaandu, hiɗa mari dentition laɓaaɗo, hiɗa mari kaydi, hiɗa mari appartement, hiɗa mari permis, hiɗa mari CDI. Ene, awa, est-ce que wonaa ñaameteeji ɗin to woni waɗde ɗum? Ɓay menen lagide ga wonaa no men sifori goy. Menen meɗen teddini dewgal amen ngal, moƴƴa meɗen yurmini hoore amen, wallahi. Jaaja, wonaa ñaameteeji ɗi yaafode yimɓe jiwɓe ɓen Afrique de l'Ouest. Surtout Guinéen ɓe ɓen e Ivoirien ɓe ɓen hakkunde en e Allah, ko hersingol tun siɓɓe maɓɓe ɓen ɓe woni ga nani, ɓe teddinaa yimɓe maɓɓe ɓen ɗum. Ko miile jawdi ɓe ƴetti ɓe waɗiri yeeso. Parce que ɗo, imagine, jooni debbo, si ɗa mari ɗo kay, an tun e ɓiɗɗo ma, ɓe loosete ɗo, ɓe jonna ma ɗo appartement mo chambre ɗiɗi e salle. Ɓe yoɓa ma, ɓe yoɓa ɓiɗɗo ma on. Jooni non, si tawi hiɗa wondi e moodi ma, hiɗa hino déclara, piiji goo no ton, haray droit ji goo no ton, ɓe yoɓata. Rewɓe ɓen ko ɗum ndaarata, woɓɓe ɓen ɗo, ni mi wondi ɗo e grand joyi, mo addi ɓeyngu makko neeɓaali, on ɗon le, ɓeyngu makko no heɓani mo tato ne. Billahi ɓe seedi, debbo on o hettu tun kaydiiji ɗin, o radike gorko. Eey, hiɗon anndi problème ji ɗi, mon frère. Lantori Allah, yo Allah wallu en, tabiten ka dewle men, kono pigi ɗin ɗi welaa fii. Anndi o sonnaajo ko waɗi kon ɗo, menen meɗen kondani moƴƴa, parce que min ko mi wonɗo ni, mi cautionnataa debbo yo seedudude, wallahi billahi, e moodi makko, mi supporta mo. So on ndaari ɗe balɗe ɗo, min waɗi ɗo émission, min yehi min holli ɗo sonnaajo, hino feƴƴude sonnaajo, hino waalaade ka laawol tele ma ka justice ɗo ɗe. Min yurma sonnaajo, mojobeeɗo amen nde no faala ƴettugol sonnaajo on, itta mo ka laawol, min natti, min itti e piiji makko ɗin ɗon. Min inni jooni, miɗen faala ɗaɓɓangol mo suudu, o tabita ka suudu ɗon de, min ndaara si min moƴƴintina dewgal makko ngal. Min ndaari, min tawi si min walli sonnaajo on nii tun, min tindaali e ɓeynguure makko ɗen, hara min waɗii faayere. Allah ko seede, min tefi yaa min yehi min yiidi e ɓeynguure makko nden. So yi'aa jooni min yaltinaali vidéo makko on, min anndini on ko no situation makko foti ko, parce que o jaɓaali faamondireede. Est-ce que hiɗon faltaade? Min yehi min yeddi e famille makko, min tawi famille makko ko kanko woni jaɓaali faamondirde e famille makko on. Quartier on fof jooɗi min tummodiri, min waɗi réunion, min ndaari, min tawi ko debbo woni alaa goonga. Min jeeji mo, min inni yo wonu ɓaawo famille makko on. Min walla mo beru ko min wallata mo kon. Parce que aɗa waawi wallude goɗɗo mo maraa neene, mo maraa baaba, mo maraa musiɓɓe, walliyaa mo ɓayaare ko fii miskina Allah. Kono si de goɗɗo no neene makko maayi, ben makko maayi, mo mari neene gootooɓe, a, lan tangini yo on ɗon no duwa faamondirde e neene gootooɓe makko ɓen ka. Kono ɓen ɗon holli wondema o jaɓaali wonde ka dewgal makko. O jaɓaali nantondireede. Menen non min waaway wallugol o inna ɗon debbo non murtude. A waawataa. Ɓen waawataa ko sabu ɗum ɗon haɗi min holla vidéo haa jooni min holla yimɓe ɓen o iwi ka laawol. Ko c'est-à-dire, hay ko ɓe yeeɗo ko ɓe joni mo ɗon sunnu ɓe holli men. Alaa ko men jeejaali jiwo on, alaa ko men tubanaali jiwo on, o jaɓaali. Menen kadi min acci mo ɗon min nangi laawol. O yi piiji ɗin. Ok. Bien. Mi yewtay on tun huunde wootere, peut mi accita on jaabi. En fait, ɓaa tun hara hiɗa mari contact ji yimɓe wonɓe gaa. Waɗu enquête. Une enquête sociale. Billahi wallahi, Shirley, sans problème. E nder 95 on fof, ko rewɓe woni créande worɓe ɓen problème. Ko honɗun kadi, buy no gaa kadi waawataa jonngude. Rewɓe ɓen ɗoo, Kala marɗo site, surtout rewɓe men, siɓɓe men ɓen, parce que min ko ɓen mi woltati min Guinéen ɓe, ɓe mbay ko ɓe ñande ɗiɗi. Kala marɗo situation, haa jaaka ɗo e gorko. Si tawi Ah, ɓe no mari problème. Ah, menen Lagine ga ko contraire on ye. Menen Lagine ga, sa yi debbo a bolantu, menen Lagine le foyer de la Guinée, les Guinéens. Mi anndaa fii ton dey, menen Lagine ga. Wallahi billahi, je te jure sur l'honneur. Menen ga, ko worɓe ɓen woni janfaade sonnaaɓe. Menen ga, min ngalaa janfaade sonnaaɓe, worɓe ɓen few. C'est le contraire qui se passe, hein. Ɗum ɗoo ko sabu mbu koy, koye ɓay kadi hiɓe mari goonga, ko woni woo ko ɓe wowli woo ko ɗum non jaɓetee na gorko on ko. Menen ga Lagine da loi on no holli wondema que l'adultère n'est pas puni. C'est-à-dire, gorko no waawi kelagol. A aray tawda ɓeyngu ma, moodi ma e njaatigi mum, tu n'as rien à dire. Sina Islam o yaara, gorko no waawi luttugol e hoore kin bonki ɗon. Anndi menen Lagine ga, dela menen sonji Lagine ga. Non, ɗum ɗon, miɗo anndi, hiɗen banndiraaɓe ɗon kadi, hiɗon sonji ɗon fota, kono non ga on, c'est le contraire, hein. Fayda non tefe non fota anndon. Buy non alaa wowlude, buy alaa wowlude. Awa, yo Allah change. Yo Allah change few. Kono ɓay ɗum ɗo fuɗɗorike ni wirtege ngo ka réseaux sociaux, filme yaltine ka réseaux sociaux. Ɗum gasa sonnaaɓe change jikkuuji maɓɓe ɗi. Kono kala debbo trompuɗo moodi mum, o trompiri mo sabu jawdi, o janfii moodi makko, o heɓani goɗɗo, o acci moodi makko, Allah liilay mo aduna Allah fof. Raison pour laquelle celle-là, elle est victime de ça aujourd'hui. Hannde Allah wirti o jiyo ɗo. Allah wirti o jiyo ɗo. Hi. Ay, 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 anndi min si ko min oo ɗoo mi jaɓataa mo, mi yaafoto mo, mi yaafoo mbuɗɗin, parce que ndaaru mo neen ndin taw. O wowli yeeso jama on fof, on fattara ñinge nayya. O teyi bas ko, mi teyi bas ko keleyanno. O yayo nene, o ni say ɗum haa o maaya, Allah wata, Allah arrange o problème maɓɓe. Min ko mi tori Allah, yo Allah o jiyo ni suɗu ko ɓure yaawde. O tuubana o gorko, o rutto. Sinaa ɗum ñande goto tout le monde parlera de la fille là. Kono certainement, elle va regretter. Jaaja, min na goɗɗum dey, si min ɗo oo ɗoo gorko, si ko neene gooto am maa ɗuma, wallahi mi jaɓataa fii honɗum. Ooji, si gorko ila ɓe jombindiri, wallahi debbo on jaɓaali ɓe yiida e mbal. He? Hannde hakke yartaake laakara. C'est pourquoi Dieu a dévoilé le secret de la fille là. Allah dandu debbo murtuɗo yawa waɗi o piiji. Yo Allah surru en nani. Allahumma amina. Barka buy, on jaaraama. Barka, mon frère. On va libérer l'antenne pour les autres aussi qui veulent participer dans cette émission. Mais là, je vous dis en toute sincérité, Allah ko seede piiji ɗin ɗi welaa fii. Enen ɓee sonnaaɓe wonuɓe suivre o émission ɗo. Enen ɓee sonnaaɓe wonuɓe jentaade o émission ɗo. Surren hoore men. Wota en jombe, añanen moodiɓɓe men ɓen baldi, etten hoore men jonnen njaatigiiɓe moodiɓɓe men ɓen. Annditee Allah o tagu o fonna. Si wonii gorko jombiima, o accii rewɓe labaaɓe ɓen fof ko aduna o jombiima, c'est ko an o hiɗi. Menen déjà conviction amen ko dewle amen ko honɗum, menen meɗen inni que nous avons eu la chance de se marier. Donc menen meɗen inni moodiɓɓe amen ɓen no hiɗi men, parce que ko menen ɓe jombi. Donc si moodi ma jombiima, addiima ka suudu, o jokkii teemedere ka yaasi, ko ɓen perti, parce que fii honɗum, ko an o hiɗi, ko an o teddini, ko an o suɓii, ko an o jonni valeur. Kono a yii debbo e gorko wonaa gootum. Si en ndaarii non janfaaji ɗin ka dewle men, en taway worɓe ɓen no janfaade rewɓe ɓen ɓuri worɓe, ɓuri rewɓe. Je vous jure sur l'honneur, hein. Là, je ne vous mens pas. Il y a beaucoup de femmes aujourd'hui sonjiɓe ka dewgal. Ko worɓe maɓɓe ɓe woni sonjude ɓe. Mais Europe ton, ça là-bas, c'est autre chose. Mais en tout cas, nous, en Guinée, dans les 100 foyers, c'est les hommes qui trompent. Assalamu alaikum. Aleykum salam, on jaaraama. On jaaraama, toon on hito mon ngo yaafo ɗo. Innde mon nden ko honno hiɗo nodda men honto? Ala nodda on depuis France, min innde nden ko Yakuba. Awa, ko honno marɗon ko hollo? Awa, juste ko o émission mon ɗo, min mari seeɗa min kay ko mi yewtata fii ko ko fewndi ɗo. Eɗen jenti, ko honno hirɗo muraandu? No anndi, haala si yalti, yimɓe ɓen mo kala wowlay, sey mo kala jonna idée mum on e hoore yewtere nden. Maake, meɗen jenti on, vous avez une minute. Ok, min e hakkille an nden ko goonga, oya waɗi ɓe fof maɓɓe, surtout jiwon o waɗi ko ɓuri e kaanude. Kono ko honɗum waɗi min addi haa si ɗum no waɗi? Parce que kañum gorko on, na non kanko tun, e kam mi wowlay fii ko ɗo, ko cas général min wowlugol quoi. La majorité partie yimɓe ɓen, surtout menen wonɓe ɓen Occident ɗo, men waɗde erreur ji goo. Jooni an a alaa kaydi. Parce que si en ndaari aya Qur'aana on ko wi'en ko Allah innaali en wota meemude. Si tawii no ko inni kon ko zina, sabi Allah o harminaali zina on quoi. Ko ko ɓattata zina on kon ko ɗum o harmini. Ko wi'en ko wala taqrabu, ko wata ɓatto quoi. Sinaa no ɗum Allah innayno walaa ta massu, woto memu, si tawii no ɗa waawi ɓattagol. Mais Allah inni wota ɓatto, fii on non. Parce que si ɓattondirii ko bone. Jooni kanko o alaa suudu, min analyse an on, o loosa, o alaa kaydi. O addii ɓeyngu makko. Fii on no o naɓaali ɓeyngu makko, awa o loosinoy mo ka logement sociaux, o naɓa mo, o waɗa demande, o wona e junngo ɗum maɓɓe social ɓe. O alaa suudu, kono mo loosi chambre gooto ka? Bien sûr, mais mo wondi e oya, o gorko mo wondi on ka nder suudu, selon min ko mi faami kon, on ɗon gorko no ɗon, o alaa golloyde, e ke kadi suudu ndun ko deux chambres salon. Jooni kanko, ñande bee ñande o yalta o golle. Aɗa anndi non ley report ɗo o wonande annduɓe ɓen, majorité partie on ɓe yaltay 5 heures, ɓe hewtita kadi jemma. Parce que ko a yaltu jemma, hewta jemma, so a alaa tan fus. Jooni non oo ɗoo gorko kanko alaa golloyde, ɓeyngu makko kadi alaa ka nokku ka yaa, anndaa e nokku. Kamɓe ɗiɗo ɓe woogondirde ka nder suudu ɗon. Ko no sikkuɗon non? O waye. Mon frère, mi rectifie ma ɗon kadi. Nani nana hala seytina dogo chéri. O debbo si mo marno imanaaku. O debbo si mo marno valeur. O debbo si mo marno deddugal dogal makko ngal. Mo wano wondugol e on gorko ɗon 100 ans, 100 dimanche. O janfatano ko moodi makko. Si elle était amoureuse de son mari. Non, il faut comprendre. Min on ɗo si ko min mi janfotaako, min si ko min, si c'est moi. Min poɗɗondira ka suudu ɗon, haa wiya honɗum de, mais je ne veux jamais tromper mon mari. Jooni, wooda yimɓe buy ɓe janfotaako, miɗo jaɓi. Jaɓi ɗum, wallahi, miɗo anndi kadi rewɓe bus, miɗo anndi kadi ka waɗi tawa kadi problème fof si waɗaali. Voilà. Mi anndataa yimɓe ɓen fof, ano ko waawɗon ko waɗde, naa ɗum min mi waawi waɗde. C'est goɗɗo goo ko waawi ko, naa ɗum mo kala waawi quoi. Har mo marno intention itti law janfagol, ɗon miɗo jaɓi. Mais jooni non, so a ƴetti bonooru, a ƴetti tew, a naadi ɓen ɗiɗi suudu wooturu, a sokki, a inni ta bono memu tew. Est-ce que ɗon marsay? Ah, ɗon marsata kono. Min mi sikki tun, mon frère. Tigi tigi on debbo bonɗon no boni tun, mon frère. Gorko bonɗon no boni tun. Ɗa anndi no woodi worɓe jokka ɓe miñiraaɓe ɓeyngu mum, ɗa anndi ɗum? Hiɗa anndi ɗum? No woodi worɓe e jokkindirɓe, jokkondira e miñiraaɓe ɓeyngu maɓɓe direct ka nder suudu. Ɗum ɗon no anndaa. Kono ko anngal dignité on, manque de dignité on no woodi. Yo Allah change en nani. Allahumma. Merci, mon frère. Assalamu alaikum. Allô? On jaaraama. Tanti Mariam Touré, ça va? Tu vas bien? Oui, je vais bien. Oui, ko hombo? C'est qui, s'il vous plaît? Ko Hasanatou, Hadja Hasanatou, jusqu'à Dakar. Hadja, en nala ton, pay koy koy. Eyi, jam, mi alaa pay koy taw comme jeune fille. Ah oui, y a pas de souci, c'est important. Meɗen jenti, ko no marɗon ko holno? Ok. Donc, anndi ko fii honno mi yani o situation? O suka, miɗo anndi mo. Suka hombo? Suka o heɓuɗo ɗo o problème. Won ɗon jooɗi ɗon, jooɗi ɗon, jooɗi ɗon Amérique ton. Amérique? Ko France ba ka ko Amérique ba, je sais pas, mi annda konto jooɗori. Ko ɓay on inni ɗon anndi mo? Ko gorko jombu ɗon, jokkondiri kun kun e jiwun kun. Ha, mi anndi hi. Ok. Hiɗon anndi ko fii honno mi yani o situation, o fii affaire rewɓe ko no waɗde kon o ɓe rewɓe worɓe ɓen ka leyɗe Porto ɗo. Hiɗon anndi woɓɓe goo ko honno ɓe ƴettanta o rewɓe goo, muññanee lan dey ka honno, ka internet. Ko honno taw anndirɗon mo, fultoɗen ɗon taw inɗon ɗon anndi mo, honto annduɗon mo? Min ko Lagine mi anndi on gorko. Ñande mariage makko on e ɓeyngu makko, ça fait na 6 ans, gorko on ko mi arto mi jooɗo, mi yewta fayda fii histoire makko on quoi. Parce que hay déjà hay ka mi woni ɗo toode, photo ɓeyngu makko on, photo makko kanko gorko on tigi miɗo jogitii ɗo. Ko maaki soodugol maaki ni, ni mi ari Dakar. Ko miɗo duwa yiltitaade Lagine. Hay ɓeyngu makko mo jombi on, kono mi alaa ka mi jooɗo ɗo ka 6 ka internet ɗo, mi yewta fii fe histoire makko on taw ɓe duwa ka ɓe yewtaali mo taw. Parce que ma diidi ko ndiyat na baaxi. Mi nanataa ɗum ɗo, ma chérie, mi nanataa innuɗaa on ɗum fuɗɗiton. C'est-à-dire, gorko jokkuɗo o kunci on ɗo. On ɗon kan no jombi, mo ɓeyngu makko no Lagine. Mi araali fii yewtugol fii, mi araali fii yewtugol fii sujet makko on ga. Comprendre na? Mi faami. Mi yewtugol tun gorko on, miɗo anndi mo. Miɗo anndi ɓeyngu makko, miɗo anndi biro makko, miɗo anndi e ɓeyngu makko mo jombi on, miɗo anndi famille on fof. Min ko Conakry mi jooɗi, on faami? Miɗon anndi worɓe gon ton, ko honɗum worɓe gon ton ɓe wakkilanto, ɓe yaha ɓe tawa rewɓe gon ton ka baarji, ɓe yaha ɓe yaltina ɓe, ɓe jomba ɓe. Ko sabeere ma o problème ɗo. Parce que ma rewɓe gon ton jooɗiiɓe ɓen, hara jooɗiiɓe ɓen ka nder baarji, a ƴetti a jombii ɓe. Ko hakkunde ngal a naɓi ɓe ka nder galle ma, a jombii ɓe, ɓen no wona ɓuri ɓe rewɓe yahooɓe ɓen jooni, ɓe yaha ɓe itta itta ɓe ka nder fulawa. An gorko ittiima ka nder fulawa, jombii mo. Surtout non on gorko jokkuɗo kunjum ɗon. An hiɗa anndi situation ma on, ɓeyngu ma no Lagine. Haa hannde a moƴƴanaali ɓeyngu ma papier, hara non ko ɗum e honno ko petit ma mo ƴetta, ça fait, ko petit ma o ƴetta jiwo haa huluhulu no adda mo ka leyɗe Porto, o jomba mo, o adda mo, an ƴetta werna on, an hiɗa mari ɓeyngu, hiɗa mari ɓeynguure. A annditaali ɓeynguure ma nden, ƴettuɗaa on debbo ɗon, adda jokkuɗaa kunjum ɗon. C'est un peu bizarre. Si ko fii affaire goɗɗum goo, mi naɓanteno photo bureau makko, mi naɓanama photo neene makko, mi naɓanama photo hay ñande mariage makko. On suka jokkuɗo kunjum ɗon. Fii honɗun addiranton lan ɗee photo ɗon? Fii honɗun mi addiranton, parce que makko, fii honɗun mi, ko fii privé, mi duwaka wowlangol vie privée ji makko. Ɗum ɗon hay si en haalaali, minen ko min faalete, ɗon anndi, hiɗon anndi famille gorko on ka? Miɗo anndi mo haa moƴƴa. Jooni, si ɗon anndi famille gorko, hiɗon anndi ɓeyngu makko, ko mi faalete innude on, ko yo on innu jiwun kun ɗon, o mo en ɓeyngu o gorko waɗɗo ndu, o masiibo ɗo, ta ɗum ɗon bonnu dewgal makko ngal. Kanko yo muñño, o muññora fii Alla woote Annabiijo, haɗa dewgal makko ngal bonaali. Jooni, ɗum ɗon on jooni waataaka moƴƴintinaade. Parce que ma fii on no jiwun kun ƴetti reedu. Hi an hiɗa anndi ko Alla si gorko. A ƴetti on ɗon, a yiri on ɗon on gorko. E Alla mo abbola ma chérie. Ay sen duppaali. Hiɗa acci ɓeyngu ma Lagine. Hiɗa acci ɓeyngu ma Lagine. An hannde a moƴƴanaali on passeport. Hiɗa ƴetta rewɓe naɓa ɓe ka. Na première fois on ni. Ah? C'est pas la première fois on suka waɗi ɓe ɗum ɗon. Ça fait mi wowlu kaɗan suusa singera muy ka haraba. Ah, ñande be o waɗay donc o wowi waɗde aɗa na oro tun on jaati yaltine. Ah, ça fait na première fois. Sa hannde neeɓi, hannde neeɓa, neeɓi ko jombe ɓeyngu makko. Neeɓi ko jombe ɓeyngu makko. On ɗon heɓanii mo? Neeɓi ko jombe ɓeyngu makko. E anndi ko minen ɓe jeune fille ɓe bonnata men innde. Ɓe inna, e jeune fille si woni wakkike saako nga ɓe yalti ka Ma chérie, on ɗon heɓanii mo ɓiɓɓe? Himo heɓani mo ɓiɓɓe kam. Awa yo muñño. Ko gorko on perdi. E rewɓe ɗo perdi. Ko gorko on, ey ko an yo muññi. Na mo jombi, mo jombaama, mo mari ɓiɓɓe. Ko moodi makko njaati, wonaa kanko njaati. Innde makko fus bona. Taw o fatti e makko ɓe sabu gorko, comportement gorko. Ñande goore Allah changeay o gorko. Yo jooɗo muñño. Yo muñño. Sa yi kun, ay kunjum waɗi kun, kun o e poliyagal ne. Sa yi kunjum nene makko e bel makko ka fulawa, mi wondiran Allah watta ɗum sewa o bêtise ɗo. Si ko tawde ɗama min ne, min miɗo netori ne, miɗo bonnede, kono on caméra ko an min ɓe darno e mun ne, billa walla ko e ley gorko on, ko ɗon mi ciccayno, mi tuubana mo. Jiwon kun nene makko na ka fulawa, bel makko ka fulawa, hay ñaamugol kala hamɓe ñaamirta. Ñaamugol kala hamɓe ñaamirta. He quoi, hiɗa ari ko mi faalama hollugol, ma chérie, ma chérie, an ko mi faalama hollugol. Min o problème ɗo fow. Hiɗa anndi jiwo won kun kun Lagine jomba kun kun o gorko, anndi oɗo jiwo ɗo, o sayon ɗo, copain sayon on leyɗe Porto. Ɓeyngu won ɗon on, wonɗo leyɗe, wonɗo Lagine. Innanan kun ɗon jiwo si mo jentilan, wata o divorce fii o problème ɗo, nani? Ok. A nani? Yo tabutu ka dewgal makko, he ko an, hey, habbola. Taɓe divorce, he ko an. Hande dewle men ɗen ko subhanallah ɗe wiyete, kono wallahi billahi so divorce o nisay nani. Allah change moodi makko. Yo Allah yiltu moodi makko e ko boni artira mo ko feewi. To divorce dey. Kanko jewoɗo Lagine ɓay moodi makko naɓaali mo. Innana mo min Mariam mi wi'i. Après, yo tabutu ka. Noddete wona en trois personnes. Ɓe noddete en trois personnes jiwo on. E kanko jiwo on trois personnes. Awa. Noddoyte après, sa nani lego mi noddete wona en trois. Nodda yewtoɗa ekkuta jiwo on ko on wolde ko. Min ko mi faalete innugol mo few. I wela fii, je dis, ça fait mal quand tu entends que ton homme t'a trahi, il t'a trompé, il a enceinté une autre femme. Ça fait mal au cœur, ça fait pitié, oui, je comprends. Mais c'est le foyer, ma chérie. C'est le mariage. Innana mo mi inni wata o divorce à cause de l'infidélité de son mari. Un jour, ton mari peut changer. Mi noddoyte wona e ngan groupe. Mi waɗoɗo, mi Nani? Merci, mon amour. En tout cas, moi, ce que je veux dire à l'épouse qui est en Guinée, là, je parle pas de ça, hein. Je parle de l'épouse, celle qui est en Guinée, là, ma chérie. On me dit que tu as des enfants. C'est vrai que ce qui t'est arrivé, là, ça fait mal au cœur. Aujourd'hui, tu es à la maison, tu ne sais même pas que faire. Mais si c'était moi, je sais que ça fait mal au cœur, surtout si tu es amoureuse de ton mari. Ton mari ne t'a pas envoyé en Europe. Il t'a abandonné en Guinée. Mais quand même, il t'a choisi parmi 1000 femmes. L'homme là, l'homme qui t'a choisi pour te marier là, wallahi billah, même s'il sort avec millions de filles, il n'a jamais aimé ces filles-là, mais plutôt il t'a aimé toi. Parce qu'il t'a choisi, il t'a envoyé dans sa maison. Tu es la maman de ses enfants. Donc déjà, tu es gravé dans son cœur. Tu es dans son cœur. Tu ne vas pas, il ne peut pas te supprimer. Tu es la maman de ses enfants. Donc, ma chérie, les émissions que tu entends actuellement sur les réseaux sociaux, ce qui se dit sur les réseaux sociaux actuellement, j'aimerais que tu fermes les oreilles, tu fermes les yeux. Tu vas accepter ton mariage. Il ne faut jamais divorcer parce que ton mari a une copine qui l'a enceinté. Ça fait mal au cœur, ça brise le cœur, ça anéantit la femme. Oui, je comprends la douleur que tu as aujourd'hui. Mais si ce que je veux te dire, ma chérie, il faut t'enfermer dans une chambre. Tu vas pleurer, oui, parce qu'il faut que tu pleures. Parce que ça fait mal. Mais ne refuse pas de prendre ton téléphone pour appeler ton mari. Fais ton devoir d'épouse. Il faut appeler ton mari. Il faut converger avec ton mari. Il faut même pas l'écouter par rapport à ce sujet-là. Fais semblant comme si tu n'as même pas entendu cette nouvelle. Continue ton mariage avec ton mari. Il faut demander à Allah de changer ton mari positivement. Tu vas récupérer ton mari dans la douceur. Le reste là, c'est du blabla. Mais quand tu divorces aujourd'hui parce que ton mari est avec Sayon là, wallahi billahi, ma chérie, toi-même tu vas regretter demain. Il faut entretenir tes enfants. Il faut vivre avec cet homme-là. Cet homme qui t'a trompé en Europe là, il faut vivre avec cet homme-là. C'est le comportement inné chez les hommes. Mariam Diallo, moi je parle de mon cas, je parle pas de toi, je parle pas d'une autre femme. C'est un conseil que je donne à cette fille, celle qui est en Guinée. J'ai pas dit à Mariam Diallo qui est en train d'écrire Diakani là. Je t'ai pas dit, toi, d'accepter ton homme qui est infidèle. Moi, je m'adresse même pas à toi. Mais je m'adresse à l'épouse, celle qui est en Guinée. Si tu m'entends, c'est vrai que ce que ton mari a fait, ça fait mal. Il t'a honni, il a honni ses enfants, ta famille, d'accord. Mais hey, c'est rare aujourd'hui de rencontrer un homme qui est fidèle. Presque tous les hommes sont les mêmes. Même les hommes qui font les publications aujourd'hui sur Sayon là, c'est les mêmes. Presque tous les hommes trompent les femmes. Donc si déjà tu sais que toi tu es une épouse parfaite là, il ne faut jamais abandonner ton mariage à cause de l'infidélité de ton mari. Un jour il va changer. L'espoir est permis dans nos foyers. Oui, l'espoir est permis. Maintenant, pour le cas de Sayon là, celle qui a trompé son mari, flagrant délit, c'est-à-dire, elle s'arrête aussi pour dire, un fatara pignao. Ce que tu as fait, ma chérie, tu vas le regretter. Une femme ne doit pas être une femme infidèle. Quand tu es mariée, il faut aimer ton mariage. Si tu n'aimes pas quelqu'un, il faut pas aimer ses biens. Si tu n'aimes pas quelqu'un, il faut pas aimer son argent. Si tu n'aimes pas ton mari, il faut pas accepter le mariage pour qu'il t'envoie en Europe. Dans toute chose, il y a du péché. Si Sayon ne fait pas aujourd'hui, si tu te lèves pas aujourd'hui, ma chérie, tu vas demander pardon à ton mari, tu vas voir les conséquences demain. Et quand ça vient demain, wallahi, tu vas le regretter. Le mariage, si on ne fait pas attention, il y a des péchés dedans. Si c'est l'homme qui trompe, il va le regretter demain. Si c'est madame qui trompe, pareil pour elle aussi. Il faut qu'on s'accepte dans nos relations. Il faut que nous acceptions les choses. Il y a des hauts, il y a des bas. Mais quand ça chauffe là, il faut que tu acceptes. En tout cas, l'épouse, celle qui est à Conakry, ce que moi je peux te dire, en tant qu'épouse, en tant qu'une épouse aussi, j'aimerais te dire de ne pas divorcer à cause du comportement de ton mari. Ça fait très mal au cœur, je sais, hein. Ça fait mal au cœur parce que quand tu entends ton mari t'a trompé, il a même enceinté une femme en Europe, il t'a abandonné avec tes enfants. Oui, ça fait mal, ça fait mal. Rentre dans la chambre, tu vas t'enfermer, tu vas pleurer, ma chérie. Mais ce que tu vas faire là, il ne faut jamais divorcer à cause de ce qui s'est passé avec Sayon. En tout cas, si c'était moi, je veux pleurer, je veux même frapper un homme, mais je ne veux jamais divorcer parce que mon homme m'a trahi. Oui, oui, pense à l'avenir de tes enfants, hein. Vous allez bien ? Oui. Rappelez-moi votre nom, s'il vous plaît. Oui, ça va très bien. Très bien. Votre nom ? Oui, je m'appelle Aziz Kourouma, je suis en Italie. Vous êtes en Italie, vous allez bien ? Oui, ça va très bien. Très bien. Donc, je viens de voir votre direct là. D'accord. Par rapport à cette situation qui est sur les réseaux sociaux. Bon, tu sais, j'aimerais parler un peu. Je ne sais pas si le gars là, avant, il connaissait la fille là avant. Bon, je connais pas trop, hein. Avant de se marier, si il a pris le temps de connaître la fille, certainement c'est fait parce que s'ils ont célébré le mariage en Guinée, certainement ils l'ont fait, hein. Parce que moi, j'ai appris que, c'est-à-dire, c'est comme le mariage a été fait, donc le gars, il se connaissait pas la fille, quel est, comment on appelle, comportement de la fille. Il faut d'abord, si tu veux marier une fille, il faut d'abord confier à les parents, à tes parents d'abord. Et même, ils vont voir. Est-ce que cette fille-là, si il s'agit de rejoindre notre fils en Europe, est-ce qu'il va pas tromper ? Non, mais monsieur Kourma, on ne peut pas connaître le comportement réel d'une femme. Je ne sais pas si vous comprenez. Même si les gens là ont fouillé, fatigué 4 ans en Guinée, si la femme avait décidé de tromper l'homme là, arrivé en Europe, elle allait le faire. Je ne sais pas si vous comprenez un peu. L'essentiel est que si la femme est amoureuse de cet homme-là, elle n'allait jamais faire ça. Certainement, elle n'est pas amoureuse de son mari. Parce que moi, façon dont je suis amoureuse de mon mari là, je ne veux même pas sentir que mon mari apprend que j'ai même décroché un appel d'un inconnu qui n'est pas dans le cadre de mon travail. Parce que je veux avoir peur de perdre mon mari. Une femme amoureuse va toujours avoir peur de perdre son mari. Mais certainement, celle-là, là, elle n'est pas amoureuse de son mari. C'est ce que je vois. Mais aussi, ça dépend. Mais je peux dire, le gars aussi, il a fait des erreurs parce que aussi, il devrait aussi tester aussi la fille, c'est-à-dire dans les communications, et ça doit qu'elle a un qui. Non, monsieur Kourma, vous ne connaissez pas la femme encore, hein. Si une femme veut de ton argent là, elle va accepter tout ce que tu vas dire au téléphone. Certainement, ils ont convergé parce qu'il a pris le temps d'envoyer la fille en Europe. Si réellement c'est lui qui a envoyé la fille, c'est qu'ils ont parlé au téléphone. Et la fille a montré, oui, qu'elle est amoureuse de l'homme, raison pour laquelle il a investi son argent sur la femme. Sinon, il n'allait pas le faire. Ouais. Vous comprenez ? Ouais. La fille, si elle veut de ton argent, elle accepte tout ce que tu vas avancer comme idée. Mais nous, nos problèmes est que c'est pourquoi Sayon a fait ce comportement-là en Europe. Pourquoi tu abandonnes ton mari ? Tu suis un autre homme qui va t'enceinter. C'est là le problème. C'est-à-dire, oui, c'est le cas là. Il y a assez de le cas là en Europe aussi. Si tu vois qu'il y a certains qui sont devenus fous et certains qui disent que c'est la drogue ou soit la personne a été travaillée, c'est les marabouts, c'est famille, c'est pas ça. Plupart même, c'est les problèmes de femmes, comme les choses pareilles là. Parce que s'il n'y a pas quelqu'un à côté de le gars là, il peut se suicider. Eh, il n'a qu'à rester tranquille. C'est pas la fin du monde. Sayon n'est pas la seule fille en Guinée. Il y en a tellement de femmes modèles. Certes, il est tombé dans les mains d'une mauvaise femme. Mais que cela n'empêche, ce n'est qu'une partie remise, hein. Si réellement Sayon n'aime pas son mari, il n'a qu'à garder sa vie quand même. Il n'a qu'à sauver sa vie. Un jour, il va tomber dans les mains d'une bonne femme quand même. Oui, c'est ce qui fait mal, la sœur. La monnaie, donc, les gens gagnent l'argent en Europe. Tu envoies une personne, la personne, vous vivez ensemble, la personne se trahit. Il te trahit parce que pour gagner Monsieur Kourma, je sais que vous êtes vraiment, vous êtes un homme très amoureux. Même en vous écoutant, on le sent. Mais ce que je veux vous dire, non, non, c'est la vérité. Parce que même en vous écoutant, on comprend que vous aimez. Quand vous aimez, c'est que déjà vous êtes fidèle, d'accord. Mais ce que je veux vous dire, si vous rencontrez le monsieur là dimanche, dites-lui que moi, je lui ai dit de regarder son sang-froid. Ça, ce n'est qu'une partie remise. Un jour, il va avoir une femme qui va changer sa vie. Et Sayon maintenant va vivre les conséquences. Parce qu'en matière d'amour là, si tu es amoureux de quelqu'un, il faut jamais trahir l'intéressé. Parce que ça fait mal au cœur, le chagrin, ça tue. On comprend tout ça là. Mais j'aimerais savoir, mais en Guinée, là, ça, le cas là, ça se fait pas en Guinée. Pourquoi ça se fait en Europe aussi ? C'est ça que, c'est-à-dire, c'est ça que je voulais savoir. Qu'est-ce qui se passe pas en Guinée ? L'infidélité. C'est-à-dire, voilà, cette trahison pareille là. Hi, mon frère, vous, vous ne connaissez pas ce qui se passe en Guinée. Nous, nous connaissons dans les 100 foyers en Guinée. Tu vas voir que les 80 foyers, je jure sur le, c'est de l'infidélité. C'est-à-dire, presque tous les hommes qui sont mariés, je dis presque, même s'il y en a des hommes qui sont fidèles, qui sont fidèles, peut-être c'est les 20%. Les 80% des hommes en Guinée sont infidèles. Mais les femmes acceptent. Ouais, mais c'est pour l'Europe qui fait mal. Mais c'est pour l'Europe parce que les 10 000 euros que tu vas dépenser. Ah non, c'est pas les, ne parlez pas des 10 000 euros. C'est pas l'argent. Mais ici aussi en Afrique, tu vas voir une femme qui consacre toute sa vie. Elle est amoureuse, elle est respectueuse, elle est fidèle à son mariage. Tu vas voir cet homme-là transformer cette femme en diabolique. Parce que cet homme va traumatiser la femme là. Il va abandonner la femme pour suivre une femme de rien du tout en ville. Ça fait mal au cœur, oui ou non? En tout cas. Ça fait mal au cœur. Ouais, ça fait mal. L'infidélité n'est pas bonne dans nos relations. Il faut qu'on change. Il faut changer. L'homme va changer, la femme aussi doit changer. C'est comme ça. En tout cas. Mais et c'est ça là, ce que la fille là a fait, c'est ça, c'est pas aussi, ça c'est une malédiction, je peux le dire parce que. Oui, la femme, ce qu'elle a fait, nous les femmes, on condamne l'acte de la fille. Parce que nous les femmes, nous aimons vraiment qu'on nous valorise. Quand on parle de la femme guinéenne, j'aimerais qu'on dise que la femme guinéenne est modèle. Mais aujourd'hui, à cause d'elle, tout le monde parle de nous. Alors que nous, on n'a pas fait du mal. Vous comprenez? En Europe aussi, là, en Europe aussi, les gens qui sont de mal comportement, les femmes, je peux dire, c'est les anglophones, les Nigériens, mais les femmes guinéennes est respectée en Europe aussi. Mais si eux aussi, c'est-à-dire, commencent à être comme les autres. C'est pas toutes les femmes, mon frère. Restez tranquille. Gardez le sang-froid. Tout ira bien, Inch'Allah. D'accord? Ne vous découragez pas, hein. Continuez à être amoureux, s'il vous plaît. Ça va aller, ça va changer un jour. D'accord? Mais en tout cas, si c'est à moi, je vais trouver ma femme en Guinée là-bas, hein, parce qu'avec les cas pareils là. Ne vous découragez pas, hein. Je dis, même si c'est à Jakarta, si vous êtes amoureux là, il faut épouser la fille. Ça va aller. Ça va aller, c'est petit à petit dans les foyers, ouais. Hein? En tout cas, l'argent qu'elle a dépensé, c'est l'argent des pasteurs, même si c'est deux pasteurs, trois pasteurs. Parce que tu regrettes pourquoi tu n'as pas pris pour réaliser tout. Tu vois, mais. Eh, vous aimez parler de l'argent. Ah non, c'est pas possible, je vous jure sur l'honneur. Oubliez l'argent là maintenant, ça va aller, d'accord? Y a pas de souci. Merci bien. Et moi, non, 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 non. Quand on dit qu'on va parler de l'argent, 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 là, on va pas finir cette émission. Oubliez les 100 euros, les 200 euros dont vous parlez là. On va se focaliser sur ce que nous appelons amour là. Assalamu alaikum, sister. Je suis en émission. Tu veux intervenir? Oui, ko intervenugol mi noddiri, Mariam, ça va, chérie? Vas-y, min jenti ma. Allô? Oui? Awa, ko Jinab. Ok, min ko mi mari ko mi wolata, ko ka sa yon on, ça fait partie, mais fii rewɓe ɓen fof kadi quoi, parce que oɗo lanndike jooni sino feƴƴude Afrique, sino feƴƴude ga. Min ko mi mari ko mi waajoto menen rewɓe Europe ɓen ɗo. Si wonii gorko no addu ma, si wonii gorko addaama, a wonii a jommbaama ka dewgal ma. Moodi ma no respectu ma, no respecti famille ma on. Jooɗo dankoɗaa ɓiɓɓe ma ɓen, jooɗoɗaa dankoɗaa moodi ma. Wota tefu ko woni waɗde ka yaasi, parce que gorko kanko ko anndiraa, si naadaali ka suudu, meminay ka yaasi. O meminay ka yaasi. Jooɗoɗaa dewgal ma ngal. Ɗuɗɓe ɓe meminay ka yaasi. Ɗin ɗon a innay ko ko waɗaa e maɓɓe. Mais si wonii tawi a ndaari ko woni kon feƴƴude ka ɓee rewɓe ɗaa e ɗum ɗaa e luwaaji ɗin ɗo inna min ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ça va pas aller. Sa inni a comparoto e gorko, ça va pas aller. Ça, c'est un. Deuxièmement, worɓe ɓen yo accu jokkugol rewɓe jombaaɓe ɓen. Yo ɓe accu jokkugol rewɓe jombaaɓe ɓen. Rewɓe jombaaɓe ɓen kadi yo accu jokkugol worɓe jombuɓe ɓen. Yo ɓe accitudu ɓeya e ɓeynguuli muuɗum ɗin. O suuɗitagol jokka gorko jombuɗo maa suuɗo jokka debbo jombuɗo, kala no mari hakke muuɗum. Ko ɗum woni problème on kaaɗe. Min haray ko ɗum mi mari. Kala non debbo jentitiiɗo lan yo jogito dewgal mum ngal. Dewgal welaa heɓude. Awa debbo moƴƴo kadi welaa non heɓugol. Debbo moƴƴo welaa heɓude, chéri. Sa heɓi debbo moƴƴo, a janfike on debbo ma ɗon. Ñande an e on seedu ɗon, juuɓe Allah ɓe fof panda e soor ma on. Wallahi billahi. Awa, deuxièmement, hiɗa wowlude naane réalité ji, miɗo commentude, woɓɓe no commentude. Ko woni kon feƴƴude e leyɗe Portugal, rewɓe no sonji laabi 100 ɓuri worɓe ɓen. Yo ɓe annditu non, rewɓe no sonji ɗo haa feƴƴiti. Haa feƴƴiti, min nal non rewɓe ɓen alaa waɗde, woɓɓe ɓen ɓe woni jooni, ɓe taƴike ɓay ɓe tawi ɓe gorko hannde kadi yurmeteeɓe ɓen, mi anndaa si no woodi Europe. Oui. Parce que sa yurmaaka ɓiɗɗo maaɗa, aray lanni. Min a yurmetaake. So ne a ayni ɓiɗɗo, ɓiɗɗo ko neene e baaba wi'aa. Donc sa acciti an partie um maa, ko ayni yo neeneejo on jogito. Fii on ɗum heɓanɗaa on ɓiɗɗo. Anndi min nay gorko yurmeteeɗo on haray ɓe ɗuuɗaa. Ɓe ɗuuɗaa. No woodi hannde ɓiɓɓe. No woodi hannde ɓiɓɓe saare nden faalaaɓe baaba mum. Baabaajo on accitida e neeneejo, inna a sonjoto ñande ɓiɗɗo jallo e wooda ɗaɓɓitay ma. Sa perdi les jeunesse ɓiɗɗo ma on, a perdi enfance ma on. Honto yiyoyta ko ƴettata goɗɗum? Menen o vie leyɗe Porto, ça ne nous convient pas. Il y a trop de problèmes en Europe là. Billah, il y a trop de problèmes en Europe. No haa hatti, kono si tawi ko yo Ko yo yahu, ko yo rewɓe ɓen accu comparagol e worɓe ɓen. Ça, c'est un d'abord, min mi mari wowlugol. Rewɓe ɓen yo accu comparagol e worɓe ɓen. Ko goonga, sariya on no wi'i ɗoo ɗen, ko debbo mari laamu. Jooni no worɓe ɓen, a memminoto tun ɓen na, hii rewɓe ɓen no faaminkini ɗoo, ɓay ko ɗum ɗon no ɓey mo ɓe yaama ɓe jomboya ko wonaa hay hewtu ɗum ka koppi maɓɓe. Ɓe ndaaru kadi ko ɓe jombata kon. Na immagol leyɗe Porto ɗoo, yaa hoccoyo debbo mo anndi ara si tawino mo sutino situation ma on ɗoo ɗen o jombataama, sa addi on, ça va pas aller. Ko yaa wowlan mo quatre vérité ji ɗin taw ko woni kon ga. So anndaa so arii tun o yaltiray ngal ɗaa. So heɓii kadi, sa arii kadi a naadii mo ka nder suudu, a joɗɗinii mo, a hollaali mo piiji ɗin. So heɓii holloowo mo goɗɗum wowlanii, parce que debbo, na fof woni gootum. No wayi wa worɓe ɓen. Sister, ɗon mi mari ko mi sister. Wowlanii waɗde problème ji ɗi. Albarka, mi weltike nan chérie, albarka. Awa, awa. Merci, mon amour. Plusieurs appels manqués dans cette émission. Plusieurs personnes veulent intervenir à la fois. Je sais que c'est un problème qui nous fatigue beaucoup tous. Mais moi, je me dis que, alhamdulillah rabbil alamina, si woni Allah no waɗi barke e men, en anday ko geren, en anday ko waɗen. Kono ko mi wata haray torago julɓe Allah ɓen fow wonɓe suivre o émission fow. Haray ko en andu, fow ko fow kono fow fotata. Donnez-moi le temps de revoir les choses. Je vais libérer l'antenne. Kono so on noddi abbe lan taw, je vais libérer l'antenne, s'il vous plaît. L'infidélité des hommes et les femmes. Hannde musiɓɓe, j'ai appelé B. Kono ɓay fuɗɗorike ni, jooni kala gorko janfiiɗo ko filmeteeɗo. Wonaa rewɓe ɓen tun filmetee. Même les hommes sont trompés, jooni men filmay yo. On annday si no muusi e si no metti. Assalamu aleykum. Eey, sista, ko noy? Ça va? Ah, min no ya nodda, mais la waɗde ɗo vidéo, mi fuɗɗike waɗde ɗo vidéo, je peux plus parler. D'accord. Donc, musiɓɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon. Haray, comme vous l'avez constaté déjà, c'est pas une chose qui est facile. Et je pense qu'on va continuer à recevoir les auditeurs. Assalamu alaikum. Jam tun toon e hito mon, o annitinee men innde mon, hiɗo nodda men on to. Na, mi noddan. Na? Mi noddan depuis France, exact. Mais il faut filmer, hein. En tout cas, en Guinée, là, les hommes sont infidèles plus que les femmes. Ɗum ɗon, à qui veut l'entendre? Maintenant, en Europe, si par exemple les femmes sont infidèles plus que les hommes, là aussi, il faut vraiment donner les détails. Assalamu alaikum. On jaaraama de. Na alaa toon, annitinee men innde mon, hiɗo nodda men on to. Min ko Mamadou Ba, France, Lyon. Meɗen jenti, ko numar ɗon ko hollo? Awa, e tigi tigi on ɗo, ko est-ce que kan tigi tigi on piiji ɗi menen gani hulɓingol men, no? Wona honno? Menen ɓe jomɓe la Gine. Menen ɓe jomɓe la Gine tan no faala addugol leyɗe Porto. Tigi tigi on no woni ko situation ni tigi tigi on faalaama découragegol men tigi tigi. Ton décourage dey, ɗon on alaa goonga. Fii yoo ɗo bonni ɗum ɗo. Woto on innu on jombata addon leyɗe Porto. Hara on maraago, hara on sonji tun hoore mon. Way, mais ɗo kaaji ɗin no ɗuuɗa tun. Min ɗo, si mi jonni on joɗo exemple fii am min. Min ko ko feƴƴi wora mi resde kan tun ɗo, wallahi billahi. Hikka ɗo e mois de juin mi yon la Guinée. Ko fin mi arti ko e le 5 mai mi yehi, mi arti le 20 juin. Ko ton mi juuliri. Donc, mi ɗaynta situation moƴƴi leyɗe Porto ga après 5 ans mi yiɗaade e ɓen ga. Lan jombi o mara lan ɓiɗɗo jiwo gooto. Donc, e ɗum, mi yehi min mi daan moƴƴinana ɓe kaydiiji, mi addanta so wonde ɓe demande fii addugol ɓe ga. Du coup, mi yehi ton, min ni mo programme am ko moƴƴinangol mo passeport, min moƴƴina papier de mariage, e moƴƴingol extrait de naissance pay konko. Ko ɗum ɗon min miɗo addugol France ga, waɗa demande nga préfecture. Et puis mi abbo hannde kadi réponse de 6 mois. Du coup, e nder ɗum, mi cindino fof moƴƴinani mo. Mais quelque temps ko mi woni kon ɗon fof, ñande o, ñande o ƴetti e téléphone an on, o vérifiya. Ndaarugol so tawi mi trompataano mo piiji goo no ga. Mais o vérifie téléphone an on, haa fos min mi haalata. Du coup, ñande goo min no macci, min mi vérifiya téléphone an, min kadi mi daal. Ɗum no woni gere. Billahi wallahi, neene ɓiɗɗo an o immi, o seeri lan, o nangi lan e tuuba. O si mi jontaa mo téléphone, o waccataa lan mi yi'a. Min mi sikki o paga e woni. Mais fii tan mi naati e discussion, wona lan iwi l'aéroport to yeeha ton après 5, tawi ɓen min discuti. Tawi mi sellu haala. Ɗum ɗon feƴƴi, julde nden hewti. Min jooni, mi jonna mo ko sooda ko o ɓorno. Mi ƴetti 1 million 500 mi jonni mo. Min o daalo deɓal no ɓay mi naɓane esiraaɓe am, mi naɓane neene am. Mi sooda kadi dammol ko men e satellite on, ɗum ɗon fof mi ɗumande. On ni kanko o posi goɗɗi timma 2 millions, o jaɓata. Non kadi o tappi o kadi, wallahi billahi. Ƴetti 2 millions, tawi ma mi kontali mi jonna mo kadi. Ɗum ɗon feƴƴi. Mais mi jooɗi mi siyansi, min lan acciti gollal l'aéroport, mi ari fii o ɗon moƴƴinangol mo kadi fii naɓugol mo. Dargo so waɗe demande fii no yaara l'aéroport. O fuɗɗi kirangol en histoire ji ɗo. Min ndaa si mi darta ɗo, mi miijito moƴƴa to décision ko faala kon ƴettugol. Parce que kotiraaɓe an no ɗo, ɓiɓɓe jaajiraaɓe an no ɗo, ɓen fof no hattude walleede, mais so mi dartaali moƴƴa, haray moƴƴanaa lan. En plus kadi jiwon kadi ko, ɓen an kadi ko janano kadi. Donc so tawi mi woni ɗo ñande ko mi addi mo ɗo, ɗum boni ɗo, haray woni innde am bonnere moƴƴa. Parce que famille am jaɓano, ya inna mi jombo ka famille, mi jaɓaali jombo ko la famille. Ouais. Donc ɗum fof addi lan problème. Bon. Donc ɗum décourage lan haa kono, fii wata mi ɗumanno. Ay ɗum mi waɗi promesse on ka ɓernde am, mi naɓay mo l'aéroport mi heɓi feere. Mi ƴetti document ji ɗi mi ardi e majji. A jogitiiɗi ɗo. Mais ko e 200 ɗum darnogol demande ɗo. Mais a waɗi kadi ɗi problème ji ɗo kadi yaltude kadi yimɓe on dargol kan waɗde ɗum ɗo. Haray on tigi anndaa tigi tigi on. Naata ko conseil hannde kadi on ɗon lan. Mais min noon e yaargol lan wuli moƴƴa non. Ta hulu fof chéri, wota hulu, naɓu ɓeyngu ma, Allah moƴƴinane. Anndi ko mi mari ko mi holla ma. He quoi, fof ko no fof fotata chéri. Wota décourage fii oo ɗon waɗi ɗum ɗo, inna naɓata ɓeyngu ma. Awa ɓeyngu ma kadi, an tigi a waɗi ella. Si a ƴetti 1 million 500, a jonni ɓeyngu ma, a inni jaɓu ɗum ɗo, débrouille-ɗaa fii juldeere nden. O inni o memata sina 2 millions, no ɗo ano innugol a jonnata 2 millions, parce que ko marɗa ko ɗum jonnuɗa. Andi des fois, il faut être catégorique là-dessus, quoi, en fait. Kanko o heɓi 1 million 500. A naɓanay famille makko. A naɓanay famille ma on. Si o waawali muñagol ma ɗum ɗon, si a ƴetti a waɗi faale makko, haray ko a suttiri mo e waɗde piiji kono to. Parce que ko an duwaɗa andugol. Andi piiji kono ton. Non, mon frère. Andi, il faut. Andi piiji ko to waɗanta, ko fi watta discussion na. Non, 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 hay discutuɗo ɗon yeeyi. Sariya Islam on ko inni wondema, ko ya honnu ɓeyngu ma ko faala kono beru taaga ma on. Ko ya holti mo beru feere ma nden, hara wonaa salaare. Si a ƴetti 1 million 500, a jonni ɓeyngu ma fii conci makko ɗi. No woodi rewɓe go, billahi wallahi, hay coggu complet goto moodi maɓɓe hokkataa ɓe. Hara hiɓe tabiti kadi ka maɓɓe, hiɓe muññi. Tu comprends les choses? Andi, miɗo andi. Oui. Haray 1 franc. Haray 1 franc worɓe ɓen jonnataa ɓe coggu conci julde. Wallahi billahi. Ɓe acca ɓeyngu maɓɓe ɗo ɓe yaaɓe jonna njaatigi maɓɓe. Jooni an si ɓeyngu ma, moodi ma jonni ma 1 million 500 fii julde, a yiɗi ɗum ɗon no fanɗi. C'est que c'est pas normal. Ta suttin ɗum ɓeyngu ma. Mais ko mi mari ko mi holla ma. Ɗo ta suttin mo few. Ta suttin mo. Si mo jenti ñanko yo nanu, ta suttin mo few. Mi torike ma, mi jeejii ma. Apprends à donner à ta femme ce que tu as. Wota o obligé a waɗde kamara. Ma ñande goo o defete teɓe lelle. Ba, on ɗo ɗo kanko tigi tigi, wallahi, fii makko ɗo ko ella ɗo no haani lan moƴƴa. Awa, affaire kadi o téléphone, affaire kadi ɗi téléphone ji, mon frère. Normalement, si ko normal on ndaara. Gorko duwaaka suuɗugol ɓeyngu makko téléphone makko on, debbo duwaaka suuɗugol ɓeyngu makko téléphone, moodi makko téléphone on. Kono a yii hannde saa'i men on ka aduna ɗo, si ɗa faalaa wuurugol ngurndan labaaɗan, ɓuttuɗan, haɗa miijotaako sakko miijo ware, wota meemu téléphone goɗɗo. Hiɗa anndi, normalement, si debbo no feewi, hakkunde ñi Allah, mon frère, je te jure sur la tombe de mes parents. Si debbo no feewi, a hulataa moodi ma ƴettude téléphone ma on jogito, parce que hara hiɗa anndi que tu ne caches de rien. Ɗa nande ɗum? Hannde min ɗo, ko wiyataa lan ɗo, ko numéro gooto mi jogiti. Kono j'ai trois téléphones. A nande ɗum? Téléphone ji an ɗin fow. Ko moodi a waɗani lan code an on, code ji ɗin, ko kanko waɗanta lan code ji ɗin ka téléphone. Parce que le plus souvent mi yeggitay. Ko kanko watta fow. A nande ɗum? Lawa ƴettugol téléphone an on. Je donne à mon mari matin, midi et soir. Ça ne me fait rien. Parce que fii honɗum? Lan hooli hoore an. A nande ɗum? Ah, par contre non, no woodi rewɓe goo, sagu maɓɓe, moodi maɓɓe, naa ɓe meemu téléphone maɓɓe on. Alaa le recevoowo hannde appel Lagine ɗo, ɓurɗo lan min Mariam Touré. Parce que je peux recevoir combien d'appels à la minute? A nande ɗum? Min sa yi hannde appel vidéo ɗo, appel vidéo nattaka téléphone an ɗo. Parce que fii honɗum, woɓɓe nodda e digi waɗugo ko boni. Ɓe trika image ji, ɓe waɗanama piiji kono ton ko boni. Kono mi yaalante huunde wootere. Hannde sa inni an ɓiɗɗo gorko, ma ɓiɗɗo debbo, si ƴettay téléphone moodi mum on, billahi dewgal mum ngal lancoto. Parce que fii honɗum, worɓe ɓen ɓuri kon ɓe feewa. Hannde Messenger, ɓe fottiray ni e debbo ka réseaux sociaux ji. Ɓe windirana Messenger, WhatsApp, ɓe haala piiji bonɗi, piiji ɗi alana wona bonna détruisa dewgal ngal. Hannde le ko ɓuri sattugo a yehi téléphone moodi ma, ƴetta ɗum tun yiya mo windani toon debbo inna ma je t'aime. Ma je veux de toi. Ma hara on debbo no addi piiji ɓortiiɗi no jonni moodi ma. Sa yi ɗum ɗon a wonay ka dewgal ma. A wonata ka dewgal. Au lieu de ça, il faut pas voir. Oyi ɗum wota ndaaru. Non, ndi min ko mi testiri mo ɗum ɗon, ko ɓayo ɗembal ɗon fof mo jokki to mbir fewtiri fa, min acci min kadi mbir fewtiri ɗon. Non, non, non. C'est-à-dire, en toute sincérité, il faut éviter les problèmes. Si tu sais que tu veux éviter les maux de tête là, il ne faut pas prendre le téléphone de ton mari. Ta ƴettu few. Min ɗassino laaɓama. Min ɗuma no woodi worɓe goo. Téléphone maɓɓe on, hay ɓiɗɗo maɓɓe on memata téléphone maɓɓe on. Les enfants ne vont pas prendre le téléphone. Parce que si parce que koye ƴetti, haray no woodi piiji ka nder téléphone ko parce que koye duwaaka hiwgol. Haray ɓe waɗi tun, c'est-à-dire haray ɓe waɗi tun, haray ɓe waɗi nder ton tun ɗuma quoi. Haray ɓe waɗi nder ton tun e piiji, code ji, code ji. Presque hannde téléphone ko rare yiyata téléphone mo waɗa code. Ko rare yiyata mo téléphone mo alaa code. Mo bee no waɗi code, tun no waɗi code, parce que piiji ɗi nder ton ɗi hulɓini, ɗi moƴƴa. Messenger e WhatsApp moƴƴa. Hi, hannde a yiyay debbo no ɓorto, addana moodi goɗɗo ni tun. Jooni non an debbo, sa yii ɗum ɗon, a wonda e moodi ma? A wondata e moodi ma, mon frère. Donc, évitez les téléphones. Min on ɗo de mon côté, je prends pas. Avant, je prenais. Mais maintenant, je prends pas. Téléphone ji ɗi mi mari ɗin ɗo yonanii lan. Mais téléphone là, ça me suffit largement. Mais min, miɗo anndi, téléphone mo mi jogitii on, mi waawataa margol code ka téléphone am. Mi yeggitay moƴƴa non. C'est mon mari qui fait tous les codes dans mon téléphone. Kanko watta code ji anndi, si j'ai besoin de changer, c'est lui qui va changer. C'est du tout, il fait tout pour moi, en fait. Himo anndi no téléphone an udditirte. Mo anndi tout ce que je fais avec mes téléphones. A faami? Donc, ce que je veux te dire, mon frère. Ah oui! Ɗum alaa nder ton. Si quelqu'un m'appelle, s'il le faut, o jaɓataa ƴettugo téléphone an on. Sinon, mi ne pas fala répondre. O jaɓataa répondre ko, ɓaɗo, il peut répondre. Ça ne me gêne pas parce que fii honɗum, min lan anndi déjà miɗo jomba. Awa rewɓe fof si anndi ɗum ɗon, haray nous n'avons pas de problème. Ayi, c'est ça le problème. Donc, may ko mi haalanama, mon frère, siɗa accepte conseil an on, wota décourage, naɓu ɓeyngu ma fii Allah. Non, min mi décourage ta ko min hay ko sabu tun mawɓe ɓen tun ko tumbodiri kon hokki lan mo e hoore ko mi accepte, mo accepte kon ɗon mi accepte. Est-ce que sabu non tun mi lan décide min mi accepte amale. Naɓu mo, toro Allah, yo Allah waɗu, yo Allah ɓeydu, yo Allah okkoron balɗe e cellal. Yo Allah change sonnaaɓe ɓen, wonɓe bonɓe ɓen fof artira ɓe ni ko moƴƴi kon. Wota décourage, naɓu ɓeyngu ma, nani? Yo Allah feppindin on haa ɓooya juuta. Wota décourage, naɓu ɓeyngu ma, wota décourage de. Nani? Décourage ta ko, mi waɗay so Allah jaɓi, mi waɗay mi an. Non, moi, je me demande comment sont les gens. Wallahi billahi. Tu as vu, les gens disent que de ne pas envoyer. Attends. Donc, oɗon on joɓɓa joƴƴinon Lagine ne? A waara on kadi on jombataa joƴƴinon Lagine, parce que min jaɓataa ɗum no few. Assalamu aleykum. Wa, jaaraama, ha, Jaaja Maryama Tuuɗo, hiɗo mi jam? Jam tun, innde mon, hiɗo nodda men on to? Wa, min ko Jallo Alassane, min nete ko France woni on e noddude. Miɗen jenti, kon marɗon ko on non? Ah, min ko mi mari, ko mi holla e o situation wonɗo feƴƴude ɗo. Min ko conseil gooto mi jonnata jeune ɓe ɓen, surtout wano menen ɓe wonɓe Europe ka. Si tawii fewndo ka, fewndo ko wonɗaa Lagine, hiɗa anndi ko wonnoɗaa ɗon, vraiment ko jiwo ɗo. Sa wii hiɗa faalaa jombude oo ɗo, an tigi hiɗa anndi o jaɓataa jomba mo, inna ya mérita mo, o saa'i ɗo a mérita o jiwo ɗo. Lan jenti. Wata, si Allah okkorii ma feere, wata yaw haɓɓitoɗaa jomba e on jiwo ɗon. Ndaaru fewndo ko alaano ɗon, inno ma vraiment si tawii fewndo mo fewtaynoɗaa on tuma, inna ina faalaa dewka o jaɓanama. Ndaaru on ɗon jomba mo, ta ndaaru yii hannde kadi a haɗi neene gorko wi'a waɗiray no faakiraɗaa ɗo. Parce que rewɓe ɗo hannde, ɓe innete ɓe nunnante piiji ɗi tawi a addaali ɓe ɗo. Gila ɓe artiraa ɓe ɗo, ɓe waɗay kala ko ɓe faalaa. Hannde kadi sariyaaji ɗin ɗi ɗon fota, ko wi'uɗaa o ko ɗum, on faami? Mi faami. Ala ya jombi. Min ni miɗo ƴami, miɗo ƴami. Sa jombi mo naɓa mo nani? Non, min jaaje si Allah jaɓi min ɗum mi jombay piiji ɗin fof ko e juuɗe Allah woni. Parce que min si mi ndaari, o suka ɗo ko min nata ɗum o hawrondiraani woni e neɗɗo moƴƴi ɗo. Kono si naa ɗum meɗen mari ka buy kotiraaɓe amen adduɓe goɗɗuɓe ka rewɓe mum no wondi heɓi duuɓi 10, duuɓi 20 heɓi ɗiɗi. Si tawi ɗum Allah hawrondiraani ma e moƴƴo on, ko ɗum watta heɓaade piiji. Kono si wonaa ɗum no woodi buy adduɓe ɓeyngu mum wondi e ɓeynguure mum ɓe. Ayo. Adduti ɓeyngu ma. Sa dutii ɓeyngu ma, haray ko an anndi kon no gerdata. Ɓay sa jombi ko haani kon ko ya wondu e ɓeyngu ma. Na ya accu mo la Guinée wona ga. Sa woni ga acci mo la Guinée, o waɗay ko faalaa mo. Ɗo e ɗum ɗo hewtude. Fayde jomba ɗaɓɓa mo neɗɗo kelɗuɗo on, joroɗaa Alla, yo Alla hawrindini e kelɗuɗo on. An kadi rewɓe fii ko ɓeynguuli heddiiɓe jertoraa ɗum. Sa woni ɗum ɗo, ɗum Alla hokkete moƴƴo. Min si Alla jaɓi, si mi jombi ɗo, ni miɗo fokkiti la Guinée ɗee balɗe si Alla jaɓi. Si mi yehii ɗum, si mi jombii ɗum kadi, mi arta e ɓeyngu am, mi arta e ɓeyngu am, mi wonda. Inchallah, miɗo décidi ɗum ɗon jaaji. Barka ma, nani, yo Allah yoɓe mon frère. Mi weltike buy. Jawdi, merci. Hari ko ɗum. Merci mon frère, merci de nous écouter, merci en tout cas de choisir une bonne épouse. Merci d'être fidèle aussi à vos époux, c'est très important. Yo Allah ɓurtu moƴƴinan en dewle men ɗen musiɓɓe, kono mi toroto mi jeeja musiɓɓe, son jombi naɓe sonna e wonɓe ko taw ngaccu la Guinée ɗo. Son anda, son jombi yo ngacci la Guinée ɗo, ngaccani bandi. Parce que ɓe kuuray. Sa wondaali e moodi ma, c'est difficile de rester fidèle, hein. Au lieu de ça, maintenant, partez avec vos épouses. Assalamu alaikum. Allô? Na laato. Wa alaikum salam, Mariam. Kono no wayi? Fayɓe. Alhamdulillah, jam. Ni. Alhamdulillah, ɓe e jam. Amin. Eyi, ko o émission ɗo ko huɓɓinanɗaa men o ɗo, ko min weltike sabu menen kadi de hari meɗen maapi ɗo nani. Soɓe, honno moodi jaajan ko o jombuno ɗo jaajan. Hari mo ɗum annino mo ɗo fii naɓugol mo no Tunisie, jaajan ngoy no tonni ni fii naɓugol mo no hari Belgique on to. Mais kanko kadi gila ko o nanni ɗum ɗo ɗe balɗe ɗo, o noddi ɗo bappan wo kanko o anndaa si tawi o laatinay ma feƴƴi ko jooni jaajan. Ɗum noon imo acci jaajan ino mo Tunisie ton jooni. Anni ma chérie, c'est pas facile. E ko mi mari ko mi holla on. Non, non. Anndi awa non kadi mi haalante huunde wootere ma chérie, en toute sincérité. E hiɗa anndi si goɗɗo e goɗɗo jombindiri. Mi toroto onon sonnaaɓe, ye waɗu ko watten kon fof, kono wota en jaɓu moodi men huto en nani. Awa. Anndi si moodi ma no hooli ma, o waɗay piiji ɗin fof, kono haray mo hooli ma. Wallahi billahi. Hiɗa anndi, worɓe ɓe hino anndi ko debbo hombo janfoto? Ah, non. Oɗo de gila ɓe jombindiri jooni, heɓi duuɓi 5 ɗo. Awa lanni? On nanaali ɗo ri Awa sa wondi e debbo, lewru, hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, o janfaaki ma. Mi tuuma on ɗon gorko saloto naɓugol on debbo ɗo leyɗe Porto, parce que hannde rewɓe goo no janfaade rewɓe leyɗe Porto. Si tawi non woni hooraaji alaa nder ton, confiance alaa nder ton few. Oya ni no Tunisie ton, parce que ko ɓe wonno ɗum anara ɗo hari ko fii waɗugol sous forme nawnaare ni, namo faala naɓude mo ñawndoyagol ton. Ko ɗum ɗon o waɗir, ɓe moƴƴinirno ɗo kaydi ɗiɗi. Jooni non oya no Tunisie ton. Kanko gila ka o nani ɗum ɗo ɗe, o problème ɗo ɗe balɗe, kanko no diga bappa, o woni wo kanko o anndaa jooni si tawi hara mo latni, parce que kanko tigi ara himo huli. Non, laisse tomber, ça va aller, yo ɓe yewtu ɗum ɗon ko hakkunde gorko e debbo woni. Anndi pigi ɗin, mi inni, anndi min ɗo jijol ko wonɗaa ɗon ni jooni. E, par exemple, min naali de goɗɗo waɗata lan e moodi an, kono wonaa ngon senngo ɗon. Parce que sa adani ɗum ɗon moodi an, sa inni, "Ah, Mariam, Mariam, j'ai vu Mariam avec tel homme", non. Il va réfléchir beaucoup avant d'agir. Parce que fii on ɗum, lan holli mo. Mariam, naa ko haray mari hakkille gooto de. Non, ko maa ɓe heɓa hakkil. Anndi a faamaali. Si moodi ma no anndi a bonaali haa hannde ka dewgal ma, gila o jombindiri e ma, a suuɗataa mo goɗɗum. A alaa suuɗude mo secretji ma ɗin. A alaa wirta, c'est-à-dire, a alaa jokkude gorko goo. On gorko ɗon, o waawataa aybinde ma, o waawataa innde ma ka bandi, so wonaa ƴama leyɗe Porto a janfato mo. C'est pas possible. Yo laaki. Kono hiɗa anndi rewɓe goo ton, sister, sister, il y a certains hommes, il y a certaines femmes, téléphone maɓɓe on taw, goo goo taw, ɓe suuɗa e moodi maɓɓe. Ko parce que ɓe tuuni, moƴƴa. C'est pas bon, debbo duwaaka waɗde non. Déjà hay ɓe wonda Maria, parce que gorko on ko woy duuɓi 5 ni oya no jooɗi no habbi mo, fayda ko tuma ko hitaande ɓe o ara wonde nde wootere. Ko si ɓe ari kay ɗum kadi wonta ɗo ko feƴƴata lay ko wano lewru, ma ɗum lebbi ɗiɗi si ɓe juutidi ha. Min goto gasi sista ɓe yaayi, yo yaayi, gasi jooni a innay tun jiwo on, yo yewtude e moodi makko, O multa gorko on, ɓe faamondira, gorko on naɓa mo, ɓe yewta. Hara kan kadi so o yehi, hara o trompaali gorko on. Hiɗa anndi hannde, c'est vrai, ko waɗi kon ɗo hulɓina e worɓe ɓen buy, il faut reconnaître. Hiɗa anndi worɓe Lagine no huli reedu. Donc no ɗum ɗo wardi ɗo ni, ɓe hulay. Ɓe hulay. Mais là, siɗa faamude. Ɓe hulay goy. Ɗum ɗon naa kanko tun. Même les hommes qui ont confiance à leur mari là, billahi ɓe hulay. Ɓe jooni tawi ɓayar jaaja hino toon kanko boyni jooni awa si ko fii ɗum noon taw na mo yo accu ɗon ɓakka hino ɗiɗi jooni awa yo jaaja kanko yo hooti Lagine. Gasi yo hoto muñño. Sista, sista. Si mo jaaja ma yiltike o voyage ɗo are ko Allah muni mu yaali o yaw. No ɗa woodi? Awa. Huunde nden forcetaake. Jooni non, voilà, ils sont en train de signaler le live. Mais y a pas de souci. Jooni ko mi faala sista, yo jaaja ma artu Lagine. Wota o yeddu moodi makko, wota o yeddu bappa makko. Si Allah no muuyani jaaja ma o yahay, no gasa e naaka nder ndiyan o rewrata. Yo yiltiti o teddina konngol moodi makko ngol. Yo yiltito. So arti jooni, so arti jooni sista, no gasa Allah waɗay barki e dewgal makko ngal. Ɓay Allah no anndi wonaa miile woni yaarude. Ko sabu yi'ugol giggol moodi makko ngol. Moodi makko inni, moodi artu, artu. Yo artu o muñño, sista. So o muññike e ngal, no gasa Allah naɓay mo ko warata. Ko no ɓuri sattude, anndi ko no ɓuri sattude e yam en, anndi fewndo ngol laawol Nicaragua ɗo ko yaltunoo fii muuɗum. Menen men ɗumannino ɗo haa fami ɓe ni jooni ɓen ndaaru si tawi kanko o yaha, parce que mo marɗo ni jiwoy ɗiɗoy. Ndaaru ko kanko jooni so yaha, parce que gorko on inni o yeeyata. Affaire école makko on gila kanko so ƴetti ɗo reedu, o tampay haa feƴƴita, o accitino l'école makko on. O jokka ɗo hayye fus. Sista, a faamaali, mettez-moi les cœurs. Ils vont signaler le live là. Mettez les cœurs. Sista, ani ko mi faalama hollugol. Debbo ko fattu ɓii halal. Awa. Ko mawɓe ma ɓe waɗi, mari jawdi, yo ko mari jawdi. Si moodi ma ala, haray ka tampuɗo. Ɗum ɗon ko non woni. Ko non woni ɗi ka. Hara famille ma on fof no leyɗe Porto. Si moodi ma naɓaade ma leyɗe Porto, a hoore leyɗe Porto. Parce que ko konngol moodi ma ngol jokkete ka dewgal. Ko ɗum ko kanko en no men on tuma tawi tamen ukkuma ɗo e Nicaragua, kanko o naɓay mo moggo makko ka woniri ton Europe. Hi, jooni gasi ko Allah woni mo yaali sista. Non, laisse tomber. Jooni min ko mi wata hollugol on, si tawi woni ɗo hiƴineere gooto mo ɓay ɗon anndi o wata iwgo ɓaawo konngol moodi makko ngol ko watton. Ƴettee mbuuɗi si ɗo mari assistant moodi makko, moodi makko na'a mo. Nani? Fii Allah sista, s'il te plaît. Anndi debbo, mi anndaa si a faamude goy. Hara 100 no ƴawni fii ma. Moodi ma no inni yan haray ka fuy. Ko Lagine wonɗen, mi anndaa si a faamude. Mi torike ma, mi jeejii ma. Inna nan jaaje ma min ni yo yiltu laawol makko ngol. Wota o fof soya, nani? D'accord? Yo aru. So ari hannde, hi, so ari hannde sista, moodi makko tigi heɓay courage naɓugol mo. Ko Allah jogiti. A nani? Ko Allah jogiti. Fii Allah e Nulaaɗo, wota o forsu few. Ɓay gorko o huliti, o lerɗo ko situation woni fewndi. Anndi wonaa gorko o waɗi, ko o debbo sa yonni waɗi ɗum ɗo fof. Ko oɗo debbo bonnani. Hay baaɓe makko noddi mo, ɓe inni wo, hey, ko wonɗa yi'ude e ɗii ɗumaaji Facebook ji, a duwaaka jetta ɗum. Kono kanko woni o. Yo faamu, yo waawu seerugol gorko on. Ça va aller. Yo selu. Yo selu, yo artu. Fii Allah yo artu. So arti jooni, ça va changer petit à petit. No gasa gorko inne, a ɓay a teddini konngol an ngol. A arti, inchallah, je vais t'envoyer. Ma no gasa o heɓa visa, hara na ay ka ndiyan o rewrata. Yo artu o teddina konngol moodi makko ngol. Hara o seytinaali. Inna la mi, jaaje ma min ni yo artu, yo ruttu ɗo awo makko ngol, o arta. No gasa change, nani? Mo jenti ka? Awa. Inna la mo min mi inni. Sista, inna la, min innu mo ɗon, sista, siɗa jenti la ma chérie, innu ko min mi inni ma, yiltu laawol ma ngol, teddin konngol moodi ma ngol. Wota niisu. Ɓay moodi ma inni ma ya yilto, hay sa araali. Ɓay moodi ma inni wonde ma ta, o naɓataa ma, ɓay ara ɗum ɗo waɗi o huliti. Wota yeddu konngol ngol few. Innu Monsieur Bari ma Monsieur Diallo, mi nani, mi jaɓi, mi weltori kadi. Ɓay mi sikkuno mi yahay woni fii mon, kono ɓay on inni on huli, jooni mi yiltoto. Adani lan transport am, ƴetta vol, mi arta la Guinée. Sa arti la Guinée, ar joɗɗa moodi muññoɗa. Si moodi ma noddoyii ma, ɗum hara change ali hakkunde mon. S'il le faut, ne parle même pas de ça à quelqu'un. S'il le faut. Surtout s'il le faut, sa arti la Guinée, innu, ah, hey, mi suusal ɗan ndiyam, tawɗan ndiyam no sonji. Inna mi tawɗan ndiyam no sonji lan, tawi ta mi yawle aéroport. Ndiyam ɗan sonji lan. Jooni ɓay tigi tigi o warri ni, jooni mi tawi mi artu. Surra hoore ma, hara jaɓa alay goɗɗo annda. A nani? Ko ɗum ɗon de, parce que hypertension na ɗum famille o fof anndi no on tigi no nangi hari laawol. An ko to wonɗa, an ko Maroc, an ko Amérique wonɗa ka? Ok. Jooni, sista. Ay ko wonɗaa ɗon Amérique ka? Attends, ko ni m'appelle? Ay ko wonɗaa ɗo Amérique ka? Sila jomba jooni, a waawataa waɗde goɗɗum ko moodi ma anndaa. Ko si moodi ma no newni si waɗa. Jooni ɓay kadi sœur ma tigi tigi on moodi makko newnanaali mo. Yo yurtu laawol o jotto, innana mo min mi wi'i ɗum ɗo fii Allah e Nulaaɗo hara o seetinaali. Yo muñño e ngal ɗo o yilto nani. So o muññike, Allah waɗanay mo moƴƴere janngo. Nan. Awa, sella. Merci, mon amour. Mi weltike moƴƴa noon, nani. Barka, nan. Merci beaucoup. Vraiment, haray ɗa weltana, yo Allah waɗu barke e golle ma. Allahumma amin. Merci beaucoup. Awa. Merci beaucoup. Ko non woniri, musiɓɓe. Andi, moi, j'aimerais tellement que les filles simplifient leur vie là, d'une façon que, oh, ko ça, yo fewnori ni. La fille là nous a causé trop de problèmes. Parce que là, à cause d'elle aujourd'hui, les maris disent niet, les femmes ne vont pas aller. A faami? Bien, ça va? Oui, ça va. Vous allez bien? Alhamdulillah, mi inni. Hey, ko hombo taw? Ko min, o, Bari. Italie mi jooɗi. Lan jenti. Eyi. Ay, kadi mi yewta ma ɗo haala. Ay, ɓe worɓe kadi, ɓe waddi ko erreur moolanaaɗo. Ay, goɗɗo no wakkili, gorko ɗimmoojo maɓɓe wakkilo, yango naata e ɗan ndiyan, ara naata Europe ɗo, yango haa ronka heɓa buuɗi. Naɓa ɓeyngu mum hoore kara han. Yi'a ɗimmoojo maɓɓe gorko no nodda on debbo. Yewtida e makko, lanndoo mo si tawii ɗa jomba, ɓe feetaago, ɓe lanndoo ma carrément si ɗa jomba. Inna ɓe ni ɗa jomba, ɗa wonduno e moodi ma ni en. Ɓe découragera ma e moodi ma, ɓe haalana ma haalaaji haa jokkaa ɓe. Ko honɗum jaɓanta? Gorko no ɗum. Ko forcé ya jaɓu? Habbo tun, no woodi rewɓe goo, ɓe anndaa hakkille maɓɓe ɗen, hiɗe hayfi haa ɓurti. Ay, min ko mi ari ɗo tun, mi heɓi innuɓe lan carrément yo mi accu moodi am yaha France, mi jibiniroya ton. Italie ɗo mi woni. Ɓe ƴamiti ko minen ɓe Italie ɗo, ɓinna Italie, alaa ni, Italie, Espagne, ni, ni. A nana e rewɓe wonɓe France, ma worɓe wonɓe France, no inna men, men déplace men yaha France walla Belgique walla Allemagne. Est-ce que ɗum ɗon no haani? Ko worɓe e hoore mum duwa wallude ɗiɗo e maɓɓe worɓe ɓen. Parce que a enen rewɓe si problème waɗi, en wallindiray. Donc kamɓe worɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe edda ɓe wallindira. Si ɓe yii debbo no trompa moodi mum, ɓe darodo e gorko on, ɓe wallito, ɓe ɗumanno haa ɗum ɗon acca. Hannde Europe ɗo accino innugol jooni, ah, ɓe waɗay juuɗe e ma ni e ni. Jooni hay portoɓe mi hoore mum faami ko honɗum ɓaleeɓe ɓen jokki ɗo. Est-ce que ɗa nande lan? Jooni hay portoɓe ɓen faamino. Jooni alaa innugol ɗo so hukkondiri portoɓe naɓete ma ɓe so jooni ɓe naɓataama, ɓe sokataama. Ko ɓe yewtu ɓe jonna on autorisé ko waɗoto walla ma ɗo inna ma yalta ko territoire maɓɓe. Kono worɓe ɓen hoore mum wallitaade jooni imo rewɓe bonna dewle mum ɗen. Est-ce que ɗum ɗon no haani? Haana? Haali. Mais problème o, ma chérie, ma chérie, andi problème on, tu n'as pas bien compris. Andi min ko mi wonɗo ni yimɓe buy testa ilan ɗum jemma, ɓe nodda lan à des heures tardives, ɓe ara ɗo ɓe ana yimudi ano takko an, 3 heures, 4 heures, ɓe nayene, kono fii programme men o, ɓe ala ɗin piiji, juste une manière d'exciter les choses pour créer des problèmes dans mon foyer. Ɓe ko duwaɗa faamude, an debbo on, si gorko ari landagol ma, goreejo moodi ma, inni enen a jomba, inna hara ko moƴƴano, min miɗo martote mi gorko téléphone an. Min sa wina ilan que tu es belle, je te raccroche, je te bloque. Ani lam go, je te bloque, parce que na mi go ma. Sa haali lam mojo gonto, je te bloque, hay si ka kaarijo de, je te bloque. No fotta fodde o, je te parle pas avec toi appel vidéo. Si na hara ko min noddu ma appel vidéo, toi tu peux pas m'avoir en appel vidéo. Ma ka téléphone moodi an. Andi fii on ɗum, la femme doit se respecter dans la vie là. Nana siɗa faamude. Si goreejo moodi ma ari inni ma, moodi e, silu moodi ma, moodi ma no tampi. Ko on tampuɗo ɗon yuma no faalama jombude ka. An a mara kin hakkille on. Toi, tu peux pas dire non à un homme. Mariam, andi an toujours a haalnay ɗum rewɓe yo ɓe wattan hila. Kono Mariam, mi yewta ma haala, minen ɓe rewɓe arɓe ɗe ɗe portoro, surtout minen ɓe luufooɓe arɓe ɗo kesum. Parce que min heɓa ari, gila mi ari ko 2 ans heɓi. Ay sa inni ɗo okka e men ɗo 1000 euros. Haray a jeeyi men. Awa non, yo, a duwano ka haalde kan haalde mi fof ma live. Awa a yinno ko erreur moolanaɗo non, ma chérie. Ko erreur moolanaɗo ɗon. Jawdi lannay ko jikke ɗe luttata. Jawdi lannay, ma chérie. Non, non, jooni, ko waɗa yimɓe kadi, worɓe ɓen kamɓe kadi, ɓe jondindiri juuɗe, waɗa solidarité, ɓe acca innugol rewɓe yo ɗimmo maɓɓe gorko, moƴƴaali. Eh, ma chérie. Moƴƴaali. Worɓe ɓen, même le, hey, menen hay Lagine ga, menen Lagine ga, hey kan. Menen Lagine ɗo no woodi. Menen Lagine ɗo no woodi. Hara ɓe anndi ɗa jomba piñaw. Hara hiɗa anndi ɗa, hara ɓe anndi ɗa jomba piñaw, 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 piñaw. Ɓe nodda ma ɓe na meɗen faala ma jombude. Ɓe susina ma mbuuɗi. Kono sa miijitike, menen men inna e ɓe no gasa ko faala e men manno enregistrugol ni, e ko faala e men bonnugol dewgal ngal. Parce qu'il faut réfléchir pour analyser certaines choses. Jooni, si tawi woni gorko ƴetti 1000 euros, jonnima, a seli moodi ma, waɗana o mo ɓuri on 1000 euros, ba ɓiɓɓe ma ɓen, haray ko no yuuɗa ma chéri. Oh. Min kay ko ɗum ngal ɗo. Jooni ko ɗum hoore ɓe dowa accude, parce que rewɓe kono ɗon yiɗi mbuuɗi. O, enen kadi wota yiɗu mbuuɗi. Worɓe ɓen si no faala wota accu, an waawu tun hoore ma. C'est-à-dire la femme, c'est la femme, na wala wengoy. La femme. Nano ko waawi hoore mum, ɓay o jo waɗɗo ɗi piiji ɗo, o sayonjo. Ayo, waawaali hoore makko. Tigi moodi makko, aɗa tawi oyen hoddi e goɗɗo appartement. An a wakkilike 6 mois aɗa wondi e moodi ma. Hay mbaldi a jaɓanaali mo. Reeda kadi en même temps innama a reedi. O innama kadi sa jibini jonde on tigi ko wonde foy mo yiɗɗo ko tun wondugol e makko. Kono hay ko waɗi mo ko ɗum ɗo labata wela. Sabu goɗɗum e sabu kaydi mo 10 ans o jokki ɗo ko gorko. Na ɗo goɗɗum go. Ayi, nde ñande tun goɗɗo ko kam yiɓi ɗo problème, mo jombi debbo arano makko on acci mo Lagine, ton on no marde mo ɓiɓɓe tato. Ko jooni to so konni, o yehi ko réseau inni mo faala. Jooni kon inni mo, min ko mi paykun, sa jombi lan addan, min mi watta ni, ni mi yimmiraaɓe ɓe jomba ɓe mari ɓiɓɓe tato ko yimmiraaɓe, min ko mi paykun ni e ni. Siga ɓe fof kadi sa addi ɓe ɗo, ko siga ko sa wari ko ɗum ɓe watta ma. He, ma chérie. Ɓayle ko ma ɓe naɓa rewɓe maɓɓe ɓe. He, goɗɗo e nokku ɓe ɓe rewɓe maɓɓe ɓen. Kono worɓe ɓen kamɓe kadi ɓe accude ɗaynugol men. Billahi ɗum moƴƴa. Min si mi towtino ɗum Italie ɗo, haala mi wiɗo ko mo dan ko neeɓi min. Min lan publie hay conci heedi, parce que mi itta conci Afrique mi adda mi yeeya ɗi ɗo. Kono walla ɓe ɗo itti numéro jari noddugol lan. Iwu Italie, Italie alaa fus. Ni heni fenaande. Social no ɗo haa no woodi, kono ko bonnugol ɗum hakkille menen rewɓe. Hara ko worɓe le koy innata lan ɗum. Min ko debbo goɗɗo mi heɓi inndol lan, min ko moodam ya France. On ɗon non o annduno ko on to men seedi min e makko. Kono gorko sakkituɗo lan, wodduɗo wola ɗo ɗum, on anndi min kadi ko min goɗɗo men sakkituɗo. Numéro makko ngam mi publier. Ɗum moƴƴaani. Mi accu ɗayni ko minen rewɓe mbuuɗi. Si ɓe ɗayni on inna on, ene, gorko waɗi ma proposition mbuuɗi, wo so yewti ma chéri. Donc, jooni, y a pas de souci. Prends bien soin de toi. Kala soutenirɗo ma mbuuɗi, inno a faalaka inɗa jomba, nan? D'accord, inchallah. Merci, mon amour. Oh là là, aujourd'hui encore, j'ai parlé avec plein de personnes. Mais je vous dis, hein, sans vous mentir, sans vous mentir, worɓe goo lan anndi, ɓe wonday hay e miñan ɓeyngu maɓɓe. Kono ko si debbo on holli ɓe. Sa jaɓaali non. Aye rewɓe goo ɗa adda ɓe ka suudu ma, ɓe nawla ma. Hara ko miñiraa e ma, ɓe nawla ma, ɓe jokka moodi ma. Ko debbo doit changer ko, nani? La femme doit changer. La femme doit changer. Allô, oui. Jarama, na alaa ton? Jam tun, na alaa ton. Innde mon, hiɗo nodda men on to? Jama Diallo, Espagne. Eɗen jenti. Min wano sujet ɗo, c'est très important. Wano son fayda ɗo, fayda min wonaa d'accord maɓɓe, min na waɗu ɓe bonde. Ko enen sonnaaɓe, jooni si moodi ma jombi ma dewgal sunna e fawdi ma. O itti ma Afrique, o addi ma haa ɗo. Gorko woni ma no yiɗu ma, wiyata mo ko addu ma, o ɓuri ma yiɗu. Na ya hokku mo occasion yewtere. Anndi, c'est-à-dire ko onon woni permettude goy. Si gorko noddii ma, na neene gooto moodi ma, wonaa ben gooto moodi ma, wonaa golle wondi on. Pourquoi tu parles avec l'intéressé? Ɗum ko on ɗum gorko yiɗi sama haa ɓura moodi ma addu ma. Ah. On alaa on gorko yiɗo ma. Addu ma ɗo, gorko yiɗu ma, ko jombuɗo ma ɓuri ma yiɗde. Parce que ko on waɗu ma dewgal sunna e fawdi jombu ma. So ɓe ƴettiti ma, ɓe ittu ma, addi ma haa ɗo, ɓe heɓi hay gooto, waɗanoo ma on ɗum. Waɗu on ɗum yeeso, waɗu on ɗum ɓaawo, waɗu on ɗum piiji ɗum okku e ma. Gorko jawdi si ko ɗum ƴettere ɓaawo e ma, juuro ma ɗo piiji ɗon ɗo. Ɗo men ɗawi ɗo ko mbiyo ko ɗum ko haaju ma. Debbo acceptude, ko ɗum non tigi accès e ma. Ɗo na wona reedu jom moodi ma, goɗɗo na yaw alma ma, France, jibina, si non ɗum, ay, ɗum occasion. Ko joni mo occasion ka? Ma piiji kono ton a haanaa waɗugol. Fe, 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 do, no duwaaka waɗugol hay ɗin piiji. Worɓe goo non, hay si ɓe ari e ma, a hollay mo woni, il faut même pas donner l'opportunité, au fait. Jon occasion ɗin piiji. Jon hoore ma valeur. Yeah. Le signal de live, hein, mettez-moi les cœurs, pardon. Mettez-moi les cœurs, je vous prie humblement. Holno wonɗo sino fof ko moodi ma woni sino ma o fof alaa mo yiɗɗa ɓuri on ɗo yalna ma o. An kadi a hollaaɓe kadi on kadi ko an e ɓuri yiɗude. Parce que o jombiima o addiima haa ɗo. Hay so ko milliardaire ɓe anndi ma moodi ma mo alaa o an ko ɓurɗa yiɗude ko kadi ɓuri ma yiɗude. Parce que addiima ɗo kanko e maral makko ngal addiima kadi. No yurmi an, sista. Haray ko reenagol dootere France to yandi teddina moodiɓɓe ɓen ɗofto de plus kadi hara jokkaali wo ko bonata dewgal mum ngal, parce que debbo ngo timmi wo ka dewgal makko. Nani? Inchallah, min mi heɓata mo de, inchallah, way ko reerti men haa kadi, heɓata mo, mi yeɗɗo min teddino mo ɓuri ma, ɓuri ma. Wallahi, ko gorko non kaani wo ko kaani, ko kaani jikku wo ko kaani jikku. Ko famille gorko on sonjuma wo ko famille gorko on sonjuma. Ndaaru yangi moodi maaki, yurmina gorko on ɗoftoɗa. Si gorko waɗananma ɓiɓɓe ma ɓe waɗante. A nani? Gorko ko waawi waɗde o kortama heɓanta hoore ma ɗum wona goonga non. Fii Allah e Nulaaɗo wota en to hersin hoore men. Nani? Dogo chéri, barka, nani? Barka Allah, mi weltike buy chéri. Moodi yo Allah ɓuttin dewle men ɗen, yo Allah okkor en ɓuttu ɓernde ka dese men. Kono mi torike on mi jeeji on no julɗo jeejirte, worɓe ɓen kadi no mari erreur. Kono worɓe ɓen kadi yo seedu e janfa. Assalamu aleykum. Aleykum salam, nana ton. Annitine lan innde mon, hiɗo wontiri on to? Min ko Fatima, wonɗo Allemagne. Eɗen jenti o, madame. Nana ton. Jam tun pay koy koy. Ije e jam. Meɗen jenti. Haray min mi hii o débat ɗo, min mi participe mo. D'accord. Débat on ko débat wonɗo très, très important. Bien. Mais min, mi condamnagol worɓe ɓe hay gooto. Aw. Parce que debbo si respecti hoore mum, hay gooto yawotaako ma. Ko ɓe woni innugol ɗo 1000 euros leyɗe Porto, 2000 euros feetinay ɓe, kamɓe tigi taw ko ɓe matérialiste. Sinon, moodi ma yo ɓurani ɗi fop. Moodi ma yo ɓurani ɗi fop. Anndi rewɓe goo wonaa fidèle. 1000 euros ko ɗaɓɓata un seul jour. Un seul jour. An 1000 euros fof o waɗataama. Ɓiɓɓe ma ɓe ñande ɓe jannde ɓe waɗante ɗi fof majji. Wallahi, ara ko e hoore teddungal kadi. Social, o hoolorgol social, ɗum a Europe ɗo, ɗum ko fenaande no. Yaltu ɗaɓɓa, golla, parce que Porto ɓe alaa feetinde ɗo personne. Ko yimɓe ɓe woni feetinde hoore mum. Kala ko heɓuɗaa yo yonane. Annditen honto iwɗen, anndita maayay, anndita gorko maa on, ko woni aljanna maa on d'abord. Avant men a décidude fii buuɗi. Ko non woni. A ƴetti buuɗi a waɗi, a acci éducation ɓiɓɓe maa ɓen, déjà ɓiɓɓe maa ɓen hatongini e maɓɓe, baaɓe maɓɓe ka. Jooni so a seli ɗum ɗon fof ɓaŋa inni o ko buuɗi ɗin wonti yeeso. Est-ce que ɓe feetintaama? Ɓe feetinte, ko non wayi. Koreejo moodi ma no ara ka ma jooɗo, yiltito inna ma ni, ko e ma o yii. Ko e ma o yii. Ko e ma o yii. Min moodi am addalan ɗo de. Mais min moodi am avant tout. Waaw. Allah moƴƴi chéri ko muññagol. Nani yo Allah accide e moodi ma haa ɓooya juuta. Dewgal ma ngal ɓamtagal yeeso. Ko non woni. Diraagal. Awa yimɓe ɓe hulete, ɓe respecta ma. Teddinte. Ƴetti buuɗi a waɗi yeeso, ɓe ara ɓe yaw ma. Yawto. Finnugol worɓe ɓe, worɓe fus waɗa, ko rewɓe woni feeti. Buuɗi 1000 euros, 2000 euros ko ƴettata, lanna. Et puis jawdi a ɗaɓɓay ɗi hannde walɗa ma e accaɗi. No ɗaɓɓirɗi, no laaɓiri. Ko non woniri, ko non woniri. Yo Allah moƴƴinan en, sista. Haray min ni, ɗum haray min ko ɗum mi marno ko mi ɓeydita. Barka de. Merci vraiment. Merci vraiment. Nani, ko muññagol ɗo ɓurta muññagol ka dewgal. Haray kadi worɓe men ɓen, tigi tigi on mi faalatu yo ɓe anndu. Dewle ɓen hannde ɓe welaa fii. Si woni yaa ɓiɗɗo debbo jombaama e dewgal, hara yo teddi moodi makko, o muñño, hara o wonaali infidèle. Gorko on kadi la même chose. Si woni yaa a jombindirii e debbo, a suɓike debbo, ɓe rewɓe ɓe fow no e aduna, a inni ko o faalaɗaa. Hara yaa yurmin ɓe ko ma. Assalamu aleykum. Waaleykum salam, nala ton? Jam tun pay koy koy, ko on ɓeyɗo nodda men on to? Bon, ko Diallo, ko New York ɗon tigi woni quoi. Meɗen jenti. Ok, ko juste mina jentino ɗo suka go faalano ɗo addude sonnaajo mum. O wi'i sabu ɗum aanini mo. Ko juste mina faala, si tawi on tigi no jenti, na faala yewtude fii mum seeɗa. Ah. Fii mum gootum. Sonnaajo si woni haa a yii mo, o weldi, on hiɗindiri, woto fus, woto hulɓinde mo, o waɗa ɗon. Parce que ko piiji ɗiɗi, a accii mo ɗo. Woni haa a accii on tigi Afrik, on tigi hewtii mo ko leyɗe Porto ɗo. Hiɗa anndu toujours, hiɗa heɓude mo ko hakke makko. Piiji ɗin ko Alla hollitiri woo, Wakkilo ɗon, ɗumanoɗaa ko muyɗe Alla ɗen, bo ko watta kon, bo ko waɗa. Si tawii on tigi kadi accitiima, rewɓe buy bo no woodi, a jombay kadi, toujours hejjita, like, bo ko feƴƴi kon quoi. Ko jamaa on anndu ko piiwu gootun. Debbo no waawi annde boobo no weli bo ɗaynude haa, kono kamɓe kadi en ko ɓe anndu. Si tawii woni a jombaama ɗoo jooni, sabu piiwun sendiima an e moodi ma hara ko problème ma an, ya anndu hakke on ko hewtete, parce que buy jaɓataa suusude reedu hewta e ma ko piide dewgal. Yo sukaaɓe kadi anndu, yo sukaaɓe kadi anndu piiwun gootun, woto ɓe jaɓu jamais jombugol acca, parce que ko ƴettugol hakke sonnaaɓe mum ɓen non. Arugol wona hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, ko hakke moolanaaɗo non. Wallahi, debbo o waawataa tabitirde ni ka dewgal makko few, ko maa o yiida e moodi makko. Kono worɓe ɓen kadi faamataa. Ay non problème oji o ɗo, o ɗo defa yimɓe buy iltagol leyɗe porto. Parce que yimɓe buy, worɓe ɓen buy décidi, sonna maɓɓe yahataa leyɗe porto. Et pourtant, c'est pas normal. On peut pas vivre à l'absence de nos maris. Kono non sukaaɓe ɓen duwa en ko faamude. Parce que si a acci sonnaajo maa ɗo, on tigi fiji, a ƴette hakke makko. Parce que ko a woni sabu haa yo ɗum ɗon ko heɓu. Ɗum no heewi Lagine ɗo, e quoi? E quoi? Ɗum no heewi Lagine ɗo. Rewɓe jombaaɓe ɓe moodi mo woni leyɗe porto, ɓay moodi maɓɓe na mari ɓe, ɓe jooɗi Lagine ɗo, ɓe jokki ɗo worɓe ɓen. Ɓe jokki moodi ɓen, ɓen Maamun ɗo. Ɗum no heewi menen Maamun ɗo ko lannata. Rewɓe jombaaɓe ɓe moodi mo woni leyɗe porto, ko ɗum tun woni ɗo. Haa, ɓay tun moodi maɓɓe naɓaali ɓe. Ko teddungal e moodi maɓɓe, si ɓe naɓaali ɓeyngu maɓɓe, haray ɓe maɓɓe ɗon yaati Lagine ga. Hara kay, hara ɗon kadi dépense ji maɓɓe ɗi fof kamɓe on gorko ɗo woni sendutude. Ko teddungal e maɓɓe. Sa jombi wondu e ɓeyngu ma. Min la waawi, min waawi innude défaut on fof ɗon ko worɓe ɓe woni. Wata jombu jamais debbo mo hiɗaama. Wata jombu jamais debbo en ko faamodira. Ɗiɗaɓo on kadi wata jombu jamais acca, parce que sa acci on tigi ko hakke makko wonɗa ƴettude. Wonaa e affaire hakke, wonaa e affaire hakke. Mi wii si a jombi, a jombi. Ko bandi jombanɗaa de, mi fenantaama. Ɓe signali live an o. E rewɓe kadi ko ɓe anndu piyo nguutu. Ɓe worɓe wonɓe ɓe ɗaynude fof. Hakkunde Allah gorko jombataa debbo. Annduɗo a seedi e moodi ma sabu ɗum ɗo. Gorko jombataa ma ɗum ɗon jamais. Ouais. Gorko kadi jamais an e gorko o wondataa affaire fii jaatiyaagal. O jomba ma, jamais o watta non, parce que kanko o futur ɓiɓɓe makko ɓen fof. Mo faala hara ko sonnaajo kelɗuɗo. Menen ɗo, mon frère, ko ɓe mari ko ɓen holla on, so on jombi naɓe, woni Amérique, woni Europe, naɓe ɓeynguuli mon, wota on accu ɓe ɓaawo few, nani? Ko ɗum mari ko ɓen holla on. Kono ɗo, kono ɗo mi ka ɗo mi nata ɗo ko worɓe ɓen. Si tawi on tigi janfike, si tawi on tigi ko janfike ma, terto mo toujours e ko sonja makko. Rewɓe buy no woodi. Rewɓe no woodi ko lannata. Toujours kadi yo rewɓe anndu ko perdi maɓɓe. Parce que sa seediri ɗo e gorko, tawata hara ko jikku gongu ko waɗa. Min na de a heɓata moodi de. Kono, hay sa heɓoyi ɗo moodi, wa a tawa moodi ma arano, parce que on tigi considértaama. On tigi kadi bono anndi kadi histoire makko. Mi anndaa ko ɓe signalanta problème alaa, chéri. Mi weltike Amérique fof no welta, nani? Merci, mon frère. Moodi albarka. Hiɗen weltondirani ko muraadu moƴƴu. Hiɗen tori Allah wulata subhanahu wa taala on. Yo Allah ɓuttin dewle men ɗen. Yo Allah okkor en ko moƴƴi. Yo Allah okkor en nafoore ka dewle men. Yo Allah okkor en ɓiɓɓe ɓe Allah waɗi, ɓe Allah waɗi barki e mum. Yo Allah okkor en. kañum fii o banndiraawo meɗen ɗo ɗen ɓay aray on tigi anndaa aray kono o wi'i joom lanɗo moƴƴo anndata o, si tawi, si c'est possible, donc on tigi annda si tawi woni a waawi tuɗaade e mum, maa si tawi woni ko honno woni ɗum. E ko fii honno wonɗon haalde fii mun ni? Mi yii ɗo foto suka goo, suka debbo ɗo, banndiraawo goo ɗo ɗen, no inne Faatumata Binta Jallo. Wonaa fii ɗum wonde yodde ɓeya. Ɗum ɗo wonaa fii ɗum wonde yodde ɗo, nani? Ok. Barka mo. Musidɓe wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal. Haray no anndirɗon ni, enen kadi musidɓe kala wonɗo suivude feno Assistance humanitaire d'urgence. Haray ko anndingol on musidɓe. Fow ko fow kono fow fotata. Enen sonnaaɓe ɓe Alla waɗi barki ɓun e men. Ɓay Alla no waɗi barki e men. Alla no hiɗi en, no hiɗani en, okkori en dewle sunna e farilla. Miɗo torike on, mi jeeji en, fii Alla tabiten ka dewle men. Tabiten ka dewle men. Muññoɗen, muññoroɗen fii Alla wooti annabiijo. Kala gorko innuɗo bone, anndee on ɗon o hiɗaa on, on ɗon ko faalaa ko bonnugol dewgal mon ngal. Si debbo, si gorko no hiɗu maa, o jombete, o naada ma ka suudu makko. Kala gorko innuɗo bone, c'est que déjà, il veut t'avoir, il veut te vendre. Il ne t'aime pas. L'homme qui t'aime, il va t'épouser, il va te faire rentrer dans sa maison. Maintenant là, onon kadi ɓee worɓe jentiiɓe lan, annditee fijunal luttataa. Ñande goo, tôt ou tard, on waɗay regret ko janfani ɗon ɓeyngu mon. Si vous êtes marié et que vous aimez madame, ne trompez jamais madame. Si tawi woni ko maa janfoɗon ɓeyngu mon, partez très loin d'elle. Ne trompez pas madame pendant qu'elle vous voit matin, midi et soir. Hakke wondigal no woodi. Et puis kadi, mi faala yo rewɓe wonɓe suivude lan ɓe yo ɓe jento, j'ai quelque chose à leur dire. Même si vous montez, vous descendez avec le mari des autres, si vous n'avez pas votre propre mari, c'est que jusqu'à présent, vous n'êtes pas une femme brave. Une femme responsable, respectueuse, ne va jamais se focaliser sur son petit ami, mais plutôt pour son mariage légal. Si tu es fière d'avoir le mari de quelqu'un dans tes mains, c'est que jusqu'à présent, tu n'es pas une digne femme. Parce que fii honɗun, debbo si no rinɗi, himo mari teddungal, o mantortaako keleyaagal. Ko dewgal sunna e farilla o mantorta. Fii honɗun? Parce que quand tu es avec ton mari, tu es avec ton halal. Avec ton halal, tout est possible avec l'intéressé. Regardez aujourd'hui ce qui s'est passé sur les réseaux sociaux. Tout le monde parle de ça. Tout le monde parle de Sayon Sayon. Et aller plus loin, je vous dis en toute sincérité, celle que vous voyez là, ɓe yaltini musique fii makko. Ɓe yaltini musique fii makko. Parce que fii honɗun, cette fois-ci, réseau ji ɗin jooni heɓi ampleur. Si moodi ma janfike ma, on parle sur les réseaux. Si ɓeyngu ma janfike ma, on parle sur les réseaux. Hannde sutura fus alaa hannde. Est-ce que hiɗon faamude? Maintenant là, fii onon ɓee worɓe wonuɓe innde que vous n'allez jamais envoyer vos épouses en Europe, vous vous trompez. Détrompez-vous. Détrompez-vous. Rewɓe ɓen fof wonaa gootum. Il y a de ces femmes qui sont modèles. Il y a les femmes courageuses, il y a les femmes braves, il y a les femmes fidèles. Fii Sayo waɗi ɗum ɗo. Ne dites pas que toutes les femmes sont les mêmes. Si vous mariez, faut si vous vous mariez avec les femmes, naɓee ɓe leyɗe porto, si on naɓaali ɓe leyɗe porto, billahi wallahi, si on accii ɓe ɗo, le plus souvent ko bandi accan ɗo. Hara on accanii bandi. Moi, je connais plusieurs femmes qui sont mariées à des hommes qui sont en Europe. Hara copain maɓɓe fof no anndi ɓe ɗo. Hara ɓe wondi e copain maɓɓe ɓe. No wutiti ɗum. Hara ɓe wondi. Ɓe okkora ɓe fow mbuuɗi mon ni ɓe nettude ɓe okka ɓe. Parce que o wonda e maɓɓe. Pour empêcher ça, si on jombi naɓe e sonna e mon ɓe. Onon kadi ɓe sonnaaɓe jentiiɓe lan, arrêtez de tromper vos maris. Tel que ce que Sayon a fait là. Ma chérie, tu as encore une chance avec. Si tu sais que réellement tu n'es pas en état de famille, fais en sorte de faire un pas en arrière. Reviens. Tu demandes pardon à ta belle-famille. Tu demandes pardon à ton mari. Tu demandes pardon au peuple guinéen. Mais surtout ta belle-famille, puisque tu as honni ta belle-famille. Tu as honni la personne qui t'a cherché pour cet homme. Ce que tu as fait, tu devais pas le faire. Si tu as trompé ton mari, il faut avoir moins honte. Il faut se gêner. Il faut nier. Mais tu viens, tu avoues. Oui, j'ai bien fait. N fattara piɲaw. I fattara mun se. I fattara mun se, ma chérie. Tu sais pas que tu es mariée? Le mariage, c'est quelque chose qui est sacré, ma grande. Tu as juré devant Allah, le Tout-Puissant Allah, tu as dit, oui, j'oublie tout le monde, je choisis cet homme. Mais pourquoi ne pas être fidèle? Tu es une femme. La femme doit se sacrifier pour son mariage. Elle doit supporter les coups. Elle doit accepter certaines choses pour vivre dignement dans son foyer. Mais toi-même, tu te lèves. Tu as vendu l'image de toutes les femmes qui sont aux États-Unis d'Amérique. Pardon, qui sont en Guinée aujourd'hui. Tu as vendu l'image de toutes les femmes guinéennes à cause de toi aujourd'hui. Même les Ivoiriens parlent sur nous. À cause de toi. À cause de toi aujourd'hui, les hommes disent qu'ils vont pas envoyer leurs épouses en Europe. Ma chérie, il faut demander pardon à ta belle-famille. Si tu sais que tu n'es pas en état de famille, demande pardon à ta belle-famille. Demande pardon à ton mari. Demande pardon à tout le monde. Si tu te comprends avec ton mari, reviens après. Tu vas faire un petit live. Tu vas dire à tout le monde que tu demandes pardon à tout le peuple de Guinée. Ce que tu as fait, tu l'as fait, mais vraiment, tu regrettes. Et tu as compris que les Guinéens sont solidaires. Tu as compris que ce que tu as fait, tu n'es pas sur le bon chemin. Tu as vraiment regretté. Et ce que tu veux là, c'est de faire en sorte de vivre avec ton mari. Tu vas rester fidèle à ton mariage. Alaa mo fajjata e dewgal. Min no ma presque alaa mo janfaaki moodi mum, ma alaa mo janfaaki ɓeyngu mum e dewgal. Kono sa janfike a ninsi, tu peux vivre avec. Nous, on connaît plusieurs hommes qui sont dedans, qui vivent dedans, qui dorment dedans, qui sont dedans, qui ne veulent pas changer. Mais vu que Dieu les a donné des bonnes épouses, ces épouses-là ne vont pas quitter le foyer à cause de ça. Alors toi aussi, ce que tu vas faire, c'est bon. Ce n'est même pas joli d'entendre qu'un homme a trahi sa femme. Mais si au moins il s'agit d'entendre qu'un homme a trahi sa femme, il faut entendre cela que d'entendre la femme a trahi son homme. C'est très vilain pour la femme. Ce que moi je veux te dire, ma chérie, reviens en arrière. Il faut regretter l'acte que tu as fait. Demande pardon surtout à ta belle-famille. Demande pardon à ton mari. Fais tout pour qu'il accepte de te pardonner. Le chagrin tue ton mari actuellement. Tu as honni ton homme. Tu as vendu cet homme-là. Ton image aujourd'hui partout. Même les médias ont pris ça. Même les chanteurs ont fait ça. Je sais même pas comment qualifier les choses. Donc, demande pardon à ton mari. Demande pardon à ta belle-famille. Demande pardon à tout le peuple de Guinée. À tous les Guinéens. Fais en sorte d'oublier ton petit ami là. Sache que c'est un foyer que tu as gâté là-bas encore. Oublie cet homme-là. Tu reviens en arrière. Tu te retournes alors, tu reviens. Tu demandes pardon à ton mari. S'il te plaît. D'accord? C'est ce que moi je pouvais te dire. C'est ce que je voulais te dire. Et merci à toutes les personnes qui ont pris le temps de suivre les émissions, qui ont considéré mes lives. J'aimerais juste vous dire que l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence vous dise merci pour tous les sacrifices que vous faites en longueur de journée, pour tout ce que vous êtes en train de faire pour vraiment soutenir nos activités. Et ensemble, nous vous demandons de conjuguer le même verbe pardon pour qu'on puisse construire l'école primaire de Kourédi. L'école primaire de Kourédi, c'est une école qui se trouve à Kindia que nous voulons construire pour les enfants de Kourédi. Donc chacun peut quelque chose. Si tu as 100 euros, tu as 200 euros, tu as 1 million, tu as 2 millions, tu peux construire, tu peux donner pour contribuer pour la construction de cette école. Encore une fois de plus, nous vous demandons humblement de bien sensibiliser, de faire des émissions de sensibilisation pour que les femmes acceptent de vivre avec les maris et que les hommes acceptent de vivre avec les épouses sans problème. L'infidélité n'est pas bonne dans une relation. Soyons fidèles l'un vers l'autre. Si l'homme est fidèle et que madame est fidèle, nous avons moins de problèmes. Mais si c'est simplement madame qui est fidèle, c'est des histoires. Et ça va encore nous empêcher d'obtenir des maladies dans nos relations. Aujourd'hui, presque tout le monde est malade. Si c'est pas l'hépatite B, c'est le VIH. Si c'est pas le VIH, c'est l'hépatite C. Si c'est pas ça, c'est les autres maladies contagieuses. Donc, si tu n'es pas fidèle, tu risques de contaminer ton partenaire. C'est qu'il faut comprendre. Hein? En tout cas, prenez le temps de revoir l'émission, de mieux comprendre l'émission. Je dis merci à toutes les femmes, à tous les hommes, surtout vous les hommes de l'Europe ou bien de l'Amérique là. N'oubliez jamais d'envoyer vos épouses où vous êtes. Comptez sur le Tout-Puissant Allah. Mais épousez des femmes qui vous aiment et qui ne visent pas l'argent. Épousez des femmes qui sont vraiment réelles, qui sont vraiment amoureuses de vous. D'accord? Je vais vous laisser. Prenez bien soin de vous. Bonsoir, mes amours. Au revoir.